Чеченской Республики Ичкерии при Джохаре, генерале Джохаре Дудаеве, хьо муха кхаьчча аьлча, дац цига, хьо как российский оппозиция, вообще цецваьлла. И чё? Вот, оскорбительный вопрос, аш санчо, чё, да, на, отбитый, на. Вице-премьер Мамадаев ма вара при Джохаре Дудаеве. ХӀара Джохар Дудаев ведда ма ву хӀара, да? Мамадаев цхьаьна хилла бу-кх уьш. Иракъе ма ваьккхина нах. Да, вице-премьер муха хилла? Иракъе вице-премьер, должность премьера Джохаре. Мило, знани, хӀоршин цу чохь цхьа горгам хьоькхуш берш хилларш бац цхьа, микрофонаш дӀаидош, схьаидош берш, уже министраш ду шаьш бохуш, къамелаш деш ма бай хӀорш, дац хетий? Суна гина вац оцу чохь, министерство чохь. Это в Москве посыльный варе ма хаьа суна. И нийса элира хьуна, и горгам хьокхуш, и чохь да посыльный лелаш бу. И хӀума шу шаьш, короче, администрация дара. Бара и администрация хӀокхара бу, но цхьа а головной болх бац. И цхьа циркехь первый хилла, цхьа конгресс яри, вай, Жак Ширак. Циркехь хилла конгресс яри, йохур. Цигахь и микрофон шум лелош хилларг вац, и вара къамел деш, действительно, мила ву хууш, охчу вари цхьана канал чу ас, аса дӀавала, Ӏуьйца, аса церец. И микрофон шу дӀанисъеш верг вац, ша организатор вара и конгресс бохуш, къамел деш вара, представь, хӀунда вовшахь мила ву хууш. Ишттачара ма лелабо и пал. Ишттачара лело и пал. И конгресс организовать динарг ша ву бохуш, къамел деш вара. Кехат подписать дина, двойной агента болх беш бу ша аьлла. Даса нам Москве информация хьаяхьар ю ша аьлла, дӀавахана ву-кх Москва. Оха цхьа дакъост ду Франца. Байрахь болх беш вара. Байрахь хӀун болх беш вара? Кхайо до уборщик вас до, дичча тосучи, газонаш туьйсучи, и болх беш вара. Вай цӀа ваханчара, цӀа болчара бо, иштта, иштта, йовза йо. Байрахь болх беш. ХӀун болх ас и байрахь? Да хӀун болх беш ву, вай иза ву? А, майрахь, хӀун болх беш ву, администратор хир ву. Ха, хӀун дер ву, администратор. Цхьа администратор вац. Уборщик ву цигахь. Национальный предательш бац, царна юкъахь вара кхин ЖагӀар волчу хана. Цкъа ца яра, едда дӀа а яхана цига, Москва. Иза гуш ма бойла. Сан доттагӀчун йиша ю, министерство Франца, Парижа финансово болх беш, только секретарь юкъ. Рамстайн, хьо варий? Жак Ширак маша волу. Марша вогӀу, марша вогӀу, Рамстайн. Абу Араб, хьо кхийкхина, кхийкхина, аравелла меца ва вац чо. Хьо собар дийр ду. Аллах вар связи вал. Цунна хуьйуш хьуш. Маршалла ду массаьрга. ХӀума дуьйцуш дуй шу тӀе? Марша вогӀу, марша вогӀу. Хьаник ма чӀогӀа марша. Хьо маца вогӀур ву аьлларг. ХӀинца вайши цхьаьний одновременно чувелча цхьа подозрение кхетар ю хьуна айса. Марша догӀу, марша догӀу. Вайша цхьаьна конторера вац. Джек вай, таймшин хуьлий? Цхьаьний чу ваьлла. Маршалла. Ас аьлла, волла, хӀо связани чу йогӀала, гуш воккху. Авал тактика отпад вой. Хийца еза вой. Жак Ширак, хӀун деш ву? ТӀекхийттам болх беш ву, болх беш. Ой, да, болх беш ву. Да, болх беш. Ах, айбаш вац моцу. Ахча ма дац цига. Главное, ахча ма дац цига, дукха. Да. Яра, Ӏийса, сан диъ доьзал ма бу кога тӀе хӀотто дезаш. Делан къинхетамца кхоъ хӀоттийна ваьлла со, хӀинца последний цхьаъ висна. ТӀаккха кхин тӀекхиъна, кхин кхоъ внук ву сан, хӀинца и кхоъ внук ма ву сан новкъа. О, уже дедушка ма ву тӀа. Нохчаш дӀаберзо дезаш. Сомненица ву, каждыйчун шайн мнение ю, но ас сай, пока я живой, сай далуш дерг дийр ду, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Ник цӀена ду-кх. Далуш дерг дан деза, могушалла мел ю. Ӏийса, вай Ӏедал доккху, чу гӀийца вай кху чу да? А? Валла. Чу гӀийца вай уьш кху чу да? Вайна чу гӀийца те барас? А дукху цунна, ду уьллан, что ца хӀума ца хета. Чу гӀийци? Ӏедал белхала чу бахка бе бара, хьо цхьаъ хьан хьайн сагатло багӀар. Ага. Цхьаъ вац шуна и самагатте, красава. Хьо балха вахана? Ага. Хьо дукханера. Эши кху цхьа во шуна. О, цхьа во окружить до шу ица. Красава, ванах. Хьо Турция Ӏаш вари? Вац, тишина. Бадеш ца дуьйцу, зарплата муха ду цигахь? Инжа ухалуш, со, ца улуш, иза зарплата. Да, тарин татуа ал дийсиг. Хьайн адрес деша ву, Ӏийса? А, ши дош. Адрес ца дийр, мича Ӏаш ву, что уху цӀа? Стамбуле ву ма аьлла, дика хьалха. Красава. Царим такие очень, дика ма хаьа. Рамштайн оцу вуй? Я, Стамбуле гена вочу шухс. Вай хьайн адрес хьан, со тӀе вогӀу динца. ХӀун дуьйцур ду вай тӀаккха? Дин. Ма вола тӀе. Дин дуьйцур, дӀакъовла дела. Ва, со Ӏийса самавелла дин ма хьахайна. Прикинь, Ӏийсас со тешаме вац боху, представь, де. Маршалла. Номер специально язйина йо, вон, маршалла ду, маршалла ду. Красава, специально язйина йо номер. Да, да, ца хета. Специально. Хьан хӀун бала бу аса хӀунда язйина? Хьо ФСБшникам вац, хьо Ӏийсас болх хьаэцна боьцу стажер. Не, аса хӀунда баккха, иншалла, тӀе волчу ши канал создать дина, цу чу цхьа номер скопировать дина чу язйор яц. Так сана аккаунт даларе, гуш хиларе дара цунна, ну, специально цхьа цель хир ю кхай хӀоттар. Ю, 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 нийса бу. Хьайн номер? Са бывшая цуьнан. Иза номер тӀе дац ца хета. ДӀакхеташ йолу номер аса лички чу йоуьйтур ю. Армагеддон вара цхьа ала, шу бан ала Армагеддон. ХӀун ду гатдеш дерг? Ас ала ма элира, буьйса дика йойла шун, маршалла ду шуьга массаьрга. Дала веза, дукха вехийла, марша вогӀийла. Марша вогӀийла. О, марша вогӀийла. Марша вогӀийла, Армагеддон, Дала дукха вахавойла. Дела маршалла хуьлда. ДогӀур ду, цхьа догӀур ду аша. Аша хаза салам луш. Салам ца хезча, цхьа хӀума йогуш ма ца хеза, цхьа тӀеяьлла положение. ТӀаьххьара и до, ассаламу алейкум, аьлла, ва рахматуллахи аьлла, ца совцуш, цхьа деха ца юьйцу. Иштта дӀахӀитта мегаш ду кхунна шу. Уже полный Ӏамош ма ду. Хьоьга дац, ассаламу алейкум, Ӏийса, салам ло-кх ас. Ваххабиш хила мегаш ду-кх шу. Элдар, салам ма оьцуш ма вац иза, вац. Санчо. Вац, хьан оьцуш вац. Ӏийса, обрусеть-м ца вало хьо эца Россия. А? ГӀазкхашка тара-м ца вело эца Россия, бара аса. Хьайга салам делла, салам схьаэца. Салам ду, само дала ма ца делла. Дера делла хьо, Армагеддоне делар, я Санчо делар, цхьаммо делар хьо салам. Жекшарах хӀун деш ву, ана, идита? Тахана хьуна атакеш а гира поддержкеш? Вай Дела реза хуьлда хьуна, Дала дукха лахвойла. Масала, сена друг кӀеззиг ву. Мугла. Ас дуьхьа ма ца дог долуш стаг ву. Дала дог дика дойла, Дела реза хуьлда. Масала. Армагеддон. Хьан салам, вахта а долла, телхо. Да, иштта кафиршкара хьан ца оьцу кху. Ма дийца, оьшург ма дийца. Дуьззина салам делла, ас вай салам. Ас схьаоьцу хьуна, Армагеддон, ва алейкум салам, марша войла. Дела маршалла. Ӏийса маца схьаоьцур долуш, хӀара сайн доттагӀа ву бохуш Ӏаш вара, кхунна тӀе гӀуттуш ву со даимна, соьца цхьа гамо ю моьтту суна кхунна. Дела, яц цхьа гамо. ХӀунда ю сан гамо? Дог паргӀат даккха цунна, Ӏийса, салам. Вай, со салам делла, связь дика яц вай. Иза лап кхетта, сарухъ гена довлахь шуна. Элча дешар вац, наб кхеташам лаьтта. عيسى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالك أخي؟ Арабский вошим. Дика деш стаг ву моьтту. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Вай, Ӏийса, иштта хаза аьлча, мукъана эца ма де салам. ХӀара вошана чуьра шу къинош лето гӀерташ ду, сан йош юмаш ма дийца. Ала мотт беза бу, иштта ма дийца хӀумаш. Вай, ахи, ваша, тӀе ма туьйху цо. Армагеддон. Салам хьан везар долуш вац, тахана сайн карийна цхьа хӀума дийца ас вай. Вай юкъахь хилаш кегий долуш дуьйцуш хеза, лелийна дуккха дуьненан хьийзаш дуй олий, текх хьовзош. Хезний хьуна цунах дерг? Хезаш вац. Хезаш ву, хезаш ву, хӀаъ, хезна. Текх хьовзадо кхуьнца, жижиг хӀума ца хьан, гена яьккхина, дуьненан хьийзаш дуй олий, хьовзадай хьайна хьовзош ду-кх шуна, гоьрташ шуна. 1866 года Тифлисехь зорба тоьхна, цхьа книжка ю, цу тӀехь иштта ситуаци ю юьйцуш, цхьа къуй бу цигахь шайна юкъахь къуьйсуш, цхьа махинацеш лелош, цхьа кӀуркий гош. Цигахь яздина ду-кх и нохчийн маттахь и хӀума, а дуьненан Иштта хьийзаш дуй аьлла цара и хьовзош, и шун дац. ХӀара дуьне ма хьовзара, шуна хьовзо йиш ю бохуш, иштта муха хета хьуна? Да, 1866 бая. Нормально свидетельство ю иза. 19 векехьара хьийзаш дуй хууш хилла нохчашна. Шун чохь хӀун ю эхь ца хеташ, со галнаш ю бара хӀун бу? Ӏийса маца. Саламаш ду ваӀдехкан, саламаш ду. Не, шун чохь галнаш ца елар, шун чохь хӀун ю? Камар яра шун ца. Иза Идар Ӏийсас чӀогӀа поддержка йира суна ламан марзочохь берш, суна тӀебирзинчийнахь. Вай а деза шу хӀун бала бу цо, хӀун а лелийча а бо, алчий дац. Мел доьху, мел дерг гуш дац. Карзахваьккхира цара со. Аза Ма Алла, сан машени бампер ю юхан тайеш. Цхьа а проблема яц, Ӏийса, хахке схьавола Франце. Вац иза. Дала мукъалахь, цӀа веача-м хьуна тӀекхача хьожур ву хьуна со, Дала мукъалахь. И бампер сира ца тухуш-м дӀа ца воьду хьуна со юха Франце. Эшахь ца эшахь, тхо мегаш ву. Да, да, да. А басар тоьшалла дахьар, дика нисделла ши хӀара, дика ца нисделла, юха тухуш, юха кхин долуш, юха нисделла. Ас юха тухуш хуьлуш да дац, дика ца нисъелла, сан нисъелла яц, хаац суна, хьоьцург муха нислур ду. Ну, пока нисъелла дац. Магнитофонаш тайеш вара, со дика локхушана дац, Ӏадда цуьйти кхин дика лакхийта олий, яга юра ас тӀаьхьара. Иштта паллам ца кегабо те ялпара. А, илмаш ца леладо. Со кхин дика болуш, абаз галйохкана ас нама. Ӏийса, со до, яр яц, филиал яц, профессиональный. Цхьаьна бу. Citroën яц, Citroën. Цхьаьна бу, беш бу, цара суна пожизненный контракт йира ма яц. Со сир дика тухуш вацахьара. Армагеддон. Арвелион. Арвала Армагеддон. Ӏийса, хьо реза воцуш хӀума хуьлий ас сир тоьхча хенахь? Ас хьо дӀахӀоттийна, бесплатно юха сир тухур ду хьуна. Хьуна гагуш. Суна гагуш тохар нис ма ца ло, я дика ца тоьхча. Аса-м ахь хӀинца бохий, хьо реза воцуш хӀума хуьлий, ахь юха тухий бохуш. Ас хьо дӀахӀоттийна сан юххе. Хьоьга хьожа а хьожуьйтуш, иштта мегий хьуна, иштта мегий хьуна бохуш, сир тухур ду-кх ас. Кхушара сан зрение галъяьлла, со хуур дац, дика нисделла ца делла. Хьо къанвелла хьайн гӀалгӀай офтальмолог, гӀалгӀай очкиш даха хьайн. Зрение цхьа хӀума ца хилла. ЦӀа лерина ма дац очкиш. Да, хьо бӀаьрзе волуш лелар ву хьуна. 45 дара цунна дӀакхоьссича. Ӏийса, 45 ду ахь? ХӀаъ. Ой, сол зимма ву хьо, сан зрение дика йолу, хьан зрение ву, гал хӀума даьлла. Суна. Суна гал хӀума даьлла. ХӀокху чуьра веача хьалелийна суна шуьга ладийла. Бала, Ӏийса, халахетийта. Дагге хи даьккхина. Даган кӀеда эццал сиххи долуш. Та и маршо аьлла, тенго кӀант, хӀун дохуш венера те? ДӀаволий. Суна ма дац ас цхьа хӀума аьлла. Дагах кхетта, вочу а дан хӀума дац, вочу а лартӀехь нах бу аьлла, дӀаволла те. Эцин ткъех шо бен да дац, термер со кӀуьгера хӀумаш дийцарш, ас бан ницкъ ма бе хьервер вала. Вообще со кӀур буьйцу вообще баккхашна хӀумаш. Вот. А коьртан ницкъ беш галве вала. Короче, шен-шен нагрузка чохь тера ду. 20 шо дерг жима хета, суна жима хета, это ойланаш. Хотя цул жима дӀа ву сон ойла беш. Бакъдерг аьлча, жима ву 20 шо долуш. О, цхьа къорге, цхьа китайский, цхьа нийкъаш хӀиттина, веана, цхьа хӀума дина, цхьа хӀума, цхьа маьӀна дар ю соц. Цхьа вало хьервер вала. Марш догӀийла, Евро Ичкерия. ХӀун деш ду шу? Марш, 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 марш. Марш, марш вогӀийла, Макс, марш вогӀийла. Хьо царна чу хета, со чу ма ихка. Не, ши микрофон летта яц ца хаар. Могуш-маьрша дӀаш дуй вай, Евро Ичкерия? Так, собар дел, представить его, представить его. С нами на связи наш собственный корреспондент в Америке Макс. Макс, студия на связи, как слышно, приём? Дат, дат, ал дицделла, Санчо, дату. Да, да. 27:01:26. Да, да, на связи. Аш хьадийциш, Евро Ичкерия бу аш чу? Евро дика аш ю. Тему я просто зашёл только что. Тему какую обсуждали? ХӀун тема, Макс, хьуна кочбах дуккха ца йисно, ада йилахь таппали. Панах, со хӀун дина дуьхьал ваьлла шуна? Что такого? В чём я провинился? Оппозиция, ца еза хан оппозиция. Оппозиция хьалба. Ничего не сделал, только зашёл, да? Ты аж думал, что уже всё. Да, я ещё не в теме. Хотя бы поясните, на какой теме мы остановились. Маршалла ду массаьрга. Лоьхаг, марша вогӀийла. Дуккханара хьо ваза. Марш. Марш вогӀийла, Аббас, марш. Лоьхаг, марш. Марш вогӀийла. Ӏийса хьоьгуш ма вацара со. Ӏийса вара вистхиларг? ХӀаъ, вара, вара. Сон Ӏийса, лоьхаг нера дуккханара. Цундела цуьнга шарса официально приветствие. Амма хӀора ден ма вуй Ӏийса. Хаьа, сон кхечу ма вахь хӀума. Лоьхуг чохь ву-кх, марша вогӀу Лоьхуг, вистхила Лоьхуг. Дийца хӀун ду хьо лелачу? Микрофон ло те Лоьхуган, микрофон хьан е? Связь дика ца хила а там бу цуьнан. Масс. Цаьрга ала ма ду, чу вале, кхуза бисмилла даккхал. Ӏийса, а бохург кхуллуш лаьцна, бисмилла ца аьлча, хӀун кхуллуш дац? Да, он, кстати, бисмилла ша верг проклятый ма вуй кхузахь, ша верг приговорённый ма вуй, бисмилла ца аьлча, пурам дац кхузахь. Ас кхоъ жайна а даьккхина, цхьаъ топ ца кхетича, дерриге цхьаъ скорость дика кхетий. Абак, Абак, как это вяжется с чеченскими традициями, можешь пояснить? Он более опытный, чем я вот в национальных традициях. Жайна хӀун ю хаьий, Макс? Да, да. Жайнаш нохчаш доккхуш долу дуккха ма ю, Макс, хьуна хууш дацара, нохчаш дуккха ма ю жайнаш дохуш. Да, иза-м хаьара суна, я имею в виду, что до того, как арабы появились, как они начали там своё мусульманство, вай нохчий тӀом беш дӀа ма лаьллий. Арабаш хилла, нохчий хилла, маца хилла. Арбо. Хьуна ца хаьара? Уьш хилла-кх шадерг Ӏамо хьабаьхкина нохчий шу. Вай хьо цхьа муха, цхьа кегийна муха, пещераш чу Ӏаш, нах ган а ца гуш, иштта кервеннаг саг велахь милла а дӀа а хууш. Иштта ма хилла вай хьалха. ТӀаккха хала атта иштта хьан вуйла витмина цхьа племя. Иштта бусалба тӀе а деана. ТӀаккха хьан вовшахкхетта ду-кх вай. Да, да, и так они научили нас жить, да? Иштта хьабахкалц, иштта дакъаза девлла дара-кх вай, вовшийн бу а бууш. ДӀаӀийна дара-кх вай, уьш хьан ца баьхнехьара. Макс, Америка выбораш хьан бакъо юй, харжамашка ваха? Ву тӀера за Трампа голос дӀа а елла, Ӏаш ма ву со. А гражданство ю церан, гражданство хила ца еза церан? Ну да, гражданство хила еза, да, правильно. Но если у тебя грин-карта, ты не имеешь права голосовать. Только гражданин имеет право, да? Нийса, да. А гражданин ву церан, да? Да, я гражданин Америки. Хьарма чохь ву я? Шу дукха дерг бу дуьнен чохь кӀур кегош дерг, Макс, тӀаккха. Хьо царах ву тӀаккха. Дуьне мел ду кӀур кегош дукхуш ву. ТӀемаш дӀа ца доьрзуьйтуш. Да нет, но вот это, знаешь, это миф, который приписывается американцам. Вообще дела нету ни до кого. Шайн паргӀат Ӏаш бу. Вот помнишь, как Советский Союз был? Ни до кого дела не было. Ну, пенсия, квартиры, если надо, государственную какую-то поддержку, иштта положение. Макс, хьуна хаза хан хетар, жимал ю Ӏа вийцар, хаза хан хетар. Эцена баккхича. Ма ал, ма ал. Макс, ма ал, при Советском Союзе ни до кого дела не было. Было, конечно, хьо арахь рабочий день, хьо арахь волавелла лелаш валахь, хьо схьалоций чу вига, хьо волавелла тӀем лелаш, хьо балхахь хӀунда вац. Со схьалаьцна школера веда а веда кино гӀонча. Гордахь. Ну, это при Андропове, при Андропове было, да. При Андропове. Ты поясняй, года какие. При Советском Союзе, ты говоришь, бала бацар. Я тебе говорю, бала бар при Советском Союзе. Ты говоришь, при Советском Союзе. При Андропове Советский Союз был или не был? Был. Ну вот. Но Советский Союз, как мы запомнили, это же брежневское время, хотя его называют застоем, но когда у тебя хлеб был по 20 копеек, когда колбаса, там, когда мясо было по рубль 30, и ёховой Советский Союз. А зарплаты какие были? Зарплаты, скажи, какие были? Зарплаты 70 рублей, 100 рублей были. Ну, вот, Посмотря по твоей зарплате, вот были такие цены. Слушай, а вот если вы меня не отключите, а при Ичкерии какие были зарплаты и какие цены? Ичкерия не смогла, ну, встать на ноги. При Ичкерии, Ичкерия не смогла встать на ноги, ей не дали встать на ноги. Чтобы ей встать на ноги, ей надо было лет 10-15, а ей не дали. Подожди, но выборы избираются же на 5 лет или на 4 года? Я уже... Причём тут 5 лет, 4 года? Чтобы страна стала на ноги, ей нужно минимум 10-15 лет. 5 лет ей не хватает. А вообще, хьо журналист ву, хаа ма деза. А ты уверен, что на следующий, ну вот заканчивается срок, и следующие выборы, и здесь приходит оппозиция. Ты уверен, что ичкерийская власть осталась бы, что за нее Нет, я ни в чем не уверен. Я не Ванга, я не могу, как Нострадамус, тебе рассказать, что будет. Проброс, не разговаривайте с человеком, он пробросы делает. Любой дурак знает, кто выиграл, тот и будет в следующий раз. Что за разговор в следующий раз? Выбирай, иди. Кто выберет, тот и будет. Ну, хорошо. В следующий раз Ичкерия захватит власть еще раз, но бесконечно же не будет это продолжаться. Идиот, что ли? Ичкерия сам себе захватит. Ты знаешь, что такое Ичкерия вообще? Идиот. И отдыхай отсюда. И вот чё раз, да? Чё, Ичкерия сама себя захватит? Али, вот там всё такое. Я журналист был, и не понимает он, а при Ичкерии какие зарплаты были. Али ма глупость, журналист, иштта глупость дуьйцур ма дац. Валла, валла, скорчу, хьо йисна яц. Эге смыйтен, валла, эге же скорчу. Всё пропил голый, а ладно. Ну чё, мел йисна, цхьа хьанал йиса ма еза, этиловый спирт, и разжижать, ой, растворитель ма дай, ма дай. Свой серое вещество яц, смыйтен, скорчу, ма дай. Хана из дуьйцур ду цо, ден сурка кино хьаьвсина шу цхьа. ХӀора дийнахь один и тот же день, да, дӀайолуш сначала. Ахь тахана, ахь масех сахьт хан йойр ю цунна иза, и так кхидо гӀеш. Хан чу вечу заново постинг дӀаболу цунна. Хьа, ахь цхьа хӀума ца дийцина цунна. Дуьнен. Хийца йиш яра иза, ламанхой сценарий шен цхьацца хийцамаш беш. Важа вацара, шоу Трумана вацара. И вара хьуна законно, иштта дара хӀума вац хьуна царна копал чохь. Шоу Трумана, Джим Керри волуш. А, да, да, да. Цунах концерт, целый городок ма ирза уьш аш. Уже тидамаш бан волавеллера, даим одно и то же гуш. ХӀинца хӀара дӀаяла, хӀинца хӀара хьаеа, хӀара дӀаяла, важа хьаеа бохуш, уже замечать дан волавеллера и гӀуллакх. ТӀаккха уже кхидӀа дӀадахара по цепочке, вода гӀоьртина, цхьа гӀо, цхьа дӀа ца хьоттавеллера иза, корабль, лодки, вода гӀоьртина. ХӀара вац кхетар волуш, хӀинца 40 шо дукхучу хьо тӀаьхьа волуш вац. Сзади цхьа кӀезиг къинхетам бен хилла. Вот е цунна микрофон, куьйга юьйш вай. ХӀунда латуьйш ю цунна микрофон? Давай, пускай ну, слушает и сидит. Ас вуьйцур вацара иза, бехк ма биллахь, Макс, хьо чохь моттуш дийцина хьуна ас. Чохь волуш ву и, куьйга юьйш ву и. Знание, да, оьгӀазвахийта. Ма дац и суна. ДӀавайна ца хаьара иза. ДӀавайна вуй хенахь дуьйцур дацара ас. Хорошо, доккха дагийом. Пускай слушает и сидит. Болтовой церг Ичкери, Ичкери, хи олуш ма дац, хьан вохи. Ичкери вира, хӀокхун вари да, идиот. Оле, Макс, какой наш му. Ӏийса, и хӀун хилира, машенаш карийра хьуна, тхо хьалавелира хьуна. Нахсеш? О, вон, Макси, ваша. Машенаш, галенаш, тхо тӀехь цхьа ду бахара, ахьа, карийра хьуна. А, карийна долуш ду. Долуш ду, галеш кийча ду. И Турцера хьабохуш берш бац уьш, боцонех нохчичу лоне бу. Скорее всего, связи бу, бохуш цаьрга и шу дӀало, и хотя бы цхьа тюбетейка пес яц, узбекский, складной пес яц. Пес, а дӀаелча. Всё, цхьа пес яц. Европе. Максим, Жамаат, Европе, вот, ну, музей сайхан. Ну, хаза бӀаьргаш болу. Иза Джамбулат Сулейманов хӀорш. Куси хьаят. Со Макса кеч вахаш ду моьш вар. ХӀунда Рамзана, первый шаг дагӀиртнаш иш ма буй. Ламазго. Ламазго. Исконно ши пес йолса цӀа. Дедушка со зим волуш эццер суна. Али мо прикольно складываться, ё. Хьо, сом Ӏийса гила сагӀа доьхуш болу таджикаш, узбекаш, цумаш хилар кхо лелаш, шабашки лелаш не керту. Цаьрга цхьаьнгара эцна, хьаяьккхина, иштта хӀума дийла аьлла волуш вара вай цӀахь, и тайпа хир яц, хьала вай цӀахь. Ужул йолу кӀентий бу. Надо хьала, хӀума эцча ца хуьлуш, салам ца ло бах, хӀокху тӀехь, коьрта тӀехь. Так что дефицит хир ю, и хранить еза пес, и шиъ яла, тем более, а вахи инстагон. Йох, антиквариат. Со зим волуш, дедушка, эццер суна. И ши пес юкъа со дӀайилла лаьтташ, дедушка, ела. Ела. Цхьа Ӏелам стаг хир вац, сатийсалар ду цхьа дедушка. Да, дедушка, элар. Иман чӀогӀа нух хир вац. Дедушкин дукха везар со, дедушкинций накхарш тӀехь дукха Ӏийна со цунций, кхаа-деа шарахь накхарш лелийна ас цунций. Приколи, за сезон оха. За лето оха где-то около 120 фляг моз доккхура оха за лето. А, де ма дуй, цхьана фляган чохь мел хуьлу? 40 литров хуьлу цхьана фляган чохь. А, хӀун хилар цунах? ДӀадохкар? ХӀаъ, дӀадохкар именно, и хьажий цӀа гӀуш болу нах бац, цара къаьхьа де дора, очереде хӀуьтту, дац и вахьа доза дуьту, моз. Цхьа атта хӀума дац ала-кх аса, чӀогӀа следить дан дезаш. Хаьий хьуна, иштта практика ю. Хьо хедаш ву а бакк ю ала? Аса иштта нормально практика хаьий хьуна уьш леладан, хӀума хьан эцций хьайна? ХӀа, леладан хаьа дера, царна юкъахь трудовойнаш муьлш ду хаьа, нерабочий муьлш ду хаьа. Царна юкъахь дукха даьржий ду, трутень бохуш ду-кх, накхарий царна юкъахь. Их надо оставлять мало. Если их много, они мёд много кушают, они не работают. А когда их мало, они мёд мало кушают и работают. Эти трутни содержат температуру в улье. Шийла йолчу хенахь цара температура, шайн дегӀан тӀера температура ло улле чу. А йовха йолчу хенахь чохь тӀемаш лестош, кондиционеро сайн болх бо цара эцу трутни чохь. Цундела уьш кӀезиг хилийта деза, дукха а ца хуьлуьйтуш. Оха уьш дукха дайара дедушкин цӀе вахьа а хиъна. ТӀийра коч массо а хӀума дӀа а йоккхий, царна юкъе вахьа а хилла, болх бора ас. Суна цхьа а хӀума ца дора накхарш. Уже сан хьажа йовш яра царна, мой запах знали, меня не кусали. Посторонний вагӀахь царна юурш еттара цара. Суна хӀума ца дора. ТӀаккха следить езар долу Волчок бохуш, кхин цхьа жуьгӀбан санна хӀуманаш ю уьш, цара некхарий дойур уьш, на лету схьалийтуш дац. Царна лардан дезар тӀаккха. Хьозарчий дац, хӀун олур а цара? Цара цӀе йицъелла-кх сан. Царна топ йиттина ас, и хьозарчий цара налёт еш, накхарий дойуш тхан. И хьозарчий дойуш, цара цӀе йицъелла-кх. Да? Ласточка, да. Ласточка. Цхьа кхин. Ласточка ца ду накхарий. Кхиниг ду и. Кхин хьоза ду и. Ас цхьа а лаьцна дац, цхьа а лоцу, хьожа ма хьожур. Хьожа ма хьожур со цара уьш муха ду. Представь, баге юззе юурш хуьлура цунна. Ас баге ятӀа а ятӀина, багахьажча, и мотт буьззина юурш хуьлура цунна, всё равно дуур цара и накхарий. Дедуш. Дедушкин самый помощник со маца хуьлура гӀай хьуна, тхан ройялчехь хуьлура со. Дедушка сразу со до цхьана витта тӀе а волуьйту, короче. Соьга хадойтура. Ас хада а хадой, пӀа хада а бай, цунна тӀе муш тосе, и пӀа вахьа бохуьйтура, милли иштта и накхарий вахьа а ца де. ТӀаккха вахьа бахийтинчохь дедушка схьалоце, ящик чу гӀарра аьлла, ласта а ластой, чу егайора, тӀаккха матка лоьхуш цу чохь, царий нана яц, и лоьхуш матка оцу. И лоьхуш, и кара а карой, цхьа коробки чу юьлле, цхьана ящик чу юьллура цо, и дегге накхарий эцна чу гӀора. Ткъа и чу даханчу хенахь тӀаккха коробки чуьра ара а цо цхьа телах хин коробка яра цо. Чу накхарий дала ца лору, но царна хаьара и шайн нана ю, цхьа тӀаккха эцце гуллора уьш цунна тӀе. Иштта болхаш бора кхо. Заложник лоцуш ю королева, и, тӀаккха уьш, боху, тхуна охьа ховш. ХӀаъ, хӀаъ, ховш, ховш. И чохь ца хуьлахь, нагахь санна и лой, накхарий ло. Нагахь санна хьан контроль еза чохь, хьан нагахь санна чохь до иза накхарий уьш кӀорнеш ечу хенахь, там зарождение маток тоже, маточных этих тоже бывает, потому что и маточный ерш цхьа араяьлла, цхьа яккхий хилар, царий до дӀакъевлина йолу личинка яц, яккхий хилар. ТӀаккха уьш ахь дӀа ца яхахь, рой йолура. Дедушка цхьа 10-15 хилахь, цо чохь цхьа шиъ йитура цо, и исс бар дӀайоккхура цо, цхьа шиъ чохь йите. ХӀунда аьлча рой цхьа шиъ яьлча ма дац, вай иттех рой ялахь, вай накхарий лагӀлуц. Ца харжара цара шайн. А? Кхиниг, кхин королева харжа аьтту бацара церан и элча. Цара хоржа ма ца хоржа. Ай, муха нисъелла и тӀаккха, мичара яьлла? Не, у них зарождается внутри, у них зарождается новая матка, и половина пчёл улетает с этой маткой. Половина остаётся, половина улетает из улья. То есть размером йоккха хилар бахьана долуш ю, и цуьнан отличие хӀун ю царна юкъахь? Ю, йоккха ю, размером йоккха ю, вукхарел. Старая королева со своей свитой улетает на новый дом. Молодая выживает. Ас цхьа истори йийцур ю шуна, шу вообще цецвер ду. Короче, тхуна гӀазкхий нисвеллера, короче. Лула аьлча, тхо пасеке дахана дона ген. И рядом от нас где-то метров 15-20 цхьа гӀазкхий хиъна шайн пасекций. И со контроль еш ву накхаршна, сан накхарий моз дохьуш дац, короче. Контроль йо ас, вай дац моз, дац моз, вай, хӀара хӀун ду вообще? Накхарий ду сан делла ящик хьалха. Леш ду-кх хьерадалла санна. Вай, хӀара хӀун ду те, аьлла, короче. Дедушке боху ас, хьажа, нийса хӀума дац, цунгаш дац уьш, ас проверка ма йора, царна тӀехь цхьа кегий сеглий хуьлу, и сеглий хилча царна дарма тоха деза. и сегалий дай царна тӀера. Ну, царна тӀехь сегалий дац боху ас, цӀена ду уьш. Короче, тӀаккха сога боху дедушка, гӀагӀой цунна хи неб чу пӀелг Ӏоттаде, иштта бага Ӏоттахьа боху. ХӀунда? Хьажа просто ас тӀаккха ша хабар дуьйцуш лаьцна, гӀагӀой цара цунна хи чу пӀелг Ӏоттахьа боху, накхарший хи дуттуш йолу хӀума яц. ВагӀа-вагӀана чу пӀелг Ӏоттам бага бевлла ас, ду, спирт дуккхара, спирти чам буккха хин. Ас боху, цхьа бахаш дагош, спирт тухуш догӀун цо, цунна водка дуттуш ду цо шен накхаршна. Цундела уьш тӀелеташ ду вай накхаршна. Вайгара моз дӀакхоьхьуш ду цара, олура цо, со дедушка. ТӀаккха, короче, дедушка цхьана дийнахь ван а вахана, шалго топ ма яра тхоьций будки чохь буьйсанна йохучу хенахь. Суьйранна чай мала гӀо со аьлла, топ эцна ван а вахана, короче. Цо хӀун аьлла, ца хаьа суна, со ван а вацара цунций. ШолгӀачу дийнахь чӀогӀа валла. Когаш бира эцна ас хи чу. Тхан юххера, короче, видимо, човхийтар ву цо, аса, вот. Хьо дӀа ца вала аьлла хир ду цо. Уьш веддера, короче, шолгӀачу дийнахь ван а вацара уьш. ГӀазкхичун, как полагается, цунна накхарш пет йоккхуш дерш хилла, хӀа? Ну, они напиваются, они далеко лететь не могут, а потом юххехь йолу накхарий дац, цари моз лачкъадо цара чу гӀой. Кто может прорваться, прорывается, если твои пчёлы сильные, они их убивают. Если они слабоватые, они прорываются, воруют мёд и свой улей уносят. Гена ца даха дац. И хӀума до цара. ТӀаккха хӀинца и пет йоккхуш долу накхарш дац. Цара деана долу моз, и пет ца йоккхуш долчара деана долу моз, и шин, и моз юкъахь башхалла хила езаш ма ю, да, кхин? И ца хаьа суна, ламанхо, и ала хуур дац суна. Этого я не знаю. Виге ларъя ца кхийтар хьуна со. Пасечники тема ю бахара аса дӀайоьдуш, хьо тӀетоха, ван да, къам да ван. Марш во, Манташ, марш во. Ила, мила ворти, вот я так. Ламанхо ву, ламанхо. И те бара. Ит балхара чу кхаьчча, корта баш болбеш бацлар та. А, пасечники до пчеловодство тема яра, пчеловодство тӀехула. Хейон ума. Накхар мозиш. Церан ца хаьа дийча. А, и говзалле ца лелийна, ца кхаьчча вайга. Кстати, и хӀу боху ду и накхар, накхар мози? Аса углубляться ца йина, суна ца хаьа, кхечу алахьара. Нахаш бу церан баккхий, нахаш бу церан даккхий. Элла, и Тесла, и дика элира, скорее всего, доющие мухи боху санна вариант ю хьуна цигахь, 100%. И нах связанные ду хьуна, и накхар. Кормящие, да? Кормящие мухи, да, они? Да, 99% уьш ду шуна иза. Иза аьлча раса дагадеха суна, действительно, и нах, и шадерриге, и дойки связанный процесс ма ю вай, ма дерригачи хӀума. И мози иштта, ну, их доем, да, и моз мичара долу дӀаса, неважно, главное, они доются, да, моз луш ду цара. С вопросом может озадачить в любой момент. Так что надо быть осторожным со словами. Мухи-кормилицы, дукха перевод дича, да, гӀазкхийн маттахь? Да, иштта хьуна ас. Ну, дерг а цара дика доход дан ван сезона. Ох, дедушки эти маца дара, 94-й года. Около 160 где-то фляг мы сделали. Дедушку сразу шайн до из ийцара. Цхьа Волга ийцара цо шен. И дагадогӀу суна. Со цу хенахь 17-16 лет ду. Он бенз мотоцикл ийцира? Суна хӀума ца ийцира. Даже велосипед ца ийцира. Восход ведь эцна метташ вара, ну, сам, он Минска ца эцна даже. Ну, суна бакъдерг аьлча, со ойланаш вацара со цу хӀуманах. Со 10 шо долуш, бакъдерг хила, со 10 шо долуш, цхьа радиоуправляемый иза гинера суна, Ножуртахь туьканахь. Радиоуправляемый машен. Ну, пультций яцара и дистанционно, а телций яра, тел дара иза цхьа шнур машен тӀеоьцуш. И эцнера суна дедушка, со вийха а вийлхина. Ас чӀогӀа и машен керара дӀа ца хилла. И эцнера цо, и суна диц ца ло цкъа а в жизни, цо и эцна суна. ЧӀогӀа еза яра машен. ХӀун доьхура цунах? 3 сом, 5 сом? Помнишь? Я не помню, но не 3 сом, не 5 сом. Это было больше. Где-то около 20 рублей, по-моему. Ух ты, иза ма еза по советским временам. Уггар дорогой игрушка дара шун советские времена. Вери ламанхо я. Суна дорогой, и юкъ машен, юкъ суна дорогой. Короче, в конце 80-х, ну, за рулём игра дальше он дорогой, но это не столько дорогая была, как танк. Реально, короче, танк яра на шнуре, а хӀума дистанционное управление йолуш. Резиновый гусеница йолуш, танк яра, 80 рублей мах вара сан. Цхьа препятствие тӀекхечча дӀайоьрзуш ерг-м ца юьйцахь? Или другой? Ага, иза-м шен хаза, ши гусеница ведущий йолуш, танковый разворот еш, шен хила ма езар, да? Ну, танковый разворот, цхьа гусеница угӀар Ӏийш, цхьана важа хьалха Ӏийш. Ас язлора кхуьнга танк. Ну, иза-м законно хилла тӀаккха. Цхьа чешский мятри? А, дела, и хьайнера ца хаьа суна, универмаг ю, и чохь хилар, и юхкуш даима детский отдел чохь. И шен хила ма еза цхьа, ну, тур пластик, ям турка, чӀогӀа цхьа зелёный, ши военный цвет яц хаки, и цвет йолуш. Шу, просто проблема, шу яц, цу заряжающий батарея. Цхьа бочканаш санна, цхьа уггар яккхий батарейкаш яра кхо, цхьа горга йолуш. Вот и батарейка хилар цу чу, суна сайтахь 12 батарейка хилар, и тӀе чу сон, дийца дагадогӀу, дукха яккхий езар цу чу. Аха. Башня яра хьовсуш, короче, аха, ствол хьалавахьа, куьйгаца йогӀуьйтуш яра. А башня, моторчик тӀе хьовсуш яра. Аха, нормально хаза. Ницкъ бара цуьнан, гӀорта а гӀортара. Ас дукха ловзийна йо. У тебя была она, да, лампа? Да, суна эцнера иза. И, короче, чӀогӀа ларйира аса, юхьар, короче. Ну, со проблемой, батарейкаш яра ещё. Хьо баловать веш хилла, да? Цхьа яккхий советский батарейкаш юьйцу, цхьа транзистор чу. Ну, это бочканаш, да, фонарикаш, алюминиевый фонарикаш чохь хилар уьш, кхо батарейка хилар, фонарик чу дагадогӀу суна. И фонарик дагадогӀу суна, и ши яц, ши удлинитель, короче, и чу. И дополнительный батарейкаш яьккхина, и он, ну, и шайга проблема, батарейкаш цӀийна яра. Во-первых, дефицит яра и батарейкаш. А эцчи уьш хьаьнгара эца хаа дезаш дара, дальше царна, я, хӀокху ма я заряд ца хилар, царна сих охьайшар, нийчарга ца эцча иштта. Ну, даима сан мечта яра, заряжающий маца хир ю те боху. Вот сейчас литий-ионный батарейка тӀе а яьккхина, цхьа зарядка экспрессом. Деллур яра хӀинца. А, хӀинца-м аса дукха хӀума дийр дара, и станци ду, хӀинца-м суна, уьш дукха Ӏама кхин. Вай камери, да? Стройки. Ас шнур лелор дацара уже. Полный дистанцию, беспроводной, wireless хир яра сан иза, дукха дика болх беш. Ара, через телефон управлять а еш, наводить а еш, из дула стрелять еш. Законно яларе. Ламанхо, он хӀинца гина яц, мини, маленький мини, как настоящий, хӀинца вай машен тӀехь хуьлуш йолу двигательш яц, уьш санна двигательш йолуш. Двигательш еш ю-кх хӀинца. Вообще маленький, миниатюрный. А, ю, хӀинца дукха, хӀинца дукха шу. Хьалха им ша ма дац, конечно, игуш. Хьалха ма да. Уггар крутой PlayStation, за рулём игра, да, шун дагадогӀу иза. Цхьа хьийзаш, короче, цхьа диск дара. Аха, иза тӀехь цхьа кхоъ, короче, дӀасаелла цхьа Мерседес знак санна виадукаш яра. Иза виадукаш кӀелхьара отверстие яра, хьан машен чекхйолуш. Хьан машен, ну, руль яра цуьнан, газ педаль яра цигахь. Аха, ну, и настольный дара иза, аха, лаьтта охьайиллаш тӀе с проводом педаль яра, лаьтта газ тӀе кнопка, барабан хьийзара, диск хьийзара. Ай, цу тӀехь цхьа машинка яра, магнит синий управляющий. И барабан диск, иза лор валар, короче, и некъ бац, короче, иза алюминиевый яра. ТӀаккха лахахь, короче, руль, и магнит, синий машина, руль хьовзийча лахахь, дӀасалелаш цхьа тяга яра, и машина дӀасаца, а диск хьийзаш, она, это управляла этой машиной, ну, и иза виадукаш кӀелхьара йохуш, и, короче, дагадогӀу, за рулём вала, игра. Суна гина, школе доттагӀий дара и. Ани цхьа звукаш издавать деш, цхьа, по-моему. Да, цхьа хьоькхуш, да, цхьа постоянно цхьа grinding, вот, хьоькхуш, короче, цхьа звук хилар цуьнан. Ну, цунах 50 дара, 60 дара рублей дара и, короче, и, да, ну, дорогой игра, да, иза тоже. Ну, танк и танк, уггар дорогой игрушка. Даже уж хӀара яц, ну, погоди, игра дац, ну, юкъадаьлча хана. Иза и дацара оццул беза, танк санна. И за рулём игра, да, Тесла. Иза, и цуьнан батарейкаш хьалха, и настольный дара. Батарейкаш ловзийна вер вац аьлла. Аса и дала. Выпрямитель яц, и кариенера суна. 12-вольтовый. Иза выпрямитель цуьнан подключить бен дукха хир аса. Батарейкаш. Смотри, ещё, да. Тогда разбирался, да, вы? Да, сан дуьххьара, сан дахарехь, сан ток тоьхна хан яц, иза, кхин шо кхача звук со иза хенахь. Да, да. Зарядился ты электричеством. Маршалла ду массаьрга. ТӀаккха за рулём игра юха хьовзадайта вара я, чтоб обратно крутился. Иштта хехкиний а иза? Хьовзадора дера, да, полярность хилчахьана, йо, ма дезара, иза м дин дукха дика Ӏамийра суна. Самоне хилар, юха хьовзийча. А, да, хьуна, го хьуна, дойш, дойш. Дуьххьара суна ток тоьхна гур гӀай шуна, шайн диллина ца хилар ду шу. Столб ю. Яц, яц. ХӀинца вон нахана, ну, вот, ти ток яц, йо, шу телефон ю. И мичара яьлла хьуна цу хенахь? Короче, тхан дедушки товкъе дӀайиллина яра иза. И телефон. Сун ю ца хаьа, бодиг вича. Там бу тӀехь, короче, деги ю, видимо. Там хенахь цо лелийна хилар иза. ТӀаккха. Юха, ас и дукха хӀумаш яра цу хьалалера хӀумаш яц, уьш, стол тӀехь дукха хӀума карайора суна, даим дукха къайлахула цу тхо хьала а волуш, кегайора сан. Йо, и карийкх суна и телефон. ТӀаккха, йо, иза тхо тӀехь юхий ас иза, тӀе ма йитина, юха, хӀинца чохь ас и тахана санна дагайогӀу суна, и цхьа мотор санна, цхьа хӀума хьаяккхий ас и чуьра дац, бон дара цхьа, ну, тӀехь цхьа бер бара цунна тӀебеллина, ас таш кийво дуй. Аш цхьа буйна ца хууш, дош санна еза яра иза. Ой, тӀаккха цу тӀе цхьа хӀума летий-кх сан, да, тӀаккха цхьа хӀумаш тӀедетавелла. А, магнит, а магниташ дезаш ма вара со жимма волчу дийнахь, магниташ. А, дика ду магнит хӀинца хьадаккха деза, вот и магнит бохуш. Сан и ойла еш волуш, тӀаккха и йисте охьахиъна Ӏаш ву со. Тхов тӀе хьала а ваьлла, и тхов йисте иштта, тӀай долчу агӀор, когаш дӀа а гӀортийна, сан охьахиъна, и ловзош Ӏаш ву-кх со, дас. Аса и буйнахь а йолуш, аса кара хьалаьцна а йолуш, аса и бер хьовзий цу тӀера, цхьа хӀума и дуьххьара суна тоьхна ток ю-кх иза, дац суна сан хилла гу ду цкъа. Сан кара и охьа а юьжий, иза тхов тӀера, иза лаьтта, иза рагӀо долчу, иза лаьттара бетон тӀекхетта, и егира дӀора йохка дӀасаелла иза. И вот и чуьра айса шиъ магнит, иштта чӀепий долуш магниташ, вот и йоьхча хенахь, и чуьра ши магнит хьадаьккхина дерг ду суна. Вот иза хенахь дуьххьара ток тоьхна суна, цул тӀаьхьа мел йитти иза. ХӀинца и по сей день етташ ву, вукхунчу ма зугӀар. Ас цхьа случай йийцича, тхан пасека долуш дедушка. Короче, сан дедушка веана шайн кӀантций, цу кӀентий, цу хенахь. 8 шо ду, 9 шо ду, иштта ду кху, ведда лелаш, короче. И тхо моза доккхуш ду, хьерда аьлла сан. ХӀара ма гӀолахь, эцу юкъе, лакхарчу юкъе ма гӀолахь, ма гӀолахь бохуш лаьцна цхьа къар ца луш. Цара хӀума ма ца до, цара хӀума ма ца до бохуш. Ваха а вахана гӀаж эцна. Цара чу ящик чу гӀош йолу меттиг яц. Эццахь делла мозий ма хилара, они только 45 дней живут. Эти делла мозий, короче, гӀаж уьстуш ловзош хилла, тӀаккха цхьа ши моза хӀума тӀехьаьвзинчу хенахь, тӀемаш лесто ма волавелла. И суна гина-кх, генахь вара и метров 20. Ас боху, дӀавала, ма лестаде, куьйгаш ма лестаде, боху ас. ДӀавиди-кх сан арена тӀе. Ма лестаде куьйгаш, боху ас, ма лестаде, тӀаккха. Со муха ящик яста а ястина сайн болх беш. Со ах тӀера хӀуманаш дӀа а яьхна, дегӀа тӀера, хечийта кхаччалц дӀа а йохий, болх бора ас. Дедушка, юв тохийта хьайна, юв тохийта. Суна юв ца тухура цара, дедушка тӀаккха схьа а лоций, специально тохийта, цуннаш хир вац хьо. Где-то иттех юв тохийтура со, суна хӀумма а ца хилара. Ну, бакъдерг аьлча, здоровый лаьттара со. ТӀаккха, короче, я дӀаведана гӀош ву хӀара арена тӀе. Ма лестаде куьйгаш, боху ас. ТӀаккха сан нана а яра. Нана тӀаьхьаеди цунна сан нана. Короче, ма лестаде куьйгаш бохуш, едда луш лаьтташехь. Сеца а сеца, короче, куьйгаш лестош ву. ТӀаккха сан нанас мара а велла, некхарий гуш ма ду суна гонахь хьийзаш цунна. Вай, жа санна тӀекхетта цунна. А уьш мегаш ма дац, ахь хӀума лестий, вообще тӀекхета уьш хьайна даллалц санна. Лесто мегаш дац хӀума. ТӀаккха сан нанас мара велла пекъар. А хӀокхунна уже, хӀокхо мара веллачу, уже мер чу, мер Ӏуьрг чу бахана цунна накхарий дац. ХӀокхо ветталуш ву хӀара, хӀокхо мара велла. Ӏад де, Ӏад де, боху сан нанас мара велла. ТӀаккха ва бохуш, ва бохуш. ТӀаккха уже накхарий лахделча, да, чу валийна. ТӀаккха ас пинцетций мерчун накхарий схьадохуш. Ас боху, чу мичара даьлла. ТӀаккха цхьа ши сахьт даьлча, да, ю вина. Вай цунна бат га езара шуна. Квазимодо, красавец вара цунна юххехь, да, до того страшный. ТӀаккха сан ненавешин дада со боху, сан юххе вижар вац хьо, тховса буьйсанна ахь кхерор ю со боху. Сан юххе вижар вац. До того страшный хилла дац, массо а агӀор йиста, йиста. БӀаьргаш вообще дӀакъовладелла, бӀаьргаш мел луш бац, йистан бу цунах. Вообще, адамо массо выдержать хӀума дуй цигахь. Я слышал, 500 укусов. 500? Нет, и то это максимально. Зависит от человека, наверное. Бер дуй, а, возможно, возможно, низко. Аллергия. Да, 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 да. Ну, максимально, суна хаьа, 50 ютуьрчу опасно ду. Может человек умереть за 50 укусов. Суна дедушка схьалоций, накхар суна ю еттийтура, короче, суна цара ю ца тухуш дац. Ну, суна бакъдерг аьлча, и ю тоьхна меттиг сан яста а ца ястара. Кхечарна ютех меттиг вообще харц а йолий, къаьхьа де хуьлу, суна ца хуьлура и. Хьа а лоцуш тухичи, цара выборочно тӀаьхьа а уьдуш тухуши, разница хилча цуьнан всё равно. Куьйгаш тӀе иштта еттитал, буйнаш иштта дестита дац, иштта даккхий хилча. ХӀуманаш кхетаро. Вуьшта атакеш тухуш берг, айхьа целенаправленно хьа чу Ӏиттича, всё равно разница хета суна. Мотт а ютоьхний шуна? Абак, мотт а ютоьхний шуна? ХӀа, ца тоьхна суна. Суна тоьхна зого. Аса яц. Мотт. Уф, ой, цо вообще страшно, да, цо вообще страшно, да. Чай молчам баге кхнера он, из мичара боху ца хаьаш. ТӀаккха рагӀал кӀел варени яц, цу чу баьлла хилла и. ТӀаккха ас сай машина суна дагца, по-моему, где-то 6-7 лет дара сай, по-моему. Ас и варени хьаэц, я Айдицан, я его, это, вместе с этим в рот взял, и он мне прямо в язык швырнул. Аса я гуьй, чӀогӀа иштта чула я гуьй. Ю дера, семь укусов осы уже опасны, ой, 50 яр, ой, укхер, шершень, по-моему, два укуса уже опасно. Шершень, цхьа бумбург олуш ерг маьц? Яц, яц, кхин боккху аса ял кхин боккху, аса санна тоже хӀума ю, из этого же отряда. Шершень самый опасный, потом оса идёт и менее всего опасная пчела. Да, да, шершень очень опасный. Шершень, укус шершня смертелен для некоторых очень. Короче, из мотт ютоьхна, жима вара со вайнца. Мел хан яьтти са, иштта 5-6 шо, 7 шо хилар ду. Иштта из мотт ют, бага а иккхина и бахана иза. Цо из мотт ютоьхна, и мотт беста а бистина. Я вист ца хилалуш, и лаг а я, и бага ца тарлуш, и мотт ма-дарра дийча. И я ма ца яалуш, из бала як дагадогӀу суна. Я представляю уже. Бага гӀаттийча, да, и мош бекъе, хӀума ца гуш. Цигахь иштта по сезону тхо доцчу бора олуш дӀахӀиттадаш. И тхо цига лелаш цара иштта бепиг эца охьахӀиттичи, цига юха чу а даркадай, соташ царна да а ма дарий оха. Ну, цунна юххе шена юххе хӀотта, хьан ву куьгаш ма лестий аьлча. Абсолютно цхьанне а кхин ютоьхна хӀума ца дарах цара, действительно, дуй. Полностью иштта цунна юххе а хӀотта, дӀа чу доьлхура, дӀа арадолуш, схьа оцу бакъдерг дича, тхайн хьолла дехьара кхечаьрчарна иштта гардиц ца дан иштта, бетахо моз а хьаькхна, арадолу гӀерташ дара тхо цкъа. Цо дӀавала сиха дӀадаккха моз ма хилла тоьша батте аьлла дац. Цхьа долуш опасная играш ловш. Тхона тхай дац хьолла, тхо моз деана, хьадаьхкина аьлла тхай цхьа жима яхийта гӀерташ ма дарий. Вуьш действительно, цунна юххе а хӀиттина, цо чу дигаш цхьа вагончик шара церан. Абсолютно хӀума а ца дарах цара тхуна. Дукха дерг тхо до Ногайский степашка гӀора, до верблюжья колючка бохуш йолу буц яц, цунна тӀе гӀора тхо. И самый деза хилар и моз. И моз вообще чӀогӀа. Цо вообще дуучи дац, гӀор аьлла, лага тӀера воллой, полностью и къамкъал тӀера кишечник чу кхаччалц ягош дац, дӀагӀора и моз. ЧӀогӀа лечебный, дика эцара и далларг. Верблюжья колючкех даьккхина долу моз дац, и дика эцара. Ну, цигахь буьйсанна опасно хилар, шакалаш хилар, ну, тхогахь топ хилар, ну, цкъа-шозза топ тоьхча уже юххе яхацара уьш. Ну, кӀирнахь цкъа-шозза тоха езаш топ, хӀунда аьлча схьагӀертара и шакалаш буьйсанна. Къаьмнашка, наверное, ча а йогӀуш хилла хигийна цигахь. Ча-м гина яц суна, бакъдерг аьлча. Иштта лаьмнашка лелаш берш ма хилий по сезону, там, альпийский, хӀун наг цат, короче, шай по сезону лелах уьш. Цигахь опасно хиг дом цигахь, ча йохуш. Цига агӀорам, хьо шу ихчигим, цига ю метташ вац цо ча. Возможно, хила хӀара яц, но цигахь суна чанаш ца гина, и бакъду. Сан дедушка, со хӀокху Францехь волуш, дӀа ма ваьлла, 2005, шестой годехь. Телефончухула связе ваьллачу хенахь, сан нанас олура, велхара телефончухула. Шу яа хӀума юй бохуш. Валлахь, шу яа хӀума юй цигахь бохуш. Ас бохуш, йолуш ю, йолуш ю, йолуш. ЧӀогӀа сахьийзадора со. Яа хӀума юй шун цигахь бохуш, да. Ас боху, ю шорта яа хӀума, самахьийзадора тхуна. Шорта яа хӀума. Сан нана цӀахь яра эцу хенахь. Цо олура, велхара телефон. ЧӀогӀа. Леррина Ӏедална дац. Сан нанас дуьйцу. Шайн мухь Сибрех дӀавахийти хьо Ӏедало. Шаьш дахийтинера Сибрех. ХӀинца сан мухь вахийта Сибрех бохуш. Ас цхьа гараж йолчу хенахь чӀогӀа самукъадаьлла вара. Ас машенашна сирла туьйхучу хенахь. Ас наждачка ма хьакхара, 600-й, 700-й финицион, ну, уже сиртох кечъеш. А, и ма хьакха сийш хир ма ду, ас бо специально и мелкий сийш даха ма деза бохуш, объяснять йора ас. И сийш ца дехча, краска чу тас ма ца ло. А, и сийш ца дахахь, дика схьалоцур дац краска бохуш, объяснять еш. Ага, шийна ма ца хаьара, иштта сийш даха дезий краски схьалацийта бахарца. А ша плотник вара и по жизни. Дечиг лелош, и цундела и дечигций болх бан, сайн цӀахь станок йина, сайн кертахь станок тӀехь болх бо ас. Цо Ӏамийна со и дечигций цхьацца хӀуманаш дан, неӀарш я, кораш я. ЧӀогӀа. Самукъадаьллера цунна, ас уже раскрутиться йина, хаза йоккха филиал йолу, ялх белхалой лаьцна балха. Кхоъ маляр лаьцнера ас, кхоъ механик лаьцнера ас. ЧӀогӀа самукъадаьллера цунна. Ну, соьгара цӀока даккхарчу со къарзалуш, иштта вынужденно дӀавала веза со. Марша догӀийла, марша Ӏойла. Марша вогӀийла, борз, марша вогӀийла. Иштта Сибрехь дӀадахана Ӏаш ду-кх вай, таханлерчу дийнахь, нахе а дийцахь, вай цӀенах даьхна. вай арадаьхна де, и суна тахана санна дагадогӀуш ду. ТӀаккха тхан нана Ӏуьйре араелира, етт байдаш угазале. Со цуьнца, цунна хӀетто мийра тӀе дӀайса гӀо дан аьлла, со аравалара цуьнга. Иштта и машинаш юха, тхо ши хабар дийцина чу ваьлча, цу догӀана Дала ахь сахьт дале гӀо ваьлла, машина яха тхан керта. ТӀаккха ас тӀера охьахиъна, уьш гӀазкхий бацара, уьш я казахаш бара хаа суна, я киргизаш бара хаа суна. В общем, гӀазкхий бацара уьш. И йоккха машина трёхдверный. Тхан керта гӀо ваьлла. Ас тӀера охьахиъна, тӀаккха и гӀирзой. Иза горан комната чу боьлхуш, гӀайбанаш дӀасакхуьйсуш, юргӀанаш дӀасакхуьйсуш, хӀума цхьа деши хӀуманаш лоьхур яра цара догӀуш. Цара и тӀекӀел ехна цара догӀуш. А божий цхьаллиг цхьа бошдерг цӀахь хила вацара цара, иза буьйсанна кхоъ сахьт долчарна баккха а баьхкина, лаххьайн, старшее поколение, беган бен тхан гена йоцуш маьждиг дара. Тхан девежарий, тхан да, тхан деда, беа зудий беш ду, иза керта дисна да, йоккха керта яра иза. ТӀаккха тхан тӀаьхьа динарг тхуна суна. И цхьа хӀума схьа ца веза, тхан денана, и чуьра зударий бераш, иза кхийсина, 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 иза Судабекара тӀе а даьхкина. Цхьа хӀума схьа ца веза, ялта, цхьа хӀума ца, тхо иза чуьра кертара арадеа. ЖӀалда тхан Хьаьржа алара оцу. И жӀал нис кхуза Судабекара тӀе йиккхар ду. Тхо цига дӀадахарш. Ахар тӀаккха цо кхозйохуш тхан иза. ТӀаккха юха арадеа тхо, арадаьхча тхуна и маьждигехь. Адам ду эццахь, маьре хьоькху, тӀедоьлхуш ло ду, догӀа ду, маьре хьоькху, байш маьре хьоькху, жӀаьлеш лета, адамийн гӀар ю эцу маьждигехь. Гулдан дукха адам ду эцу маьждигехь. ДӀахӀоьттина хӀетахь дуьххьара гина суна и пулемёташ, Дегтярёваш тӀехула тарелкаш долуш, шина куьг тӀехь иштта дӀахӀоьттина тӀехь тарелка долуш тӀехь. ТӀаккха арахийцина цара и нах эцу чуьра. О, арахецна и нах, валлахӀи-биллахӀи, тахана санна гуш ю суна. Бежари тӀехь. Юха хӀиттина яра и машинаш. Эс товарняк тӀе, байш кечйина товарняк тӀе, лестница бина, эс чу деана тхо. Эс чохь деана дера, валлахӀи-биллахӀи боху, дукха охьа меттиг ма яцара эс чохь, адам чу тарина. Цхьаллиг цхьа йина, цхьа условия яцара, шнараш яра йина, вагон 12 метр еха ма яй иза. ТӀаккха том конце, гӀо агӀор, эца агӀор нараш йира цара, иццал кхин некъе йоцуш, цомгушниг, и чу вала. ТӀаккха и арахула тӀедогӀуш, уьш эчиг яра, уьш дӀакъовлуш яра арахула. Арахула кхин сплошной эчиг, кхин цхьа гӀачух дара, иза дӀакъовлуш дара. Чохь бурко ю эцу чохь, дан волахь, лара безна делахь, ма доккха хӀума ду хӀара. Иза вай муьлхха иза гӀо вахана туьлху адам эцу чохь, хьоькху маьхьарий. ТӀаккха хьашт вообще яцара эцу чохь. Иза нах дуьхьал цхьа хӀуъа дина, цхьа сонехь, цхьа Ӏуьрг даьккхина, Ӏуьргаш даьккхина, иштта цхьа дуьхьал ма дина, цхьа хӀума дира эцу чохь. Ас ца боху, адские условия ма яра эцу чохь вообще, суна ца эцу чохь, адам муха Ӏийна, иза моё воображение. Хезира суна эцу цхьа дуьхьал. Зудабераш эхь хеташ дуьхьал шайна, и полиция эхь хеташ дуьхьал, ахкарш лело бохуш хезира суна, ахкарш лело белла зудабераш ду бохуш. ТӀаккха, кроме того, дуьхьал цхьа буржуйка хӀоттийнера, шпалаш яц, смоленные шпалаш, хьажо йохуш, кралин ду и, иза цхьа мачете йолу шпалаш. Уьш даха ца хиле, ши-кхо шпала чоьхьа яккхара, дӀасабевлла. Оцунна хьажан чохь цӀе йолуш, цӀарув цӀе юьхьнаш йолуш ду и, оцунна хьажан чохь цӀе йолуш. Дара, тхуна луш цхьаьллиг цхьа хӀума яцара тахана дерш, дера бакъ ма ду иза. Цхьа чорпа яра хьакхий, тӀехь чоьш долуш, чу дийшкаш хьийсина ду, уьш вай хьакхий юьйхара нахана. Уьш цхьаболчара дӀакхоьхьуш яра, вуьш хьеттош, юуш хьеттош. ялх дийнахь тхо дӀадигий тхо, иштта дакъаш охьа кхуьйсуш. Дуй вай, хьашт дац, ну, и мизи дуй, къай коч йолчун, тем более, суна тӀе мизи дина, цӀелла цӀа миза гуьйна бац суна, ша беа миза бар дӀалелаш, массо адам тӀехь. Суна тӀехь, иштта охьа хьоькхуш, и мизи дар къаца. Оццул миза бина бац суна, цӀа и мизи дина дац суна. Цхьа воккха стаг вара хьуна тӀехь шурул кӀай плащ йолуш, поезд дӀа ма йолийна тӀаккха. ЦӀа а дисало суна иза. Ва, хьанех бохуш, мохь беттара царна, хезаш ма дай хьуна, дӀайолуш ву. Вагон дӀайоьдуш ю, вала, вала, вала бохуш. Вукхунна хаза ма ца хеза, воккха стаг вара, хӀинца со санна хила тайма а бабаре. ТӀаккха тхуна гагуш ду, тхоьца йолу топ тхуна даккхарчийн лаьцна висина. Тхо дӀадан. Иштта, тӀаккха адамийн далла дина тӀаккха. 13 дийнахь дигира тхо, иза 13 дийнахь эццахь хӀинца сан пича ма хилла, суна гӀертара эццахь, 30, иза тхан вагон чохь 25 веллехь, оццул дакъа арахоьцу, ара муха кхуьуш ду, 15 минотана сацора эшелон, и дакъанашка Ӏа а ма денна, тӀаккха арахь догӀун цхьаллиг цхьана лопата а ма яц, цхьаллиг кирка а ма яц, арахь ло далахь, ло долчу меттехь суна тахана санна гина со, хьоьжуш Ӏийна со, и ло ала дакъа охьа а кхоссий, ло тӀе а, иштта дара, песок йолчохь дӀасаккхий, куьйгаш дӀасаккхий, цхьа бахьана дора. 13 дийнахь, 13-гӀачу дийнахь дӀакхечира тхо Залабаде. Элдит даржийна хилла адамаш юкъара догӀун. Цхьа яккхий ваӀаш йолуш догӀун, адам дууш болу, адамаш гу далош догӀун, дӀалачкъалуш, дӀалачкъалуш бохуш. Цхьаьллиг цхьа адам дац, обслуживающий персонал воцу тхуна. Цуьнан охьадисина, иза вагонаш тӀе охьадисина тхо, паргӀат доьлчу хенахь, иштта хьуна, иштта дари цӀенош догӀун. Цхьамма иштта кор доьллуш, ара хьоьжуш го хьуна, ца неса дӀайохуш. Йо, Желбадера тхо тӀехь йо, цхьана, цхьа яккхий Ӏуьргаш йолуш ворда яра, эцу вордана тӀе а доьттина тхан семья ша егге, иштта дегге хӀора иштта дина. 8 километр цхьана село дӀадигина тхо, эцу колхозалла яра. Йо, эцу Дала а дина, цхьаллиг цхьа пакет кача меттиг яц, цхьа йоккха конюшня яра, чохь цхьаллиг цхьа ма, цхьа кор доцуш, цхьа неӀ йоцуш. Говраш къаьбба бара, ега пхьаьжаш долуш яра кху чу. Цу чохь Ӏийра тхо шина шарахь. Эс чохь тхан ега семья, тхан дас, тхан да цхьаъ колхозе дезаш вара, колхозе дезаш, цара цхьа яа ло бара. Сискалла лахь, кхаллар дара, цхьа иштта лепаш санна хӀума йора цунна, яхь, а тхуна еш чорпа яра. ТӀаккха 45-й годехь тхуна мацалла хӀоьттира. Мацалла хӀоьттина бохург дан дац, мацалла хила хӀума дац, цхьаьна цхьаъ валар доцург. Цхьаболчарна моьтту и мацалла иштта. ХӀара гай хӀокху кхаччалц йижа йо хьан, яьржаш, ницкъаш, оцу юуш хӀетахь хӀума я яцара, тхан кара йиъниг. ХӀунда аьлча забить надо желудок, а меца вара кхо. Ош схьаяхка гайш хила тхан, хӀара гай пӀелгаш санна тӀехь пхьаьрш долуш. Ду. Цхьаьллиг цхьа нохчийн зуда, или нохчийн стаг сагӀа доьшуш ца гина суна. Массара шен мухӀар дерг, хӀоз берг, дашо ерг, хӀокху лепешка догӀун дӀалуш. Иза цкъа кхалла хилчахьана, буьртигаш эцчу кхуьйсуш. Ну, иштта цхьа кийла хӀума яккхар Ӏуьрру сатуьттахьаш чарахь. Юзбекаш цхьа техий шед муш йолуш, шин говраш тӀехь тӀаьхьа тхуна. И ахь лахьийна хӀума ю, охьа ца йоьттуш, хьуна тӀаьхьа ца бовлуш. Шед тоьхна, крест-накрест шед тоьхна ла суна, и коч, кӀайн коч яц, и хада деш, хада деш, цӀий а гучудала, шина а вар, и хьа волуш вар. Ай, са собар дела, са зийна аха. Дис суна, йо, дуй бина тханас, валлай, билла, вур вац хьуна кхин ма кенаш лахь вара. Ну, ван вара. ЛачкъийгӀа ватар са, дов дацар, мисал яр чӀогӀа. Хене буне, а уьш ца леш мисал яц. Алло, жуьгтий бар тхо боцу балийна. Жуьгтий бац. Уьш, иштта вовшийн куьйгаш лаций, шиш цхьаьна хилара уьш. Делахь хӀара хӀун леладо те догӀун, вовшийн куьйгаш лаций, гӀуллакхаш, цкъа а цхьа жуьгти ца вайна шуна ша-ша вуьйцуш. Иш лам цхьаъ охьавоьжча вукхунна гӀодархьама лелаш иш. Со Ӏуьйранна ишколе воьдучохь, пхиъ-ялх дакъа хилар аса некъа охьадожий белла, мацалла йолчохь. Цо га гой цхьа ворда яхайтой. И дакъалаш эс вордин тӀе кхайса. Саьнгар шош нет барт хьо лам барт хьо юха. Ас чу кхийса хьо вообще. Да. Иштта и халхан яр иза чӀогӀа ду, дийцина вер вац цунна хала. Суна, например, эцна кхача суна жимил гар яц. Йо, 49-й год тхан нана ели, 33 шо бер хан йоцуш. 23 февраля 44-го года арадаьлла. Суна, например, дислур дац ас со велла дӀаваллалц. ХӀинца ца дисделла, хӀинца дислур дац. ЦӀа баьхкинарш нийсса ах бен ва бажнаш бегги белла эццахь. Эццахь ас, например, нийсса, ас эр ду шуна, ворхӀ дакъа дӀадоллина ас эццахь. Кегий даккхий. Тхан йижарий эццахь безна, вежарий эццахь безна. И муха дислур ду тӀаккха? Суна-м дислур дац и. Иншалла, шу кхаьчча беш болх бу шун, шу хӀокху чохь тхан нохчийн истореш гойтуш, хӀума шу дукха лелийтар долуш дац шун, шайн хӀума а дуьйцуш. И кефирский махка охьаховшарх. Вам дац, короче, дац. Вам от нас не спрятаться, мы везде. Иншалла, шун тӀехь муджахидаш буй, диванный шахид ма печу. Коьрхуза доцуш, болх беш бу шун день и ночь. Шу голоса, Моментом каруо шу, уже тун хаан тенгау, короче. Ша дерг хаьа, сан адрес хаьа, просто танкнаш йолуш ю, и заправка яц, боьршалли, иза яц, заправка яц, копейка ца хилчара, Аллах яр дин яц, дерьмо дӀа ма ца хӀотталой. Аллахьан шена еза 20% от всего, короче, от трофеев. Копейка еза кхузахь. А вайгахь къамелаш ду, личка кхара кхийтина, копейка хьакхача еза ши. Дера ма йолу шу, елла бала. Шу Аллахо хӀума ца йоуьйту шуна? Алло. Аллах хӀума йоуьйтуш яц, вообще хӀума карахь йий шу Аллахо? Сабур де, сабур де, аш нийсо ца йо. Аш с панталыги сбиттина меллиг. Цхьаъ Германи, цхьаъ Прибалтики, цхьа меттиг, цхьа вокзал определить йича, атта хир дара дӀаван. Фугас ас йолкхан цхьана меттиг гуллойш бах яккхаг террористический акт дина, шадерш цхьаьна дӀадахийта. Да, Вильнюс вокзал аш цхьаъ определить йича, цига дӀаван уже. А то цхьаъ цигахь вуй, а дӀакхаьчна, со цигахь уже Гамбургехь вокзале ву аьлча, уже киднехк хила цигахь, дуй? Иштта последний копейка дӀавохуш. Цхьа меттиг определить е. Вильнюс вокзал хила езаш ю. Со меллиг дуй цига дӀаван. Заодно хьан ма кхаьчча хаза митинг е атта хир ду цига, дуй? Ас цига дӀаяхьийтина уже гӀуммакхаш ю цигахь, бусалба нахана ламаз эца, по евро 50, цхьа пластмассовый, массо а басахь, голубой, розовый. Са эш, тӀулгаш мега ду хаза тӀе, хаза красить. Правильно. По три камня каждый мешочек положи и положи, и всё. Уьш цхьа отдельно шуьга цхьа кефирский маршал ду, языческий цхьа. ЖахӀалий, буйхалла лелош лелла болу нохчийн дайш бац, цара йитина цхьа приветствие ю-кх. Ну, нохчийн приветствие, не, я такое, не надо, ну, бац. Это какой-то бред. Нохчийн приветствие бред ду бахарх, ламаю яц, татар гребаный. Шуьга, шу кафирш ма дуй шу, шуьга ца елча ца волу сан нохчийн дайша приветствие. Меле маршалла хуьлу, шу мел волчу маршалла мукъ а. Хуш бусалба нахе цхьа. Салам алейкум. Маршо, маршо, латахь хьеш вац хьуна. Давай, наушник ейна. ХӀинца хьажал? Кхеравелла бункер чу ву ас цигахь, вообще, дика яц ваьлла бункер чу ву. Эца дежурначеран когаш кӀелахь гоь оьций, цу соьла кӀела а такхий, дӀавуьжу со. ХӀара Шахид мопедаш кора йолчу а бойла, вен кхоьруш, чохь со дӀавижа ваьхьаш вац, чуьра ара волуш вац, дӀа а лечкъон, мукъа дахка санна. Короче, Аллахо чу хьа ма йоуьйту суна шайга чуьра ара ца ваьлча. ХӀета, со Аллах теша ма вуй. Цергаш буто, цергаш яам ца елла, вовшахъеттар дӀаса хьекхар яам ца елла, цергаш ларъелахь. Яарнаш полностью дӀаяхийтина ас уже. ДогӀум дац, аса вайна яа хӀума яккхий баш хьан нисна яц, хӀара головка хьабоккхуш ма буй. Даьтта хьакха со цхьана охьа уьжи, головка хьабоккхур боху хӀара. Муджахид мопедаш, комнатный террорист. Алло. Арматим, ислох бег бу меттон, хьал тӀебаьлла уже, ислох корта бу меттон. Алеле, оццул гӀо-накъосталла деш ву кхо халиф, вуй, даьтта хьокху дӀа а уьжу кхин, тӀе маршалла ду массаьрга. Христос тӀехь хезон со. Хьо со связь. Хулити ара. Дера саг. ТӀехь йисара, тӀехь. Албуракъ, ва ма вайсна со. Дика дара хьо чу веана, меа даккха мехшин, хьо чохь вуй? Хьа и чохь мо дара, миру. Аллаху акбар. Бисмилла, бисмилла. Со тӀекхаччалц бан хан яц, со блок хьатоьхначу чохь. СМС, видео, шен дац, со дӀавала, вообще цу чохь, хӀуьлла ша ваккхеш, суна блок томег шу цу чохь. Ди ма дара дин дуьйцуш хилча, милаш блок туху шайн выгодно доцург ди? Не, цу чохь правилаш чӀогӀа жёсткий ю, брат. Закон дац, и чӀогӀа ду цу чохь. Низам дуй, низам. Низам 2002. Голубой шахьат дуьйцуш. Ӏем ца Ӏер шу, Ӏем ца Ӏер, аз ца дича дуй. Дер ца Ӏер. Ца Ӏер, ца Ӏер. Шу шариӀат дезаш ма дарий шу, всё? Одна часть от нас требует, что мы будем отрубать голову и конечности, а другая требует от нас узаконить однополые браки. Мы нашли золотую середину между однополыми браками и шариатом. Забавь, дебилу. Вай, машаалла, машаалла. Кхин хӀун оьшу хьуна? Кхин хӀун оьшу хьуна? Кхузахь суна ца дог, я даг хӀун ду хаьий шуна? Нохчийн мотт буьйцуш, опустить ца дина. Вообще дӀаяьлла бан, проститутка хила, опустить, нехан дерьмо яц, иза тӀехӀитта гӀерташ. Шаьш опущенный ду, хӀокхеран динехь муха ду, иштта держите его в униженном состоянии. ХӀорш опущенный состояние бу-кх тахана. Кефирш опустить бина хӀорш полностью. Не, а ца кхета хьо просто. Ца кхета хьо. И ду хьан вона. Ца кхета кепаш хӀиттош, атта ма хуьлу. Да, хьо ца кхета хьо просто. Хьо кхетахьара, дика дара ша дерг. Гам прикидываться деш, атта ма. Да. Массарна мегаг хьуна мага. Ва, массарна мегаг хьуна мага. Нела, массарна мегаг дац, цунна тӀе дӀаделлаг ву-кх со, иншалла, рахман. Астагфирулла, лава со дӀавоьду. Марша могуш дойла шу. Маршо, Пармат. Хьоме нохчий. Маршо хила ша вега вон, марша могуш. ХӀун ду, хӀун ду? Хьажа тӀе вара шуна для поднятия имана и подтянуть жёстко те он. Иман, ихлан, ихвас, иван. Диплом хьадийре, хьаийцаре а диплом. ХӀинца любойчун мергӀелто диплом ду-кх сан. Йо, хӀунца чекхдала-кх аса тӀаккха. Это дешна вуй, хӀун яа динарг дуй бохуш. ХӀума хилар кхеран дуьйцуш. Хаза нормально сдать йири ахь цхьа, насколько, 100 на 100. Со чу шайхаш уьш бац, куьйга тӀе, когаш тӀе мотт хьоькхуш. Хьо санна го а вац бохуш. Уже кога кӀелхьаш дац, цӀуб деш араваьлла тан со цаьрга. Шайхул довлату, хьо санна чӀогӀанаг. Шаьш тӀехь поклоняться дан хӀума бохуш. Ӏумар бин Хаттаб, пайхамар дӀаваьлча, ша вахар асхьабаш шул чӀогӀа хаьа. Когаш тӀе тӀе мотт хьоькхуш. Дийцина. ХӀокху муджахӀидаш хӀокху Телеграм чуьра ара ма баьххий аша. ХӀинцалц шайн нормально, хӀокху чохь шайн террористический хӀумаш дуьйцуш Ӏаш болу. Чохь хьадахка. Чуьра ша волу муджахӀид къахкина аша. Телеграм чу дӀаяхьийтча чу болу Ӏаш болчу. И ша верг, жуьгти, иза яц TikTok. TikTok, и хӀуй чу чохь ву шуна, ша волу шахид вуй. Мувахид, шмувахид. Чу чу довла деза вай, иштта охьаховшийна. Церан кортош да деза. Иншалла, тӀекхаччо йойур ю шу бохуш. Франци, Бельги, Кутаев дӀахӀоттийна церан, чекхваьлла церан хьалхарг. Цига дӀабирзина хир бу-кх, наверное. Петух яц, и цунна дӀаяхьа, церан канал чу иккхинера со гӀо, иштта. Ждём пресс-релиз от Кутаева. Аса видео дӀаяхьийтинера. Хахь ду шу Кутаев аьлла. Шу саннарш ду аьлла. Цу чуьра удалить бо, хьастагӀа со лоьхуш вара, даннаш хьаяийча шеца бохуш. Ша воццу дӀавахча, едда лела шорка котам, ша ега. Цхьаъ лоьху ша бораш, хьо дӀавахча йодуш йо ша ега. Суна да иштта муха хуьлу те? Нахана юкъахь цхьаъ леха кепаш хӀунда хӀиттайо аша, шу шаьш долчу дӀавеача йистхила Ӏаш ма яц шу, цхьаъ стаг борша ма яц шу. Шу хӀун аьлла ваша веза, шух шу вара дерьмо яц дин аьлчи. Дерьмо ю шу ван йучи. Цунах шух хӀун аьлла ваша веза? Нах Ӏехабан ахь новкъарло я, нах Ӏехабан новкъарло я, хаза. Цара нийсале бохуш, иштта хаза подкормка еза царна, дика подкормка а йина, хьан гул а балтина. Бакъдерг дича, хьан уже голос гӀовца ца гӀовцахь, хьо гучувала сразу. И манжет масийтта мо яйтина, тӀеяьккхина, тицлуш, уже хьаяйтина ца суна, и чохь тысячами, короче, сообщенеш ма хуьлу. Иштта хӀара хьадис хьадоуьйту, хӀара мичахь дара, хӀокхун номер хӀун яра бохуш, дин дӀахьехош ма вуй со личку. Де Пхьармат царна тӀе болх беш ву аьлла, уже подозрение ю сан, уже гӀазкхий тӀеэца бийлабелла бусалба дин. Ма хӀара нах оцу чохь дин дийца волчарна, сегодня русский хӀун принял ислам бохуш. ХӀокхо ша волу гӀазкхашка бусалба дин аьлла. Футболист сегодня русский принял ислам. Сегодня хӀун русский принял ислам. Сегодня папа, батюшка из церкви хӀун принял ислам, поехал на Украину, на джихад бохуш. Ша волу гӀазкхи бусалба дин хьо нах оцу. Тайсон тӀе ца лаьцна бусалба дин, Пхьармат ладоьгӀучул тӀаьхьа. Царна луш долу, ахча луш йолчу масса а эр дара тӀелаьцна. Я принял ислам, иншаллах. ЙогӀана шайн копейка хьа а оьцу, короче. Шайн гай вег баллир дара, вукху кхин вообще цу динца вукху долуш ма яц. Дэвид Бекхэм. Кусос тӀе лаьцна бакъ, дин Пхьармате ладу, кусо вац. Алла реза хир, Кустоса Къуръан чуьра, Камасутра чуьра. Зи научный, иза гучу ма яьккхиний цо. Шихи вовшах кхетар дац аьлла хьалха. Трон тӀехь хиъ Ӏаш го цо. Ну, цо вара кхин хӀумаш а ма аьллий цо. Клянусь падающей звездой аьлла цо. А тахана цхьа а звезда, цӀа падать бина боций, бийр боций хаьа вайна. Это балабол хиллий кхеран трон тӀехь ерг. Кхеран трон тӀехь йолчо бераш развод муха еза аьллий хаьа вайна 65-я сура, 4-я аят. Легалайзер, короче, педофилии. Аллах. Цо ца аьлла, бераш царна нийса развод муха еза ца аьлла бохуш, валар ма вара. ХӀа, цу хӀун аьлла, цо ма дара ца дийцина аьллий? Ма дара ца аьлла цо всё равно. Ва шу бусалба динехь бераш царна развод муха еза дац, бохуш. ЦӀий долчарна кхо бутт ду шу цигахь. А цӀий доцуш долу кегий йоӀаршна муха еза развод, бохуш. Вала ма вара йо. Нана ма яьллий аьлла, аят хӀунда доуьйтур ду? До того, да, яккхий дебилаш хила ца еза и аят даийта дезаш. А сигнал Канализаци хьажал летта. Гена йоцу шахид мопед ю хьуна боху. Дон со уже чохь, Албуракъ чохь, иза ю сан радар яц. Гена йоцу шахид мопед яц, и йолчарна. Ту, слева по борту, кверху задавец, диванный террорист, шахид мопед, осторожно, летта. Информация хьало со, бортовой компьютер и Албуракъ цо. Точно, ничего, ядерный поезд. Алло, чохь ладугӀуш-м Ӏайедар шу, петухи шаьц шу, по-русски, по-арабски, баш лаьцна. Уьш-ша, вуьш-ша цхьаъ ю суна. Бакъдерг дийцича, гӀазкхашна кӀелахь еш яц, царал дӀайолу хӀумаш. Суна шу хета, маьрша пачхьалкхашка хойшина, Ӏарбой дермо тӀе хуьлуш юьлла лелаш яц. Шу царал дӀайолу хӀумаш ю. Шу цхьаммо заставлять еш ма яц иза. Да, ю, хьалха йолу, мудаки шаьц, лелаш йолу. Цхьаъ везари, цхьаъ дешари, хӀокху Ӏаш вуй, хӀокхунна доьзалхо хӀокхуш лелаш вуй, хьуна хьо мичахь Ӏаш ю хаий, хьо дӀайохуш йий, гало. И шайн боьрша доцу, и петушиный къамелаш ца еш, хетий хьо, связи яле, хӀун боху ала а? ХӀокху связехь ма ву хьуна. Шух лечкъаш лелаш верг стаг ца хета суна, хетий хьо. Да, ларвала веза хьуна цхьа лечкъаш йий. И да ма дац, и дӀа ма даьлла уже. Шу лечкъа езаш хан ю, шу петухи, ши грёбаный террористаш. Хетий хьо, шайн пайхамар пидор. Гуттар хьо цхьа обрываться деш, дика ца хезна хьуна. Цхьа микрофон дӀанисъе хьайн. Да, велли сийлара. Цхьа чӀогӀа цхьа огненный речь яра иза, дика ца хезира иза. И хӀокху цунна, хӀара угрозаш еш берш бац, цаьрга бара сан, миччахь далаш ловчу меттиг хир кхерий, лачкъа, мы делаем вам угрозу, считайте это за угрозу. И эхь ца хета шуна, и нохчийн къамел дан. Нохчий кхеро гӀерташ, хьуна могуш ца хета, коьртана дика ца хета. Это камикадзе, дебил ю-кх нохчашна угрозаш еш. И хьан мах гучу ма баьлла уже, хьан коьрта мах ма хадийна уже. О, сан мел дог эца, ха, и хуй, ва Мерседес, Мерседес и 100 тысяч доллар хуй вообще сан головках. Это, до того дог эца Ӏаш ву со. Вору хадийна оца, ещё не понимаю. Ламухо, ас именно и дуьтур дац царна, хетий, и чӀогӀа оьгӀазвахийтина, ас именно ицу тӀехь чӀир оьцур ю-кх шу, ас и мах сан ледара хадабарна дуй. Ас сайн мах 100 тысяч доллар боций, ас дӀахоуьйтур ду шуна проституткаш. 10 миллион делла, и первый и сацина валар бохуш, ас шу, и хьолчу ца догӀуьйту хьахпнаш. 10 миллион доллар хӀоттийна балар вай, 100 тысяч доллар ца олуш аьлла. Ас сан мах ледара хадабарна дуй, ас хоуьйтур ду шуна сайн мах мел бу. Шайн ден дакъа текха дойла аша. Цхьаъ таг яц шух. Шу пайхамар ца хилла таг. Шу цхьа а асхьаб яц таг. ХӀокху дермо тӀехӀуттуш ерг яц таг. Са валахь, хьенан валахь. ХӀета, и шуьга бохуш, хӀокху дуьнен тӀе дӀа ца водахь, со а яц таг. Мила пайхамар вара хьайна схьахьийнарг? Ша долу бер туьйсуш йолу мудак яц, долу карабаьхкина нехан зударий насиловать бан а магадеш, и ю-кх. Мила хӀу а вуьйцуш пайхамар? Музаммам олуш хилла. Музаммам олуш хилла цунах Ӏарбаша. ХӀара дӀаяьлла хӀума йохуш бохуш. Суна хьехам Нохчийчохь маьждигехь беш хезна суна. Цецваьлла. ДӀа аш хьади бохуш хилла, Ӏарбой бац цаьрга. Со пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сан пайхамар ву-ну. Ваха вуьйцург мила ву ца хаьа суна. Суна ма ца хаьара, мила ву хӀинца вайга вийцам пайхамар вацара. Молланаш иштта гӀийла миска нахана гӀо деш, иштта диканаш де бохуш, ва гай тулбухки мацал, хӀунда ши бӀаьрг къарзан, лайш дӀахоьцуш, лайш выкупать беш, соьга и вийцинера. А тахана со хьажа ву, хьан со иштта. Аллахьо чӀогӀа ларвина, цара вуьйцург Музам ма ву, я Мухьаммад ма ву. А, ну, дуьхьал кхеча, представь, де, ХӀара Музам, хӀара петух ю оккха, йоша. Со петух ма яци, со Мухьаммад ма йи олу, дӀайоьдуш хилла, дов дӀадерзош хилла цо иштта. Представь, шен да, шен ден да, шен ден ваша, шен ваша, я ша представить вайша, иштта урамехь хьавогӀуш. ХӀара петушок ю оккха, лелаш аьлча. Со петушок ма яци, иштта петушокан неӀалт кхайкхош бу. Со петушок ма яц, со Мухьаммад ма йи олу, дӀайоьдуш. Шен цхьаъ представить вайша шайн гергара. Суна-м оьшур вацара, сайн да, я сайн ден зӀаьнний везар ма вац иштта. Урамехь воьдуш лаьттачохь, жӀаьла бехлуш хилла, дӀаса а ца хьожуш. 21-й. Буто, Буто, а вот хӀинца за тысячу лет назад Ӏийна адамех хьо тар хӀун луш ву, как бы его обстоятельствам жизни. Тахана 21 век, нормально Ӏеш ма ю. Ӏийна волу дебил яц эхкел ца Ӏарбо. Цун суннатехь со хӀунда хила везаш ву? Сан дайши суннатехь хила везаш вац со? Какого хрена мне нужно? О, дӀахӀотте, хӀара хӀун? Вот иза ма ду аса хьоьга бохуш дерг, хӀинца хьажа. Ахь йийчул, хӀинца, ахь вийчул сага, хьох дуьненахь самый дика адам хила. Мухьаммад бохург ду хеставеш верг наха, вуьйцуш верг, хаза вуьйцуш верг боху маьӀна ду, а Музаммал бохург наха сийсаз вуьйцуш верг, сийсаз верг бохург ду. Хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара цунна ала ца олуш хӀума ца дуьту, цунна уьш дийца ца лаьа цара дийцинарш. Музаммал ма воху, и хуьлу цуьнан, хӀара хуьлу цуьнан бохуш, и къамелаш деш болуш хьан вохуш Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ЛадогӀа цуьнга. Аллаху акбар! СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, хьажахь олу. Ма чӀогӀа Дала ларвеш ша олу Делан Элчано. Уьш цхьа Музаммалан неӀалт кхайкхош бу, со Музаммал ма вац, со Мухьаммад ма вай олу. Делан ладо, цо дов дӀа муха дерза хьажа. Цундела оцу хьадис чу Ӏеламнаха аьлла, тагӀафул олу цунах хӀума тесна дитар, как будто хьайна ца хезна санна, ахь тесна дитар ву, цо эзар дов дӀадерзо аьлла, эзар питана дӀадерзо аьлла. Хьажал, оцу меттехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дуьхьал цхьаъ эллехьара, цара цуьнга цхьаъ эр дара, тӀаккха Элчан асхьабаш хьабохург бара, тӀаккха уьш кӀезиг бу Маккахь, уьш хьийзо бара кхетий, а Делан Элчано хӀун до, Ӏалайхиссалату вассалам, тагӀафул до цо. ТагӀафул бохург ду, цхьа шен ша цара ца вуьйцуш санна, сурт хӀотто цо. Вуьйцург Делан Элча ма вай, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан юьхь дуьхьал хьабохуш ма дай и, цхьа улло тӀехвохуш ву и кхетий, а Делан Элчано хӀун до, хьажахь олу, СубхьаналлахӀ, олу Делан Элчано, ша ма чӀогӀа ларво Дала олу. Уьш цхьа Музаммалан цхьа сардамаш кхайкхош бу, ша Музаммал ма вац олу, ша Мухьаммад ву. Кхетий, тагӀафул олу цунах. И тагӀафул даро дона дукха хӀума дӀадерзадо, дукха питана дӀадерзадо цо. Иштта хӀума ду. Юьхь дуьхьал олуш хилла. Юьхь дуьхьал. Опущенный пайхамар. Представь, да? Опущенный пайхамар ву кху. Опустить вина лелина волу дац. А цу хенахь хӀу маликаш Аллах гӀо деш ца волу кхунна? Опускать деш ма лелина. Буто, цигахь аьлла, кху дуй? Оцу адамийн хаза гӀиллакх хилла боху цигахь. Нахе иштта разница ма юй. Толпой ваха а вахана тӀекхечаш. Эцциге юхерчо аьллехьара корта боккху берон цо Музаммалча, да? Тиша, коьртаниг хӀун ду хаьий шуна, Аббас, хӀокху коьртаниг хӀун ду, хӀинца жимма вистхилла олу ас. Цхьаммо цуьнан заман чохь, цхьаммо порицать виний иза, цхьаммо хӀума аьллий бохуш, цхьа хабарш дуьйцу кху чохь, дуьйцу цуьнгара дийлина долу хӀуманаш. Нахана мегана ма дай уьш цигахь цу хенахь, цу заманахь мегана, хьовсал мегана хилча, Музаммал вогӀу бохуш ду, и хилар барий нах, хилар ислам. На, аш дуьйцу так суть, ахь ца кху, аш наоборот, обосновывать ма да, чӀогӀа цхьа хаза гӀиллакх долуш адам хилла-кх иза. Оцу, да, согласен, чӀогӀа. Музаммал хӀунда баьхна, хӀунда баьхна цунах, Музаммал ала делахь, и дика адам хилча, дика адаман Музаммал бохуш лелий цхьа, хӀун дуьйцу иза? Вона, ладно, вокруг него, шаьш ма дуьйцу, вокруг него дуккха цхьа боьха нах хилла, цхьа гӀиллакх доцуш, ларам боцуш. Цуьнан хаза гӀиллакх хилла боху, цу тӀехь чекхдолуш ма дац. И хьан хӀунда дуьйцуш ду, кху чохь хӀунда гойтуш ду? И иштта лелла ша цхьаъ волуш шайна. Ша дуьхьал цхьаъ алахь, ша чу каргур вуй шена хууш хенахь. Йо, хьуьлла цо вогӀу шен эскар вовшахтоьхча, мича дахана цунна гӀиллакх? Цо пӀелгаш дохуш, нехан куьйгаш дохуш, когаш дохуш. Хьуьлла Асма бинт Марван, кхин шиъ-кхоъ зуда шен стих йоккхуш ю бохуш. Йо, хьуьлла цхьа лай йо, цхьа стаг, воккха стаг шен лай йийна, полный шен беро йолу. Хьавалича, и хӀунда йийнера аьлча, иштта хьо оскорблять веш яра, нийса йийна ву тӀаккха, хьоьга жоп дац хьуна аьлла, дӀа охьуьйтуш. Мича дахана цунна и гӀиллакх? ДӀадаьлла цунна, ницкъ кара ма бер. Ткъа цуьнга гойтуш дуй, цунна дуьйцуш дуй? Нарт, Нарт, хьажа, ну, ахь юьйцу историш хьуна кху. Ещё сотни тысяч историш ю, ну, когда вокруг него дуккха цхьа арми хилла, даже чӀогӀа къонах нах хилла вокруг него, но всё же нах прощать дина цо. И маьждиг чу а веана, даже цхьа вукхунна дича, шен тӀе дилаш кхуьйсуш. Къонахой бу хьуна, ала бакъо хьаелла. Хабар де, нах зударий насиловать беш берш къонахой бу. Цхьа истори йийцийта, давай, къонах, ладно. Давай, по очереди, давай, та темаш прыгаться даш. Цхьа йийца, что прощать динаш. Хабар де, Пхьармат. Къонах хьанах олуш ду? Ва къонах мила ву ца хаьа хьуна? Къонах ву-кх боьрша цхьа саг ву-кх шен понятеш йолуш, цхьа боьрша цхьа лелаш къонах ву. Къонахчо карабаьхкича нехан зударий насиловать бой, никахӀитта бой, 4-й сура, 24-й аят. 109-я глава, продажа рабов, 2229-й, Сахьихь Бухари хьадис чохь. Ма-дарра и зударий, и кӀелонаш юьйцуш. И къонахий къамел дуй и? А? Къонахош. Ас, хьо велари? Оца, да, уьш цигахь хилла болу къонахий, цара не то что тогда хилла долу Ӏадаташ изменить дина, цара хӀокху мировой работорговля, цо вистхуьлу те? Цигахь, цигахь ур стаг яц. Пайхамар яц я стаг, я цуьнан гондала яц, цхьа а асхьаб яц стаг, нохчий хӀуманца дуьстича. Цхьаъ стаг яц уьш. Къонах ахь муха олу царах? Хьо вист хилаш вац цара, может, цара. Буто цхьа, рабство цхьа дина бохуш, заблуждение юьйцуш вари, хьан дийци цунах, собар де. Нет, вай хӀинца обсуждать беш болу къонахий буй, которые вокруг сахабаш олу царех, пайхамарийн накъостий. Уьш чӀогӀа великий адамаш хилла шуна последний. Цара не то, что шайн оцу мекканский культура изменить йина, цара вообще арабский мировой культура изменить йина шуна. Рабышан праваш луш, зудан праваш луш. А кхузахь Европехь зудан только недавно. Рабыш. Ас дӀайоьшу хьуна. Хьадис деша, 109-я глава, продажа рабов. Ас хӀинца хьан пайхамар бо, мудак ву. Собар де. А цӀа византийский, персидский праваш яши рабыши, законаш деши, а Мухаммеда, до 1000 лет до Мухаммеда. А? Ну, прямо изучать ца йина аса тема, ну, церан праваш-м хаьа суна, Римский империя хилла праваш, кхузахь 200 лет на рабыши хилла праваш. Короче, ца йина изучать, понятно. Да йина ма бу ас вроде, сан профессор вац со, академик сан, ну, лай праваш, ну, хили, конечно. Персидский, византийский империя хилла праваш, хьаийца рабыши. Ты спрашиваешь разновидность между крепостными, рабами, конкретно или цхьа исторический момент юьхьанца хочешь? Я хочу накидывать, я шел на вентилятор дерьмо и цхьа эволюция, на рабство, рабышам праваш ем бохуш, цхьа палуьйцу ма вай, хӀун дуьйцу уж. Разъясни мне, Византийский империя рабыши хилла праваш, хӀун революционный права елла Мухаммеда рабан? Я слушаю. Мухаммад пайхамарс рабышан, короче, их нельзя было мучить, нельзя было насиловать, их нельзя было голодать, они умел езара. Их, за любую провинность их высекали. За убийство раба мусульманина не убивали. Не, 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 а хӀинца нийса, вот были шариатские суды, это документированные такие исторические факты, где судили, рабы приходили, их судили, и там выносились очень справедливые решения. Там ахь ма боху, прям вот, прям. Ну, всё же варварский замах хилла, ну, мы... Я пришёл и убил твоего раба, я тебе просто выплачиваю компенсацию и ухожу. Ты сейчас, наверное, про Библию говоришь? Я не про Библию говорю, я тебе рассказываю про шариат. Какая Библия? Шариат во времена четырёх халифов и со времён, вот как только ислам начал управлять, приведи какой-то там случай, где как с кем-то несправедливо обошлись. Давай обсудим, цхьа проблема яц. Но я не слышал таких случаев. Да без проблем. Разъясняю сразу. Напасть на соседнее село и поработить человека — это уже несправедливость. А вот и чего? Не, ну ты говоришь про времена за 1000 лет. В то время другие были правила. Что значит, когда люди воевали, захватывали. Нет, нет, мы не говорим про то время. Только что же ты говорил, что что-то революционное, что это какая-то революция. Вот Иисус и Библия, это да, революция. Стоя на горе, он говорит: «Благословляйте тех, кто проклинает вас. Приветствуйте миром тех, кто гонит вас. Любите врагов ваших». Не, мы говорим про права рабов. Вот это какая-то революция. А у тебя какая революция? Мы об этом говорим? Я не знаю, а хули революция? Йоу. Давай, давай, диктуй, выговорись тогда. Аргумент мою, ялуш, мысль закончить, это аргумент. Мы говорим про революционное что-то, начали разговор, и как только я тебя нагрузил фактами, сразу мы сбежали, типа, в то время так было. Так в то время так было, или он какую-то революцию сделал? Можешь мне разъяснить? Да, Мухаммед, религия, с которой пришёл Мухаммед, сделала всемирную революцию, изменила не то, что там континент, а весь мир. Ну да, там этот Гитлер тоже сделал всемирную революцию, там всякие короли, всякие живодёры, Александр Македонский тоже там мировую революцию. Да, ну, слушай, идеология Гитлера, её сегодня не существует. Сталин сделал мировую революцию, Сталин и с другими, без Сталина. Да, ну, и Чингисхан тоже сделал революцию. На немецком. Чингисхан тоже изнасиловал полмира женщин, короче, вырезал там 20% всего мирового населения. И что? И то, что все они канули в небытие, в прах, их никто не знает, и идеология их исчезла. А идеология пророка... Вана, на, он успокоиться, не совсем. Дерьмо накидывать мои на вентилятор, говори нормально. Да, постоянно, совсем успокоиться. Революции, революции, вую. Какие права? Первый вопрос тебе. Ты можешь ответить? Если нет, скажи нет, перейдём к следующему. Какие Ответьте, да, ответьте, да, слушай, права дали женщинам, дали животным, дали рабам. Его дерьмо накидывать тянет. Чёрной собаке, которую он приказал всех убивать, он дал права, да? Змеям, которые двумя полосами всех убивать, он дал права, да? Ящерицам, которые он сказал, кто убьёт с первого удара ящерицу, получит огромную, большую награду. Кто со второго удара убьёт, тому чуть меньше будет. Кто с третьего удара убьёт ящерицу, тому ещё меньше награда будет. Убивайте всех чёрных собак. А вот накидывать мои бои, дерьмо на вентилятор. Ещё раз к вопросу возвращаемся. По одному идём. Какие права, которых не было у рабов в византийском правовом законе и в персидском, Мухаммед что-то новое принёс? Простой вопрос. Ты не мог рабов, например, убивать просто так, ты не мог их перегружать, ты не мог их насиловать, голодать им давать, болеть. Короче, цхьа возможность, цхьа барт бу ахь, рабец баш, когда он попадает в рабство. А сама религия ещё тебе дополнительно говорит освобождать рабов. Освободи его, это одно из лучших деяний. Ты нигде в религии не найдёшь освобождать рабов. Свободнее, как свободно? На религии ислам это самое высокое, то, что ты Слушай, в религии ислам говорится, Ты нигде в исламе, нигде в исламе не приведёшь мне строки «Освобождайте рабов». И если перед ними нету... Это топовая вещь, мужик, а куда? Если перед этим освобождайте рабов, если Если перед этими словами не будет «ты согрешил» или «нарушил клятву». В исламе раб — это разменная монета. Ты согрешил, сделал, принёс клятву, освободил одного раба, потом захватил 30 рабов. Это раз. Второе. В исламе сказано освобождать рабов. Вот тебе. Сахих аль-Бухари открываешь. Собр де, захватил рабов. Сахих аль-Бухари открываешь. Мухаммед приходит к своей жене и говорит, его жена ему: «Ты знаешь, что я освободила свою рабыню?» И Мухаммед спрашивает: «Ты действительно это сделала?» И она отвечает: «Да». И Мухаммед ей говорит: «Если бы ты вместо того, чтобы освободить, подарила бы его своим родственникам, твоя награда была бы больше». Так что не надо дерьмо накидывать. Не, одно из топовых вещей, самое топовое доброе деяние. Подожди, подожди. Было завещание. Мудаббар олу царах. Хьо хезо, хьо хезо, ламанхо. Мудаббар олу царах. Лай царний, цунна эло барт беш хилла, со веллачул тӀаьхьа мукъа хир ву олий. Цунах мудаббар хуьлуш, особый статус хуьлу цунна уже оцу раббин. Иштта цхьа раб хилла, шен эле царний барт бина. Цунна эла велла, хӀара маьрша ваьлла Мухьаммадо. ХӀара мила ву лелар? ХӀара иштта мудаббар ву, а вала метте, ван ваьхна, кхечун дӀаваьккхина. Хьуьйцийца. Вала, ахь хуьйцун ца хаьа суна, ахь цхьа тамашийна хьадуьйцу цхьа историш, иштта хилла бохуш цхьа. Ва ас хьуьйцу, яшан йолу Сахих Бухари хьадуьйцу-кх со вен, сират хьадуьйцу-кх со вен, тарих хьадуьйцу-кх со вен. Ахь царах цхьаъ хӀума яшан ма яц. Ахь Сахих Бухари хьадуьйцу ма яц. Ахь дешан дукха хӀумаш деша мегар ахь. Амма хӀинца оцу религехь хӀоттийна цхьа закон ду хьан, да, вон любой саг раб вайш ма яц хьан, я рабов, это определённый цхьа. Раб, да, вайш цхьана меттехь яц, раб ресурс ю, уьйцийца, это имущество, цхьана меттехь. Собар де, муха яц, муха хӀинца хьажа, собар. Оцу Библия, например, прямо дӀабоху хьоьга. Хьайн рабан ахь гӀазийтан. Ахь вей аз? Вот саца, собар де, вана хьо ме паникехь ву. Лийла. Только хьайн Дела дакъа дехар долу со хьоьга. Точно хьайн хууш дерг йиъ ахь ешшаг бен ма ала дика дуй. Всё, давай, сосед. Нет, давай лучше ты хьай сначала хьай выговорись конкретно, тӀаккха цхьа, может быть, я поговорю тоже. Сан выговориться дан хӀума дац, со оцу хӀума дийца волавелча, ахь бос, я ислам динан пайхамаро лелийна долу хӀумашан, цо беа долу хӀумашан бос, я дуьхьал долуш, оцу хьалийца волавелча, со хьаллетта, хӀунда аьлча хӀума ешан воцуш, эцара деш долу и дес хабарш ду, эца къотӀалгӀа бина имам ший, къотӀалгӀа бина и дин дуьйцуш болу и молларчий ший, блогерш ший, цаьрга ла а доьгӀна, хьо и словаш передать деш волуш хьан сан дог эца, хӀунда аьлча уьш мел ублюдкаш ю суна хиъна и тептар деша а дешна. А и деш а доцу цхьаннега ла а доьгӀна, хьан а вен. О, пайхамар чӀогӀа дика хилла, массо а вочу ма дуьхьал хилла. Всё. ДӀаделла кхин, хьажа. Ай, дог детнал бахьана, иштта ойхьаза вала йиш ю меттахьона, иштта ойхьаза вистхуна хилла. Вайра мотт буьйчу. Боьрша ца губан бохуш, ца дуьйцуш ма вер хьо, хӀинца иштта ойхьаза вала. Цо бакъдерг дуьйцу, Ислам. Бакъдерг ца товш ала йиш ма ю иза всё же. Цо бакъдерг ма дуьйцу, цо, цу бусалба динахь яздина дӀадуьйцу. Всё равно вай кхузахь нохчий ма дуй де. А хьо харц агӀор дерзош ма ву, Ислам. Ну, вообще на эмоциях, чё, халхе дийцан дуьйцу уьш, так что это серьёзно воспринимать сложно бывает. Ислам, экран тӀе хьажа. Ас хӀинца дина Ӏамадо, экран тӀе хьажал дика. А, цхьа лайш дӀахоьцуш, хӀокху хьажа, лайш дӀахоьцуш гонар. Продажа рабов. Чуваьллий? 109 глава, хӀокху Ӏуьрг дӀалачкъина ю хӀара, цхьа тӀекхачам кхоьруш санна. Дика экран тӀе хьажал, ас дин муха Ӏамадина, суна хӀара муха девзина а гойту. Достоверный, ша долу сахьихь хьадис дуй. Вообще, хӀара цхьа хьадис къобал деш вац, цхьа бусалба вац суна. Так, 109. Цхьа хьадис къобалдеш вац то, цхьацдеш къобалдац, вукхеш цхьа обоснование доцуш. Обоснование, экран тӀехь ю-кх хӀинца, ахьа хӀара къобалдой хьовш ду-кх вай, ладугӀа, обоснование. ДӀадеша те хьадис, ца собар дин, хӀара хӀинца ахьа къобалдой хьовш. Сахих аль-Бухари. Книги название уже, 34-я книга торговых сделок, хадисы 2047, 2238, 109-я глава продажа рабов. Сахих Бухари, хадис, ну, 2229. Сообщается, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, однажды сидел у пророка и сказал: «О посланник Аллаха, поистине мы захватили пленных и любим богатство. Как ты считаешь, можно ли извергать семя не в лоно?» И посланник Аллаха сказал: «Разве вы делаете это?» Цец аьлла, лакхвар, кабурачуьра хьалайоккхаьча. «Вам ничем не повредит, если вы не станете делать этого, ибо поистине всякая душа, которой суждено появиться, непременно появится». Ахьа цхьа лайш дӀахоьцуш хилла бу хӀокхахь, хӀун дӀахоьцуш бу уьш? ХӀун деш бу уьш хӀокхахь? Хьадийца хӀинца, къобалдой ахьа? Дикар ду, дикар ду, хӀинца ладугӀу ахьа. ХӀокху са динехь, исламехь, цхьа чӀогӀа жёсткий цхьа правила ду хьуна, ца хаьара. Даже вот возьмём хадис, который 100% самый обоснованный, 100% верить ду-кх уьш хилла аьлла. Ничем ты его опровергнуть не можешь. Самый топовый хадис. А топовый хадис, если он идёт против Корана, то он ничто. Идёт. В первую очередь идёт Коран. Это прилагает хадисы. Вот, тише, тише, собур, собур, собур. Йо, сурт хай, йо, это, ты дохш, ду. Корана противоречит деш, да, как раз таки. Это дополнение к 4-й суре, 24-го аята. Аят вешон. Йо, ахь вист ца хилира. Хьо чӀогӀа ца, хьуьнца хьо нийсонан тӀехь велахь, цхьа иштта паникахь хӀунда ву хьо? Успокоиться де. Сахьихь боху. Кхин цхьа хӀума ду. Бусалба динехь хьуна цхьа а сахьихь ду опровергнуть дан йиш йоцуш хьуна. Хьадис сахьихь дийр дац хьуна Къуръанан дуьхьал доцуш долу. Хьо хӀинца вообще хезаш а вац хьуна, бакъдерг аьлча. Микрофон гале, не, юьйхира цунна микрофон просто. Экран сахьихь боху ду. Сахьихь боху ду. Достоверно. Вот. А чё он болтает здесь? А шо и дуй, вож дуй, хӀара дуй. Окх экран тӀехь а вай аят доьшур ду хӀокхунна. Дополнение ма йий хӀара ду, хӀара дуй, балбалай доьшур. Достоверно, стопроцентно достоверно, дерг Коран ду шуна, да. Всё, давай, Коран, хӀара суна, хӀара Камасутра, йон, хьуна Коран яла, хьо хьажал. Вай хӀинца иза доьшур ду. 4-я сура, 24-я аят, хьажал. Женщины. Ой, дардо, лакхарнаш бацарш, Эльмиркулиев, татар ФСБшники, йош, Абу Адель. Суна, сайн, хьайна хазахеттаг вуй, илациш ма ю, устаз. ХӀара со устаз, хӀара вокхо бакъдерг дуьйцу. Хьажалахь. Ибн Касир. Слова Аллаха. Балбалай, балбалай, балбалай. ХӀара Аллахе мотт бу хӀара. Кхин мотт хьуна хаьа ца хаьа. И замужние из женщин, если ими не овладели ваши десницы. То есть для вас запретны чужие жёны, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольниц. С ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Имам Ахмад передаёт, что Абу Саид аль-Худри, да будет доволен Аллах, сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка САС. Тогда был ниспослан аят: Валбалай, балбалай, балбалай. И замужние женщин, если ими не владели ваши десницы. Этим аятом мы позволили себе совокупляться с ними». Этот хадис рассказал ат-Тирмизи, ан-Насаи, Ибн Джарир и Муслим в своём Сахихе. И дополнение йогӀуна ас хьуна уьш деш дерг дарий, иччура. Ас хӀинца хьо реза вац цу аяташна, цу хьадисашна? Не, цу аят, а хӀинца аят деш ду, аят дуй. ХӀинца, давай я тебе объяснить, давай он тебе попробуйте объяснить, перебивать ца вац. Вот представь, хӀинца вай йийчул зама ю, это тысячи лет назад хилла хӀумаш ду уьш. В то время цхьа варварский зама ю иза. Вот варварский зама, сейчас чекхвалита хӀинца, йо, валлахӀи, биллахӀи. Вот варварский замехь, хӀинца со хилий, допустим, со хилла-кх оцу замехь. Сайн тӀом беш дӀалелаш ву-кх со, сай тӀекхаьчча чекхволуш иштта. ДӀалела со. Кер йирзина ю, зуда юй суна цхьа безбожник или кафир, цхьа просто на войне или как-никак суна кер йирзина иза. По сути, сайн йитта йиш ю боху ду-кх ас, со бусурба боху ду, со Дела теш, со мной она будет 100 раз безопаснее, чем с безбожником. Кхетий? Юха хьо хьайн цӀа вогӀун, и нахана тӀаьхьа. Юха и нах хьабаьхкина, бисмилла, хьан зуда ю царна карийнарг. Бисмилла. Хьан бераш, хьан зуда. Хьо дӀа а вихкина, хьуна хьалха. Не, не, если хьо хьайн зударшна дан магадеш вуй хьан? Эй, ты даёшь право врагу насиловать своих женщин. И къамел дуй ахь деш? Палма бийца, а, нахуй. Хьо, если к тебе в руки попала женщина, тебе её надо беречь, боху. И беречь хьуна бакъо елла-кх АллахӀа. Стенга хьан верза боху, телефонца къамел деш дуьйна кхузахь. В то время, в то время варвар ю. Бусалба дин в то время дац. Бусалба дин на все времена ду. Пайхамаро мел дина долу хӀума на все времена ду. Тахана хьо вочу, масала, пайхамаро санна тухий безбожник и зуда хьа а лоций, и хьайна юьту. Кхетий, ма йицъяхь и хинча. И смягчить даьш. И цунах гӀуллакх дац, и цхьаъ ду. Гой хьуна, нах, гой хьуна. Тахана зуда атта кер йорзу. Собар де, собар де, собар, собар, собар де. Угар каьпнаг доккха. ШолгӀа делахь, оцу массо а хӀуманна юкъахь оцу асхьабаша баха оцу хьадисехь. И зударий марехь болу дера оха уьш, царна, короче, ассаламу алейкум ца дира. Уьш марехь болу дера. Кийрахь цхьа адамал олу цунах цхьаьна куьг доккхуш гича хенахь цхьа хьайнаг даьккхинчу санна цхьа тамашийна хуьлу кху. Цунах адамал олу сочувствие, совесть, цхьа чохь. Да, валла, накъост, чекхвалла. И зударий марехь болу зударий карабаьхкича, уьш марехь буй хиъча, цхьа дегӀехь латахь ца хилла царна, шайна дича муха хир дара те аьлла, адамал хилла цаьргахь. Ца хӀиттина уьш царна, салам алейкум дан, марехь болу дела. Уьш тӀе а баьхкина аьлла цара. Прямо бай цара. ДӀаюкъе, хьай, дӀаюкъе. ДӀаюкъе, хьадисехь ма бай цара. Оцу тӀе а бахана, тхо уьш марехь болу дела, ца хӀиттара тхо царна хӀума дан. О тӀе а бахана, хеттара пайхамаре. Укхо цхьа проблема, марехь балахь, короче, дӀабалайта мегаш ду шуна. Сан цхьа хаттар дара, собар де, Ӏилма вовшах кхаьчна. И пайхамар, и Дала ваийтина дац иза, АллахӀ Дела валахь нагахь санна, на самом деле. Цо ваийтина, нахана цхьа дика хӀумнаш хьадала, новый хороший свод законов хьадала веана. Посланник вара и, я и шен заманчуьра очередной, мила вара, варвар вара иза, и мудар, и дуьйцур дара ислам. Короче, хьовсиш, накъостий, хьовсиш, ладугӀуш, хьовсиш, жоп делла тиша, да. Мои мысли, я, и ладугӀу, давай. ХӀун бохуш, со хӀинца хьовсиш, тахана даже вот тахана, в наше время, тахана в наше время зуда цхьа атта кер еза. Даже вот Дала тӀе ма дайтина, вот представить, цхьа соседка, зам, марехь йолу цхьа гӀаьсти, ва хьан тӀе еана хьуна, хьан тӀе йогӀу тахана атта. Ва собар бу, дола, хӀун ду хьоьца? Зударий дӀабигна, хьан палестинчан жуьгташ деш дерг гуш дуй хьуна? И нир дӀаеттича. Хьо тахана вагӀа а вахана, зударий тӀекховдахь, хьан нир дӀаоьхуьйтур ю. Кхетий? Хьан нир оьхуьйтур ю, кхета стаг йоцу хӀума. Хьоьга кхин муха объяснить дан? Хьо нехан зударшна тӀекхийдитар вац. Наха дӀанийсор ю. Наха дӀанийсор ю, цхьана дӀакъайда, цхьана шашлык каройтур ю. Цхьана нир а яьлла, хачу юьззина. Хьо хӀун къамел деш ю нохчийн маттахь? Нехан зударий мега боху. Хьо вообще хьо стаг е йо? Ел тен йоьш ю, мудак. Вала, чекхъяла. Ва хьо нохчи вац, хьо нехан зударий тӀе. Хьо хьайн доьзал, эхь ца хетуна хьайн доьзална къамел хазийта. Хьайн дени, нани, хьайн йишмашни, хьан тайпа тукха ду йо, вообще стаг йо. Хьан тайпа тукха ду йо, и къамел дан стаг, хьо вообще стаг е йо. Хьо муьлхачу тайпана ву, со тӀерло ву на расстоянии, миччана. Со тӀерло ву боху, со хьан тайпана цӀе яккха. Позориться ма де, хьайн тайпана цӀе яккха стаг йо. Хьайн камера хьалате, а сайга хьалате, он висхи гугӀа ши иштта. Хьо мича хьажа гӀерташ ву? Боьрша стаг ган лууш ву. Со безбородый ву, долбоёб, хьуна со ган мегаш дац. Со безбородый ву. Хьуна соьга хьажа ца мегадаш, бусалба динехь. Хьо боьрша вац, зачем ты Боьрша хьан да вац, хьо кхиъна волу. Кхийтар йо, и къамелаш деш ю. И къамел деш волу. Хьо кхиъна волу хьан да вац, боьрша. Хьо ратта, я баде ратта, хьайн тайпана цӀе яккха таг йо. Давай, хьайн камера хьала. Хьайн тайпана цӀе яккха, со тӀерло ву боху ас, со шуна тӀера дӀаделла ву боху ас. Хьо мила ву? Ас сан юьхь гойту хьуна, хьайн тайпана цӀе яккха. Хьайн тайпана цӀе яккха. Хьо муьлш тайпанера ву аьлла таг вац хьо, ваций? Со тӀерло ву хьуна, галанчожера ву хьуна со. ТӀерло ву со, хьо мила ву? Конфликт яц, бусалба дин дуьйцуш ду вай. Хьан цхьа ши отдельный, хаза бусалба дин ду, Ӏадийти тийша цунга. Йо, мичахь ду, хьовсар дара вай, хаза бусалба дин. ТӀаккха иштта, ненан зударий бу а, уьш иштта хьалоций, хьан динехь нормально ду уьш, короче. Салам алейкум, да, нехан барехь болу зударий. Да, безбожник ма вуй, хьо чӀогӀа цӀена ма вуй, хьо чӀогӀа АллахӀан некъанехь иштта, Мухьаммад бохуш, да, пайхамар, ша дерг кхоьллина волчо даийтина хӀуманна тӀехь волуш иштта, чӀогӀа дукха бакъонаш йолуш стаг ву, праваш. Самое лучшее общение. А, да. Вот, телевизор у него зуда. Подожди, Ислам, собар де, а дӀа ца вой, чо дукха вахац. Подожди, собар хил. Цхьа тидам бай ас, цхьана хӀуманна юха кхечу дискуссехь хин ма вай хьо. Иштта цхьана хӀуманца хьайн къовса а велла, къийсамаш хуьлу. Иза дискусси хьо йоьдуш, хьан цуьнца къийсам болчунах ахь хьо хьан йохк гайта, ле ас встретиться дийта, хьо и хабар тӀе воле, и билгало ю хьуна хьан и дискуссехь вывозить ца йо. Кхетий хьо, иццахь уже, ты уже даёшь понять, я проиграл дискуссию, всё, буьйт ара йир ю ваша. ХӀунда аьлча кхечу агӀор Дала де далилаш дац ца бохург санна ду и. Цундела ма ала иштта хӀума, нах белабо ахь. Ты таким образом подтверждаешь, ты проиграл этому сейчас. Будто ты проиграл дискуссию, не смог защитить ислам. Это, да, ислам. Хьо муха ца кхета иштта хӀуманах? Юьхь гайти, важа гайти бохуш, дӀаволавелла юха. Несерьёзно, детский сад. Я, иза бакъдерг дийцича, хьо буто волавелла, короче, со хӀара тайпа дуй, хьан хӀун тайпа дуй бохуш, иза волавелла буто ву. Не суть важно, дӀадийца дальше, короче. Буто, тоже касается буто, какая разница. Так, да, женщина, которая ко мне в руки попадёт, она более надёжна, чем в руки какого-то. Что значит в руки попадёт, что поделать? Смотри, здорово, руки, вот тут, да, я микрофон, да, вон, а, нет, меня освободи, нахуй. Руки попадёт, бо, гуду царна, стигла чую шуна. О, не, на, ше, мяш, аш, бо, ты, или ты, хай, и, ху ю хай, дин ю хай, ху ю хай, религия ю хай, короче. Ну, послушай, хо, короче. Вообще, ши беш саг ма ву, мы же знаем, зуду, муфтяги. Ти хьай палец, короче, он цхьа пещери чу дуьйна ста аьръял йолу, короче. И ти ца лоцу аьлла, а вон вади не зуд хьалоцу ю маьръя йолу. Руки попадёт, боху ду. Ну, хьалаш, всё, со ю боху ас. Дала тӀе ма дайта. А, нормально. А, дӀабаса. Хьайниг хьалаьцча. Хьайниг хьалаьцча, кхечу нуй. Допустим, цхьа мечик попадёт, допустим, цхьа мечик попадёт ко мне в руки, да? Если я взял её, то всё, она моя. И мне Аллах позволил её беречь. Цхьа, никакой проблемы. ДӀаделла. Беречь боху ду. Пирдолит, понял? Цхьа ойхьаз ма вала, блин, зуд беречь боху, хӀун ду ца хаьа шуна? Хьай бусулба зуд ларъе аьлла хьуна, чӀогӀа. Что? Мы совокуплялись с этим аятом, бо, беречь боху ду. Не, астагфирулла. Слушайте, зина — это один из огромных грехов в исламе, как убийство, чё, большой грех. Но если это случилось, если это случилось, зудчун хӀума хоттуш дан а дуй. Зудчун мнение учитывать еш ю. Яц, яц, зудчун мнение учитывать еш. Яц, цхьа мнение я зудчун лай ю. Ислам. Ислам бакъ хила ма дац, цо дуьйцург. Мнение, как сказать? Ислам вац. КӀега тӀулгаш хьоькхуш пайхамаран суннатехь бидӀажан улле луьйчуш йоцуш ислам боху хьакъ яц, нехан махка а еана, цхьа шайн лийчар долуш, шайн цӀано еш Ӏаш болу нах, хӀара мудак яц, хӀокхо хьа а еана, цунна цӀийнда вен а вийна, хӀокхунна ши ког дӀасабохуьйтур бу, хӀара ехкелла хьакъ яц, хӀара боьха хӀума, хӀокхунна хӀара тӀе хьалаялийта. ХӀан, хьайола ва, ма хаза ду хӀара ислам аьлла. Ас тӀелоцу ислам, со бу. Короче, и тоьлар ю, короче, тӀаккха хӀара йоьлар ю, ва, что он мичахь ю, ва, бо. ХӀунда ши вообще могуш вуй цхьа, ва? Могуш хьан вац и къамел деш, и поддерживать деш. За зудка, хьо вообще хьоьнца, хьо цхьанний таг хетар воцу хаьа, и къамел дина волу. Цхьанна суна-м ца, хьо вообще хьо хьайна вала, хьо кхиъна хьан да таг вац аьлла, шух со и къамел деш волу. Буто, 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 сапарде таг хета вац, и тагам хир вар и. Просто цигахь къастам бан безаш дерг хӀун ду? И хӀума къобалдеш долуш балахь а, ткъа кара вай нохчалла Ӏаддита деза. ХӀунда аьлча вайх нохчаллехь диттан зен дан йиш йолуш вац, хьо нехан марехь волу зудчунна тӀелаьлларна дуьйцур дац вай. Просто шаьш нохчий бац, но иштта цхьа бу шаьш, бусалба бу шаьш аьлла, дӀакъаста безаш, и хӀума къобалдеш балахь. ТӀаккха паргӀат тӀетоьлур ю вай кхана а, кхеран зударшна а, кхеран берашна а, шадерг а кхара магош дерг даьлла вай берашна. И хьабийр бу вай хӀокхарна. Превентивный удар олу цунах. Суна и къамел дац, иза муха го. Вай дайша вайн тӀедиллина декхар ду, хьайца дуста аьлла, хӀума нийса ду дац хьажа, хӀума цӀена ду дац хьажа. Цига хӀитто безаш берш мостагӀчун зударий бац. Цу аятехь буста безаш берш хьайнаш бу хьо таг елахь, хьайн дайша тӀедиллинарг дуй, хьайца дуста аьлла. ТӀаккха хьо 100% уверенно Аллахьан тӀера и магадина волу. И аят да, пайхамаран тӀера, хӀара къобалдеш волу, хӀара ислам саннаш, хьо дин тӀера дӀадала доьналла карор ду хьуна. Дерьмо ю хӀара вонючий аьлла, кхетий хьо? Ас шуьгара иштта ала а ца бо, хьайна таг хила. Цхьа нохчи волуш санна, и цхьа нохчи волуш санна, цуьнга отношение хила ца оьшу, цу нохчи мотт бийца, дог эцийта ца оьшу. И дика ду ша, ма дара, прямо хьан боху, молодец. Къамел дац, просто новкъа дерг кхо нохчи мотт бийцар ду. На делах кест кхара и буьтур болуш бу, кхарна и бицлур болуш бу, Дала мукъалахь. ТӀаккха иштта къастам хир бу вай. Дика ду. Дог ма эций. Цо нохчи бийца. Оскорблять ма ве, я и ма ве оскорблять, я дина ма де оскорблять. Ма де, вай дина крестовый походаш лелош яц кху чохь. Нохчи мотт бийцар, хӀума дац нохчи мотт, гӀунтхиш буьйцу, тӀаккха нагайчаш буьйцу, суьйли а бу шорта вай нохчи мотт буьйцу. Нохчи бийцаш хӀун ду? Цунна подчеркивать деш хӀума дац, цара баьс. Дар Исламик цхьа хаттараш, минот. Ислам, дӀаве, ну, Армагеддон, цо аш хаттарш дичи, вела а воьлуш, хӀокху чохь цхьа ваша а ца веш, хабарш дуьйцу, 1000 лет назад хилли, хӀара хилли, Хаттар дайта. И буто контролировать вела только. И халон дон, буто контролировать вела. Хаттар ду кхуьнга, Ислам, и Мухьаммад пайхамар, Ӏийса пайхамар, Муса пайхамар уьш цхьана Делера баьхкина пайхамарш буй уьш? Бу дера. ТӀаккха уьш цхьана Делера баьхкина хилча, оцу вукху шиммо хӀунда ца лелийна, хӀокхо лелийнарг? В каком смысле ца лелийна? Что именно? Ну, у них не было вот этих гаремов из наложниц, не было десяток жён, не было малолетних детей. Как не было? Подожди, особенно малолетних детей была, это отдельная тема. В шариате есть правила, йоккха хилча бен Ӏаяло ца мега физически, ментально. Но у многих пророков было много жён, у Соломона было. Сабаде, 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 накин, сабаде, са секунда. ШариӀатехь йоккха хилча бен мел ца мега ба. Йоккха маца хуьлу хаьий хьуна шариӀатехь? Половое и ментальное созревание. Цхьа половой яц, цхьа ментальный яц. Айшата прямо Сунан ат-Тирмизи чу Ӏабба. Когда девочка наступает 9 лет, она уже женщина. Месячные. Не, не, она спал бабочка. Не, женщина может и до 20 не быть женщиной. Там есть критерии, конкретно критерии. Опять. Full age гайта, Халид, full age гайта, вешо. А вообще бусалба вуй. Смотри, хӀинца собар, со успокойся. Аса, например, у Соломона, алейхиссалам, было много жен. Много было пророков, у которых... Глупый вопрос тебе задали. Было жен, много жен было, да. Глупый, хӀумаш ца бух боч, хӀумаш тух а. Хьоьга дел хаттар бо, всё, и сажима самуала, хьоьга хаттар динарг вуй, он задал тебе очень глупый вопрос, потому что у них то же самое было, единственное, педофилией отличился один твой пророк. Ещё раз повторяю, Сунан ат-Тирмизи. Девочка, когда ей наступает 9 лет, становится женщиной. Айша прямо говорит. 9 лет, прям так написано, 9 лет, да? Да, прямо так написано. Раньше года не так отсчитывались, как сейчас. Собар де, бехк ма билла, Парма. Парма, бехк ма билла. Суна Тирмизи, Насаи, хьадисаш дуьйцуш, вообще со ве. Ас аят доьшу, суна аят волах. Я тхо аят яп, Аллахо хьабоху. 65-я сура, 4-й аят ду. Аш цхьа возраст указать йина, цхьа возраст яц, Аллахо-м ца боху. Ибн Касир. Всевышний Аллах разъясняет сроки идда женщинам, у которых в силу их возраста прекратились менструации, для них срок выжидания составляет 3 месяца. В отличие от женщин, имеющих регули, для которых срок идда равен трём менструальным циклам. Как указывает на этот аят из суры Аль-Бакара, корова. То же самое касается девушек, не достигших возраста менструации. Они, как и женщины в период менопаузы, должны выжидать 3 месяца. Об этом Аллах сказал: для тех, у которых не было менструации. О словах Аллаха: «Валбалай, балбалай». Если вы сомневаетесь, приводится два мнения. Согласно первому, это означает, если вы увидели кровь и сомневаетесь, менструация это или нет. Так считает Муджахид, Если вы сомневаетесь в вопросе срока идды и не можете разобраться в этом, то ваш срок составляет 3 месяца. Так считал Хунядин Минядин. ХӀокху хьажлана да. Абу Адель, вешан. Абу Адель, о те, которые уже отчаялись месячных. Из ваших жен, для жен в возрасте, у которых месячных уже не будет. Если вы сомневаетесь относительно их положения, то знайте, их срок 3 месяца. Дика ладувгӀал, как и для тех, у которых ещё не было месячных. В скобках хьажла. Для слишком юных жен. Хьо кхетарий? Цхьа бусалба динехь, цхьа срок яц яло. ХӀунда аьлча хӀокхахь месячный доладалаза долу бераш дуьйцуш ю шу хӀара ублюдкаш, хӀара яздинарг ю мудак. ХӀара таг боьрша яц хӀара яздинарг, хӀара Деле ду. Со вац, хӀара кхидӀа веш ву со. Буьйхал хӀара ю, хӀара ас хьоьга дӀаюьйцуш ерг ю буьйхал. Просто шу цхьа таг яц, хӀара буьйхал ю аьлла. Ас юьйцуш ерг буьйхал ю аьлла. ХӀара буьйхал ю аьлла, цхьа таг яц шух. Хетий, со шух ваьш, вешаш вац. А у которых есть ноша, у беременных их разводный срок, чтобы они сложили свою ношу, то есть родили. Кхетий, бер дина яьлчул тӀаьхьа. ХӀара буьйхал яц, яц? Эльмир Кулиев, для тех из ваших женщин, у которых прекратились... Собар де, доьшуш ву со, ай, чекхдалар ду. Для тех из ваших женщин, у которых прекратились менструации, если вы сомневаетесь, установленный для развода срок равен 3 месяцам, как и для тех, у которых не было менструации. ХӀара хӀун ю вообще? ХӀара Делера ду аьлла бохуш соьга. ХӀара Дела тӀелаца боху еш соьга. Абаделат гойту шуна. А? ХӀара ду-кх шуна. Это шо? ДӀаделла шуна ас шуна тӀера, и даийтинчунна тӀера. Чекхвелларий суна. Лейла. Короче, оцу заманахь пайхамар вийначу, он пришёл в Мекку, в цивилизацию, где творился ужас. Мекка была обстроена идолами. Люди детей приносили в жертву, да, къехь дилилин, нахана юкъе вийна ву Аллахо вайтина ву пайхамар. И он всё это изменил, он всё это очистил. В то время, понимаете, детьми торговали арахь, как вот со скотом. Детьми торговать скотом, а пайхамар вадина, кхас он продажа рабов, 9 глава. Цигахь кхин йогӀу глава, бераш духкуш, не зударий бухкуш, лелахь пайхамар ма ву. Хьо хӀун дуьйцуш ву? В то время хӀара хиллера, важа хиллера, в то время было, в то время, вай, хьо кхеташ ву хьо, хьай, просто. ХӀокху нохчохь болу нехан дог эттош ву в то время. В то время хиллаш, стагана хиллаш, хӀара твой, хӀара цхьацболу хьо санна нах бу, и в то время хиллаш, хӀинца а вай нохчашна тӀедилла гӀерташ бохуш ду шу. Вот в чём проблема. Сам себе противоречишь. В то время хиллера бохуш, сам говоришь, не осуждаешь, а это осуждаешь, но при этом ты сегодня хочешь, чтобы чеченцы жили как в то время. Противоречишь, я шмуа. Самому себе противоречишь, Ислам. Коьртана дика вац, тебе лечиться надо, а не здесь сидеть, с людьми разговаривать. Иди лечись. Ислам. Законно. Салат во, Ислам, всё, тӀе душун Ислам, кхин салат во, чо вай, хабаш тиш, ай вай хас. КӀалт кхоллуш ву багӀас, латвица бах тойга. Кхаьсун, кхаьсун, курса. КӀалт кхоллуш ву, дуккха нере вай. Бисмиллахир-рахманир-рахими. Цо дика хадис далих шун. Кафир наложница берет ча еза аьлла. Шу тӀаьхьа ца кхуьу. Диканиг тӀе ца лоцу нохчаш. Оцу цӀий доцуш нах бохуш. Арон сон. Цара аре ша долу вай къам дац. Цара ша долу вай къам дац. И хӀокхунах кхетича, представь, дайш хӀокхунах, хӀокхаьрга хӀун эр ду? ХӀара иштта ма дара царна, дӀа ца довзу хӀара хӀума. ХӀара ца довзуьйту гӀерташ, цара террористический угрозаш шу яйъар, шу головкаш долуш яйъа. И петушиный угрозаш еш, хӀокху Европе тӀехь юьллу йолуш ма яра, петухиш яц Аллахе. Путин йора шемно. Аллахе ю оккхар шаьш. Путинс ахча ца деш, теракт ца йо кхаьрга. Аллахе дерьмо защищать еш. Ахча деза хан. Это. Собар де ше, шу Европехь хӀун деш ю, мудакиш? Шу Европехь Ӏайш йолуш ю? Шу бусалба динан тӀехӀиттан дош аьлла йиш йолуш ма яц, шу цхьаллиг цхьаъ бусалба яц боху, Аллахо ялх аят яхьий, пайхамаро хьадис яхьий. И шиммо отречься дина шух. Шу ламаз къобал хуьлуш дац, шу цхьа а хӀума дӀаяздош дац. Пайхамаро, Аллахо отречься дина шух. Шу тхуна бусалба хила хӀунда гӀерта? Шу дино боху шу бусалба дац, алло. Ну, цхьа хӀума ду, Делан къинхетам бу-кх, со иштта бусалба ца хилла а, я цӀа хир воцуш. Со пхи ламаз маьждигехь дечу хенахь дийнахь, со бусалба ца хилла-кх, Дала мукъалахь ца хилла-кх. ХӀунда аьлча хӀара хӀума суна чу чохь дуй ца хаьара, и дуй хиънехь, цхьана дийнахь цу маьждиге вуьгур вацара-кх со. И ламаз а, тхо нанас ламаз мукъана де аьлча, нана, и ламаз а ма дац со Къуръан чу аьлча, вай муха дац? Ва дера дац-кх, нана. И чу чохь ахь суна гойтий, ас хьан дуьхьа, Аллахе дуьхьа дийр дац, хьан дуьхьа ламаз дийр ду-кх ас хьуна дош делахь. Вай ша хӀинца хьан дохьа аьлла йогӀун. Ас бо, нана, ца оьшу хьо санна бохург, иштта накъостий бойуш берш бу суна, хӀинца хьан дала дош еш, хьан дохьуш еш аьлла. Дац, нана, бо ас хьаьжжа. Да ма дац. Доцург ду бохуш тӀетуьйсуш ду аша нохчийн къоман. А дерг цу хенахь хилла и бохуш, отвергать деш ду аша. ХӀара муха ду шу, хӀара дин дан резиновый ма дина аша хьуна. Юха шайн динах ца веший, шайн динах кхаьрдаш вуй. Шу вообще цхьа а дин яц шу. Шу шаьш ма дацара тӀелоцуш, аша тхойга хӀун де бу, лично соьга хӀун де бохуш, алиш? Шаьш хӀара цхьаьллиг цхьаъ, хӀара цхьа а аят, цхьа а хьадис къобал деш яц шу мудакийша. Ну, соьга хӀара къобал ца дахь, са головка боккхур бу аша бохуш, боьрша доцу къамел ду аша деш. Я, иштта ма ца хуьлу. Иштта нийса дац. Шайн динехь харц ду шу, дуьнен тӀе муьлхачу низамехь харц ма ду шу. Любой къоман низам дац, цуьнца харц ду шу, шайн динехь харц ду шу уггар коьртаниг. Вай шайн динехь чекхдовлийша, шу цхьана ден новкъа хир дац шуна. Шу динах цхьа а кхердар вац, шу динах приходуш я, шух приходуш я, шу шайн дино бохург дина, цу чохь установко бохург дина, дӀадохча, шу цхьанний кафирш головкаш баха безар бац. Шу мацалла ши бӀаьрг къаьрзина лелаш хир ю, Аллахе закон дӀахӀоьттина меттехь мацалла хӀуттуш ю. Дера ю-кх, дера ю-кх. ДӀахьовсийша Афганистанехь, Аллахе закон дӀахӀоьттина-кх, кефираш бойда дӀа а боху кхерабелла. ХӀун ду цигахь? Цига догӀа хӀунда ца лаьа шуна? ХӀа, цигахь полный шариӀат дац. Ва мичахь ду и тӀаккха? Собар де, шу дуьнен тӀехь цхьана а доцург нохчашчохь дӀахӀотто гӀерташ ду шу, я нохчашна хӀотто гӀерташ. 1400 лет аша цхьана а хӀоттийна доцург, шен ден докъа тӀера деттарг, хӀокху къомо хӀотто дезаш хӀунда ду хӀара? Нохчий хӀунда бу оцу тӀе бала безаш? 500 миллион Ӏарбой хӀунда яц хӀара дӀахӀоттош леш? Ӏаддитий шу хӀара къам, эй? ДӀайовлий шу къоман дукъ тӀера? Шу яккхаелча суьйлий бала йойла тхуна. Ва Ӏад тӀе дӀайовла шуна, дуьсур дац шуна, шу вообще коьртана дика ма ваний шу. Дела возалор ду шуна хӀара бала дера. TikTok хьалхӀоьттира шу. Цхьа но чуьра кхаьхьаш кӀордина суна. Шарахь цхьа бусалба бан вогӀуш вац хӀокху чу. Бусалба ца хуьлу иза дӀакего ваьхаш, бала болу хуьлу. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала мукъалахь. Демократический шуьйрачух ду вай. Иншалла, алхьамдулилла. Шарипат дӀахӀуттур йолуш ю дуьненан йиъ маьӀӀехь. Эр букъ тӀехь ма ду эр йиъ маьӀӀиг йолуш. TikTok. TikTok шу дӀабуьйла. Дала аьтто бойла, Дала Ӏалашдойла. Дала вай дайша вайн битина болу кхетам тӀе юхадерза хьекъал, доьналла, яхь. Суна кхиа шу. Ша оьшуш, цу тӀе оьшуш дерг дац. Шена чохь доьналла карийна. Шена чохь. Нахана юкъахь вайн тахана хаьа дийцича кхара. Шайн пайхамар эцна мудахь, кисан тӀехь йоцу цхьа цӀераш кхохкуш. ХӀунда хӀара атеист, безбожник, хӀара хӀунда дин гийла, хӀара наркоман, хӀара хӀунда и боьрша те а йоцуш йолу хӀумаш яц, хӀокху пайхамар ма хилли, иштта дӀаяьлла хӀума. ХӀорш безбожникаш, хӀорш многобожник, хӀорш буьйсанна бешам болуш байа мега, кхеран зударий носий. И цӀераш тохкуш юьйлалла ю хӀокхеран ублюдкаш яц, хӀара дин дӀакхайкхош, и дӀахӀоттош ю бан. ХӀорш а ю иза. ХӀокхара шайна хууш доцуш, цу тагехь ду. И вообще, и шу ара со тӀаьхьа ца кхуьу, шу дин дац, и дийцуш шу доцу, нехан и далахь, и сакхташ дуьйцуш хӀунда лелаш ю шу? Нохчийн къоман хӀума дара, и сакхташ хьулдеш, шайн чохь, и хӀума нахана юкъа ца доккхуш, шайна юкъа дӀадерзош. А шу хӀара дермо яц, шу хӀара бусалба бу, шу кхузахь хӀун ду? Шу именно шай и нер яьлла, шай и хача эла а ца гуш, шу нахана пӀелгаш Ӏуьтту йоьду шу. Хача юьззина, хача чохь нер а йолуш. Цундела шух цхьа а ца веша, шу динах а ца веша, шух а ца веша. ТӀаккха шу дуьне возмущаться до, кху тӀера тельняшкаш, халаташ, кальсонаш этӀош. Надин, оха Ӏадид. Аша ни хрена йийр яц. Аша ни хрена йина меттиг яц. Это. Аша хӀинца тӀаьхьарий динарг тхуна гиркх. Аша шаркъ дӀахӀоттадо нохчашна, шаркъ деза аьлла. Тоьхна, короче, нохчаш 500 тысяч адам хӀаллакьхилла долу хӀума выкинуть дина мусорку. ХӀинца цара Аллахе Камасутра тӀехь ир ду аьлла, шариӀат бури къатар шу ара а йойла, дуьненна жихад объявить дина, ша беш бойур бу вай кефирша. Шу и боьрш доцу къамелаш дина, йойду юкъа шу ша еш. И къоман къам цӀела а карчина. И шу къамел мел динарг едда юкъа и цӀера. Лезвий ца карийча, англи царна мажош юуш. Это? ТӀе халаташ юхуш, зударий кучамаш юхуш, и идана юкъа шу и цӀера. Шу тахана а аша хӀун боху? И чуьра гӀазкхий арабовлар хан тӀекхочуш шуна хаьа. И чуьра и тӀе гӀазкхашна цигахь дезарг хӀун ду? Афганистане арабевлча цигахь хӀун дира цара? Шортта герз а шай уьш а битина, внедрить дина. Полковник ФСК, хӀун аьлла, ФСБ, хӀун аьлла, Россия, и чохь бу шуна уьш, сохранить бина, дӀахӀиттина церан ду, массанхьа уьш дӀахӀиттош бу. Муй полностью тӀе халат тоьхна, маж дӀахецна, чалба а тиллина, внедрить ца дина. ГӀазкхий, уьш ба агентура яц, цигахь болх бина. Как он один погиб в Чечне боху, представь, да, я, Афганистанехь хилла вара, и халат тоьхна цу Афганистанехь даьккхина сурт ду кхунна. Юха Чечнехь а вара ублюдок. Это шу, Афганистанехь шаьш араболчун шортта герз а, и шайн дерьмо, и ФСБшникаш йитина цигахь. И бурикъат дӀахӀоттийнарш гӀазкхий бу шуна цигахь. И Шарипатий, царна чу еанарш. ХӀунда аьлча и цо полностью къам шен ден докъа тӀе догӀуьйту, хӀара дерьмо яц хӀара, фашистский, аморальный, ублюдочный яра. ХӀара дин аьлчи. ХӀокхо къам хӀаллакдо. ХӀара ахь чу, ахь неӀарш хьайна, хӀара чу дуьтий царна къомах. ХӀокхо вай къам изнутри разлагать до, изнутри дохадо хӀокхо. Цхьа а тӀом баккха оьшуш дац цигахь. ХӀара дерьмо чу а хецча, герз охьадиллича вовшийн бойу цара. ХӀинца и чуьра уьш араболу хан ю тӀекхаьчча, цара хӀинца и чохь герз а дуьтур ду шортта. Эцу церан планаш ю-кх уьш, наперёд шу просто. До кхечанхьа хьаьжчахьана гуш ду. Чохь шу проституткаш дац хӀокху дуьйла дан лелаш долу. Шуна цхьа коридоре хьадуьйла хӀокху шу, да, иншаллах, гӀазкхий йойда, хӀинца вай Шарипат хӀоттийна аьлла ду. Американцаш дӀабохча хӀун хилар Афганистан? Юха шу проституткаш кара герз а эцна, аша нохчий бац, шайн нуьцкъ кара бахьа. Иштта Афганистанехь муха бойу? Иштта нохчий бойу, шу вуьйла лелар. Цундела шу нуьцкъ кара ца баийта, Дала мукъалахь, тхо хирг дийр ду-кх оха. Сайга далуш долу зе дийр ду-кх. Кафирам ца дечу TikTok чу дехьа долу. Мегаш ду, мегаш ду. ХӀинца цӀа йолу системи, гӀазкхаш вайн тӀехь латтош йолу къизалла яц. Дела возалора ду аша цунах, мозтар дийр нохчашна. Шу кара хӀума догӀий? Шу санна дӀайуьллу хӀумаш. ХӀинца хьо чухьара деш долу къамелаш хеза дац, хӀума кариъча зуда суна хӀун аьлла. Это, хӀинца со, например, хӀо дерьмона реза вац, кху хьадийцехь, хӀинца, наха соьга яийтина йолу шайн йоӀ хӀокхунна дӀайига мегаш ду-кх. Пизда де, со вен а вийна. Аса ма дика ду, со дӀаяьлла, аса сунтахой, царна хӀун до? Хьоьга сан сунтахоша шайн йоӀ дӀайигна, хьоьга насиловать йойту сан наложницана, хьоьга шайн йоӀ лелуьйтур ю. Шу вообще цхьа а таг е ю шу? Цхьа а таг хӀунда ца йолу шуна юкъахь? Аса аьлла шуьга хӀунда ца йолу? Шу пайхамар таг ца хилла дела. Шу цхьа а асхьаб таг ца хилла дела. Шуна юкъахь цкъа таг яьлла йиш, аша-м цхьа къонахий. Къонах дош дуй, и аша кхин цхьана а лелор дац цара дерьмо юьйцучохь. Шайн шахид ма пӀедди, хӀун аьлла динги, меч, Алла, лев, и дерьмо, и ийци шайн дин дуьйцучохь. Къонах дош дац, цунна сий оха шуьга дойуьйтур дац. Нохчийн къоман юкъахь самый высокий статус ю адаман луш йолу. Шен къоман дуьхьа, шен махкан дуьхьа, шен дайшин хӀуманна тӀе а хӀоьттина, са охьадиллина волу кӀантах олу къонах. ХӀорш хӀун ю шу, нехан зударий? Хьох къонах эр ду, нехан зударий буьйцуш йолу. Хьох хача эла эр ду нохчаша. Таг яц эр ду хьо. И ахь и деш долу къамел ди, ты даёшь врагу полное право делать всё, что ты говоришь, перечислил, с твоими женщинами. Карт-бланш. Ящик Пандоры хьайоьллуш, хьо мудак ма ю? Хьо, хьайн зударий сий деш яц хьо мудак. Хьайн зударий буй, царна тӀехь и ахь деш долу къамел ду, и мостагӀчунна и лело бакъо дӀалуш, таг яц хьо. Цундела вай дайша и шайна юкъахь и къамел деш ца хазийтина. Нехан зударийца сий тӀе кхийдарам ца, мостагӀа вуй хьалаьцна волу. Цунна сий тӀе ца кхийдитина шу, вообще цхьа а таг хӀунда ца йолу шуна юкъара? Нохчий байа баьхкина болу нах муха лелабина хьовсийша нохчаша? ХӀинца гайта ма ю шуна видеош. Шаьш юург яа а юуш, шаьш лаьтта а буьйш, шайн чохь маьнгнаш тӀе дӀа а бешош, шаьш хьалаьцна болу. Шу хӀун ю вообще, шу цхьа а таг хӀунда яц шуна юкъахь? Со дӀаделла ву-кх шуна шу дин тӀера а, Дала мукъалахь. Ицца тӀехь, Дала мукъалахь, сайн дайшна дуьхьал гӀур ву-кх со. Корта айъина латтийш хир ю-кх со царна уллехь. Уьш мича буьйцуш балахь. ХӀокху, хӀара хӀума дац хӀокхунна, аша тхуна тӀекхуллуш долу, хӀокхунах чӀир эций байна-м ца воьду хьуна со. Ас сайга далуш долу зе дийр ду-кх шуна. Дала мукъалахь дийр ду-кх. Ас шуна дош ло-кх шуна. И ас сан хадам болу 100 тысяч доллар ю шу, евро, и мах бац. И дуьтур дац ас шуна, хӀумма ца хилча, аш цхьа 10 миллион, цхьа 5 миллион хотя бы цхьа. Ца хаьа суна, 100 тысяч евро хӀун ю, я 100 тысяч доллар. Шарахь, шина шарахь болх бечу даккхалуш ахча ду Европехь. Нормально, короче, къахьега меттиг лела. Шу вообще деш дац, шу дац, дика ду. ДӀаделла шуна тӀера. Со Делах тешаш ву шуна, хӀара ша долу кхоьллинарг вац цунах. Со цунах ца теша а бакъо ю шуна. Со нохчи ву. Со маьрша ву, сайна лаахь, сайна луъу дин лело, сайна ца лаахь, цхьа а дин ца лело. Со и бакъо дӀахадо йиш яц цхьанне де. Са а яц и. Ну, шу дин дац, дин аьлча я дерьмо яц, цо сан мел долу хӀума дӀадаьккха, шуна дезахь ца, и къамел вай кхин ца дойту. Дезахь, ца дезахь, шуна хӀун яд, иштта Ӏа деза. ХӀа, дера дезар дац. Шу хӀинца демократический пачхьалкхе Ӏаяьккхина петухи, шу муха Ӏаш шу демократический, кефирский харчиш юуш, кхеран законаш ма га мегаш, 30, 40, 50 лет муха Ӏийша кхузахь? Иштта нохчийн демократи ма езар ю-кх шуна, нохчийн конституци мегар ю шуна. И шайн Коран, Камасутра йий, шайн, как обычно, до, чохь шаршу ю ахьарчина, шифонер хьалилан, и шайн чохь поклонаш, и маьждигаш бакъдийр, шайн содержать дан дезар ду шу. Путин хир вац шуна миллиардаш, молланашан зарплаташ, маьждигашан содержание, Аллах вуй шу, Путин. И хир вац нохчаша шайн, ас лично сайн налогаш юкъара и дерьмо йий, Аллахе базина, ас ахча лур дац. Сан къоман цул а, ас цхьа медицинан, хӀара яц, институташан, нохчийн дин, цхьа тротуаран, некъан, это, подземный туннелан, поездашан скоростной. Ас царна лур ю сайн налогаш. Это, Ӏедал, полици, пожарный, лор, учитель. Это, хӀара шу базанаш яц Аллахе, сан къоман мел долу хӀума дӀадаккха боху. Царна ас налог лур яц. Ас и закон магор дац царна. Шу и шайла Аллахе база яц шуна Путин син йолу. Аллах ван ни хрена ца йина 1400 лет. Путин са Аллахе 1400 лет ца даделлиг дина. 1500, 1600 Аллахе база дӀахӀоттийна нохчий хӀора урамехь шиш тӀехь хӀиттош. Иштта и ламаз дан лууш верг, Аллах дукха везаш верг, дин дукха везаш верг вуй, цо шен киснара, и чу оьхучара, и содержать шуьга ца ялой, цхьа шо, ши шо срок лур ю шуна, и Аллахе базах цхьа нохчийн къоман пайдехь хӀума езар ю-кх. Библиотека хийла цунах, садик хийла цунах, музей хийла цунах. Эца тхо тӀийраш, и йовсарш-мовсарш йий шу, хьаккхана дӀа а яхтана, нормально бит ма яьллина цхьа. Государственное учреждение езар ю-кх цунах. ХӀунда аьлча шу бусалба ю бохуш, шу петухи ишка уьш содержать ялур яц, аша уьш йийр а яц. Иш, извне ахча дуй шуна до, шу, хӀара, шу Имарати, Мамарати до, Саудовская Аравия. Шу до тӀехьа миллион доллар ши чу а кхоьхьуш, оха шуьга уьш латтуьйтур яц, хӀунда аьлча пограничный службаш хир ю, контроль хир ю. Хьайн долу рицкъ дуй, Европехь муха до жоп дала дезаш? Хьайн рицкъан соответствовать деш, цхьана балхахь хила веза, хьайн хӀора хӀуманна отчет йолуьйтур ю кхуьга. Шуьга левый ахчанаш царна оха уьш содержать йойтур яц шуна, тхо просто хьовса ма деза шуна, Аллах мел дукха веза. Хьайн зарплаты тӀе 30-40 процент Аллахе базана охьайилла олуьйтуш, хьовсур ду вай хьуна мел дукха веза. Хьуна хьайн дин мел дукха деза. Это цхьа а проблема яц цунна. Иза дин чухула къамелаш дан дуьйлой шу, цхьа халахолаг таг ваций, хӀара хӀун аьлла, сразу, короче, уккал тӀе хьалаьцна, дӀа а йигна, хьан вел хьо хӀун юьйцу йоху, петушок. ХӀунда аьлча аша Европехь ма ца дуьйцу, Европехь олу аша иштта? Ца олу. Европехь хаа ма хаьа шуна, любой шайн светский государство шайн къамел дан дуьйлуш, конституци пеша кхосса езий. Хаьий шуна? Вот. Иза хир ду кхин цхьа а хӀума, ну, и шу бакъо дӀахадо йиш яц, 43-я статья чохь. Любой гражданин Чеченской Республики Ичкерии имеет право исповедовать любую религию или не исповедовать никакой, соблюдать религиозные обряды, не противоречащие законам государства. Са бакъо яц и низам хадо, я шу яц. Ас хӀинца хьо ламаз деш вара аьлла, аша хьо ламаз дан, ламаз хӀунда бохуш, со тӀехӀотта везар ву хьуна, собар де, муьлш динехь хила йиш ю аьлла, хӀокхул закон доху пачхьалкхехь. Со цунна тӀехӀотта везар ву, со ламаз дечунна, коча жӀар оьллинчунна, буддистан, цунна бакъо дӀа ца хадайта, къахьега дезар ду-кх со. Но хьайна иццал возможность ши хьара хьайн. Ракам хӀитта, ламаш дан, хьайна луъу дин лело. Я хьайна елла йолу къоман низамаш хьо хедда волой, иза дин чу волу, хьан дӀабошур бу-кх. Ас сайнаг вац, нахе кхочуьйтур вац, Дала мукъалахь. Ас иза къоман бале ца валийта, айса сацор ву-кх сайнаг нахе ца кхочуьйтуш. Ас дош ло-кх шуна. Ас и цхьана дега кхочуьйтур вац аьлла. Цу къоман цуьнга зулам дойтур дац аьлла. Цу къоман и бале ца валийта, ас айса хьан яьлла, хьан петух дӀачуьйваллар таӀе. Чу а йоьлла, йижина ма Ӏилли, цхьанхьа болх байта дӀаюьгуш. Ублюдок. Хетий хьо? ХӀара таг яц, аса хьо таг йийр ю вай, цхьа жима хила хир ю кхунах, ца гӀалаш йоху чохь иштта яцу езара. Айса хьаялор ю. Нахе ца, нахана бале яьлла, уккал тӀе лаьцна. ТӀаккха низамаш лардийр ду хӀораммо. Европехь санна, кхечу пачхьалкхашкахь санна, да, кхузахь цӀог ца сеттадойту хӀокхара, хӀорш серьёзно, короче, шайн хӀуманна тӀехь бу. Кхузахь забарш ца йойту, хьо ларлур ю, ублюдок. Хьайн Ӏуьрг дола дийр ду, ши пӀелг билла, екош йолу головка боккхур буй, оха хӀунда шу йойур йий, шу мичахь ю. И боьрша доцу къамелаш дуй, аша нохчашна юкъахь цӀа дина доцу. Уьш ша, хӀинца Дала мукъ лахь дӀахадор ду-кх вай. Вай аша хӀинца мел бойу, аша хӀун байина, шу мел чӀогӀа кӀентий ду, хьовсуш ду-кх. Хьо дӀагойтуш догӀу чохь ладугӀуш болчарна шу нах йоций, шух цхьаьллиг цхьаъ таг йоций. Шу петушиный угрозах, сан чоьш, сан деши. Иштта хӀумаш ду, Дала Ӏалашдойла массо а къинтӀера долу, Дела нисделла, TikTok чу муджахӀидаш буй хьажа вуьйцу. Дала аьтто бойла, Дала Ӏалашдойла, Дала могуш-маьрша леладойла. Обитает? Да, те, с кем он контачит, у них это уже нормально, понимаешь? И он раз сел сюда, попал и видит, что это ненормально оказывается, да? Там есть уже среди нас общество, которое это считают ненормальным. То есть тут они всех облапошили, то есть дебилизировали. И тогда он понимает чуть-чуть, а сам молодый, знаете, начинает отползать туда-сюда, дергаться. Видите? Эца Сакар Ашам бохучо я лёгкой тактике. Он обычно заходит, а сначала почву чувствует, типа, вай, насколько вай йолу нохчалли, адамалли дӀаяьлли. Он сначала вот всё это чувствует, когда ты уже начинаешь с козырей ему говорить, там, хӀу яра иза, ишша кхаьчча бер хьийзадара, иза педофилия ю, тӀамехь хьалаьцна, он карабаьхкина болу зударий иштта дӀанисдора, и адамиг догӀуш хӀума дац и. Таких с козырей заходить, то есть сразу задний тухуй, он начинает, ха-ха, иштта дацара, и дог цхьа изворотливо дац, и хӀума объяснять дан болуш. А если, например, цхьа жимма хӀуманах къобал дой, хьоьца совершенно по-другому къамел дийр ду цара. Я вот это заметил. ЧӀогӀа изворотливость ю цигахь. Марша войла. Да, да. Сега. Хьал де муха ду, могушалла муха ю, маьрша а ву ша вега, бусалба нахе. Адамна салам ду ас, да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ассалату оливьету, винегрету, тӀейту, кабачковый икрайту, амма баъду. Бото, хьуна аьлла хета, иштта. ХӀинца-м даже хьо оццул боьха мелча, цхьа эх гуре уже дӀаязйина ду. ХӀа, Бото, хьуна аьлла хета, хӀинца цхьаболчара олу иштта, цу хенахь хилла ду, цу хенахь лелийна цара лайш тахана иштта, цхьа хийцаделла-кх, хӀун хийцаделла хаьий хьуна, Бото? Что изменилось вот с тех пор? Ас суна хийцаделларг кхузахь цхьа хӀума го. Ницкъ дӀабаьлла. Ницкъ бац, кхин цӀа карабохур болуш бац, кхин карабой тур дуй, кхара хьала а даьккхина, головка бохуш бу. Кефирш хан там меттехь латтош ду-кх, кхин пайхамарца тӀулгаш хьоькхучохь. Тахана шайн ницкъ бари хӀинца и кефиршкахь болу ницкъ кхаьргахь, просто Дала тӀе ма даийтойла, просто ойла е уьш. ХӀинца американский эскар, европейский эскарш. Кхин ма гӀаз кхин и система яц, и иштта ницкъ, герз, ядерный, кхин. Просто ойла еш кхин кара и хӀума кхачийта. Дала тӀе ма даийтойла. ХӀара окхе манипуляцияш яц кхара еш йолу угрозаш хӀинца, хӀара. ХӀара яри, жуьгти бац, уьш Советский Союз ву, американ, европейский путь выбрать шаьш, хӀара шайца бац, цу хенахь дуьйна терроризировать беш бу шуна цара. Просто и новосташ кховсиш, цу хенахь хилла кхин хӀума а оьшуш дац шуна. ХӀинцалера новосташ, хӀинцалера цара дуьйна, хӀинца цу хенахь дийцина, просто ул-уле хӀотта. Один в один, цхьа а хийцира пластинка яц шуна, жуьгти, унядинг, израильская военщина, просто цу хенахь, варварских нападений Израиля на Ливан, и хӀунядинг. Просто къаьхьа изза хӀинца а дуьйцуш. А Палестине Путине сурт хӀоттадой. Путин хӀунядинг Сирия беш, Путин изгони из Украины. Украинок мы их сделаем себе жён, возьмём. Увеличь свои атаки бохуш, эшарш лоькхуш. Цаьрга и ядерный, и лур ю шаьш шу Ӏад ца Ӏа бохуш. Цигара и ма яри кхара жуьгташна угрозаш яри, но украинский ам дуй, царна и жуьгти тӀехӀиттина аьлла. Типа, шаьш на стороне Украины ду, иштта Украина шаьш защищаться беш ду, шаьш шайн эксперташ бохуьйтур бу, шайн герз хӀума а лур ю шаьш аьлча. ХӀара тигира хӀу иза йий? Я давили саг. Иза дӀаоьцуш и процессега хӀу ю кхеран, 20-30 тысяч адам охьадиллина цигахь. Шу Шарипат дӀахӀоттош. ХӀара хӀу ю церан, и название локху суна, да? Иран, Иран ю. Иран, Иран. Иза Иранин ядерное оружие лур ю шаьш, короче, шаьш и тухуьйтур ю боху. И ма яри угроза. Это. А вукхара, хӀокхара лур ю бохуш тена, вукхара уже елла хуьлуш ю. И Ирано уже шайн хӀокхара программи ядерный царна дӀаелла йоьхкина хуьлу, ну, совместно цхьаьна юккъуш уже. Вукхара тоьхна церан именно ядерный разработкаш еш йолу метта гӀоп, гӀип, гӀоп, гӀоп, тоьхна шен демер йолу дӀайогӀуьйту, нисса йогӀуьйту. Хьо Ӏайеш ма вац хьайна хьан тохалц. Хьайна тоха кечъеш, 100% цхьа хӀума юй хууш хилча. Хьо Ӏийр вари, нохчийн къаман яхьа-яхьа, и даг юкъа ядерный тохалц Ӏийр ма вац хьо. Хьайна тоха и кечъеш юй хууш. Упреждающий тоха йиш ма ю. Вукхара тоьхна и шайла хӀума хурдий ца йоккху бода буйни, Дала аьтто бойла цу жуьгташа, законный кӀентий бу-кх уьш. Это законно, хӀунда аьлча шен къам лардеш, лар ца деш болу уьш. Иштта ма бу уьш, шина эзаршкахь скитаться дина ма бу уьш, хӀара бусалба бу, хӀара дебилаш санна, и дермо юьтуш лелачу хенахь, яхьве, суна тхо рабыш хир дуй шу бо, и дермо юьтуш лелачу хенахь, цхьа а ваша ца веш, 2000 шарахь цхьа а мохк боцуш буьйлабе ма лелла уьш. Ну, тахана уьш кхетта-кх и хӀума дийца йиш йоций. И хӀума лартӀахь хӀума. Цара и шайн будулашна и цӀоган кӀел мийра бечу уьш керчош гиний шуна? Гиний шуна шайн муджахӀидаш бац и чоьш ву, косичкаш шина, цхьа шляпаш настохкий, цхьа дебилаш церан а ма и. Царна и цӀоган кӀел мийра бечу уьш керчош дӀаюьгуш гиний шуна цу шаьш жуьгташ? ЛартӀахь хӀума ма дац и 21 векехь, 7 векера законаш царна Ӏан веза боху. Шу коьртана дика дац шу нах. Лоьрашна тӀе а гӀой цара хӀун боху хьовса. Может, цхьа шарик охьабоьжур бу чуьра. Может, хьийрчан хир ю шу мозгаш чохь хьийрчан худар хилла. Хьовса тӀе гӀо лоьран, цара хӀун олу хьовса. 21 векехь, хьо 7 век законаш санна вахалур вац, дебил. Тебя не воспримут ни одно цивилизованное общество. С тобой не будет иметь никаких дел. Хьо дебил ма ю полный. Иштта хӀумаш ду кхузахь. Тховса ма тишина йолчу, бусалба нах дӀабевллите вообще, тӀаьхьара заманахь лехча карош хир вац бусалба стаг алара, хӀара тӀекхечийте, масех тӀекхочу тӀаьхьара зама, тӀаьхьара хан. Ну, кучу террористаш бу массо а агӀор, нах терроризировать беш. Короче, полицейский участкехь вуьйш волу цхьа бутт бу-кх, и соьла кӀелахь дежурный вац. И йоӀ кӀант хуьлу цигахь дежурный. Церан и шинниг, цу шинга иштта когашна массаж еш, цу шинна соьла кӀел гуьйла. Цу гоьтӀехь дӀавуьйш со, цу мачаш дӀа а йохуьйтуш, царна массаж еш со ларвийриг. Уьш чохь дӀавуьйш со ца ваьхьа. ХӀинца даккха шахид мопед гора йолу чу йолан до стихотворение йийцинарг санна иштта ве аьлла, пайхамаро указание. ЧӀогӀа кхоьруш ма вуй со, эгош, чохь наб такхе цергаш тӀе а тетталуш. Суна цхьана а ву, дика хета цара уьш, еш дукха ма йир яц цунна уьш. Дала мукъ лахь йир яц. Аша мел дина къамел шуна марха ца далахь. И шу дин аьлча йоккхур хуьлуш ара. Дермо яц цу чохь ма бара, голубой шал дӀайолу хӀума шух шуна тхо дайша. Шуна и къамелаш марха ца долахь. Шуна и къамелаш дисахь, шуна и бале ца далахь, аша цунах жоп ца лахь. Это шуьга цунах жоп ца дехахь. Тхо действительно дӀайолу хӀума шух шуна, ас тӀелоцу, со лично дӀаяьлла хӀума ю аьлла. Шуна и бале ца далахь, ас и бале ца даккхахь. Йоккха стага дуьйцур ду, Миша. Йоккха стага дийца деза. Йоккха стага дийца декхар тӀелаьцна ма вуй. Къурд аьлла котам ма ю. Ну, ас цунна бехк, цхьана а ван бехк ца буьллу ас цунна. Ну, вукху вара сов и волий, ас цунна послание ас цунна дӀаяйтина. Иза Дела вазвар, ас и шайчаьрга дац, ас опущенный войтур ву-кх цунах. Цу шен гондӀа берш буй, царна хаьа соьгахь хӀун ду. И соьгахь дацахьара, тахана хӀорш хӀун лелош хир бара хаьа вайна. Дела вазвар хаьа. Ас и отвращение яц, хӀокхуьнах шайн гергарчеран массеран, дуьнене вообще цхьана а гайта а шаьш йиш йоцуш отвращение йоккхур ю кхара, хьожа ца йоккху, цхьа яхкийла хьожа. Вообще кхара адамашна тӀехь лелош дерг, кхара дӀайолу, кхара вообще цхьа а принципаш, цхьа а человечность, мораль, цхьа а вообще цхьа хребет йоцуш хӀорш ублюдкаш дӀагур ю кхуьнан дуьне. Иза ха-ха шайн мийр ду. Йоккха стага угрозаш йича. Со шадолчу чоьш приход кхетий, доьлуш, гилгаш дуьйлу-кх суна. Ну, там йоккха стаг, он не от себя делает же эти угрозы, то есть это система, да, которая чётко, специально запущена, чтобы терроризировать людей. То есть йоккха стаг — это просто писюк, который выполняет приказы говнюков, начиная от Путаны, от Путина, от Патрушева, Бортниковых, там, всех вот этих вот. Вож мила вара по Чеченской Республике говнюк, мила вара главный? Мартынов. Ну, Мартынов. Мартынов, бада, смотрящий, вот я, затылок дышать. Да, да. Это чисто постоянно. Просто цхьа телефонный звонок яц, бля. Я хьаеъча, просто ворхӀ-бархӀ подразделение яц. От 2 до 8 часов и цу ахь полностью руководство устранить, гӀазкхи эскар юкъара нах бу-кх иццехь. День и ночь наготове. Один звонок, я в кусты, кусты-м ца а суна, цӀа ца хилча суна дуьнен тӀера дӀайуьйр йолуш, шаьш дӀайохур йолуш. Это с 2 до 8 часов и цу ахь. Полное руководство дӀабошур бу. Шай гӀазкхи бу-кх цаьрца цигахь латтош. Я царна дика хаьа. Да, просто суна ца хаьа, хӀинца вай нах буй, вот самый какой-то слепой, глухой, самый тупой, ему имеется в виду ещё как бы вменяемый, да, любой там чеченец. И кто за чеченцами наблюдает, вот самый тот какой-то, который не дружит с логикой там, но всё ещё вменяемый, да, вот он уже должен увидеть, кто за всем вот этим стоит, за распространением вот этого международного исламского терроризма, кто вот эти все годы уничтожал там самосознание, национальное там чеченское самосознание вообще чеченского народа. Кто полностью вот это вот всё делает, кто дебилизирует, делает, там, радикализирует, и в итоге уже в открытую полностью своих вот этих с каких-то шавок, да, которых здесь по Европе ещё изначально там перекинули сюда. Вот полностью как бы в открытую, которые призывают к террору. Вот кто это всё не видит, там уже больше, короче, дальше не будет уже ничего видеть, короче, дальше вообще своего носа. Кхузахь шадерг хӀума гӀовш тухуш. Уже ши кӀира хан ю оха до. Не знаю, суд ю хила еш, цунна кешам беш, вижа гӀаттар дайна шалда. Экранаш тӀера хӀокхеран диймо хар юьйцу хьакха ваьхача шаьш нисъеш, гӀовш тухуш хан эшкал кечбеш ма вуй со. Шу Петушин угрозаший, Дала ма ван, царна хаза несан боккха эшкал бу шуна кхана Ӏуьйра ялха ма ялх, цӀийза ма цӀийза. Мотт вара, къайлаха ала ду шуьга дӀабоху. Ас киснар шуьга Ӏала ца доккхуш дӀабошур бу аьлла, шу любой Аллахьан лом дац, европейский территори тӀехь долу. Ас шен цӀоган тӀе охьахаош ду-кх. ХӀара хӀума дуй, иштта нах бойуш, нах охьатаьӀош, нах терроризировать беш шаьш. И къамелаш еш йиш ю шу Петушне. Ас шуьга дӀабоху, шу дӀабошур бу. Киснар ши куьг Ӏалаца, ши куьг ца бехдеш. Вообще нагрузка ца еш шайн. Шуьга дӀааьлла, и бохург хӀун ду шу, кхета хьекъал ду дац хӀунца, и бохург хӀун ду, хӀо Европехь Ӏедал ду, низамаш ду, кхузахь спецслужбаш ю. Любой призыв, ты в общественном месте, призыв к насилию, к террору, убийству, за это нужно отвечать. От 5 до 10 лет хан ю. Ас шуьга дӀа, ас шуна и тӀехь сан фамилия хир ю шуна, сан цӀе хир ю шуна, шун тайпана со мила ву шуьга дӀаолуш ду. ХӀара дӀа ма дирзина, вай цӀа ма доху, шаьш боьрша таггега, сан неӀаре яьккхина йоху соьга хоттур ду аша. Иштта ахь шайн тагана зе динерий, ахь шайн таг чуваллийтинерий, ахь шайн таг хӀуне. Шаьш нах ю, сан неӀаре догӀур ду шуна, со цӀахь волчун сан адрес хуур ду шуна. Кхузахь муха хаьа шуна? ХӀара шу бусалба вежарий боху петухиш яц, сан чохь юуш молуш а Ӏийна. Сан чохь а соьга телефон етташ, Дела, иштта хьеший генара бохуш бара, со волчу хьабахка гӀелбелла бу уьш, уьш тӀе а лаьцна, цхьа де буьйса даьккхина, ва дера бу, мичахь бу, дуьхьал хӀара проституткаш дац, цара нохчийн мотт буьйцуш лелаш долу. ХӀокхе чу а балош, хӀокхе яа а, мала а молуш, юха соьга хьатира, хьо хӀун яздинг, бусалба, ас боху хьоьга, нохчийн зударий проституткаш санна лелаш бу-кх тахана. Цхьа мораль ялхаш, цхьа осал хӀун тӀе а хьекхалуш бохуш. Это? Аса-м царна тӀе, массарна тӀе дӀаделла. Хьо таг боьрша яц. Хьо и къамел, и дагахь со дуй хиънехь, хьо чуйитинехь со а вацара хьуна таг. Нохчийн маркхетара, и шу, аша и мо, хӀара шу дерьмо тӀе а хӀиттина, аша исказить деш долу. Нохчийн маркхетара шен йиш, шу мудаки ши, шу нах юцум, шу дагахь хир ду и. Хьайн доттагӀчун хӀусамнана хьо маркхечен, хьайн накъосташи, хьайн шичоши, хьайн, суна хьайн веши, нус санна хьо и мудак яц конченый. Хьайн низменное качество и опущенное. Шу дагахь хир ду и. Цхьа иштта тӀаьхьекхавалар иза. Нохчи дагахь шен йиш ю, хӀара шен ю. Цунна тӀе а хӀоьттина, вала везаш ву и, маркхеташ верг вуй цу йоӀан. Цунна тӀе а хӀоьттина, шен са охьадилла дезаш кӀант ву и. И тхо и ду, тхо дагахь. Шу проституткаш дац, шу дагахь тхуна хӀун ду ца хаьа. Тхуна тахана хиъна шу дагахь хӀун ду, шу иза хӀумане муха хьоьжуш хилла. Шу цхьаллиг цхьаъ таг яц боху ас. Пусар хам ца бо ас шу диний. И маркхетара, и боьха хӀума ду боху ас, но шу и маркхета ца магар цунна бахьана. Шу и яла а йина, шу пайхамар бо, мудак бо, 33-я сура, 37-й аят хьадел, и шен дейшах стуннанина. Цунах и хьаяйтан боху ша, цу аятехь боху, Аллахо прямо хьа боху, ша яйтар ала хьоьга хьайн дейшах стуннана. Хьо сенах кхоьруш ю, мудак? Хьо кафиршах кхоьруш Ӏаш яра, хьайн шича хьайна никахь хӀитта дагадеъча. А хьайн дагахь дерг хьул сен дира царах? Шех кхера везаш волу хьо царах сен кхийрар бохуш, аят дӀадешийша шайн. Хетий шу? Шу Ӏарбой дерьмо тӀе а хӀиттина, со хӀуманна шу лен гӀерташ дуй, со шуна тӀе дӀаделла ву-кх. Сайн чохь са мел ду. Цхьана хӀуманна тӀехь со юха а хьойзина, хӀинца соьга-м кхин эхь ца хеташ, хьакхавеача, юхаверзахьара хьо, тхо ваша хир. А, со шу ваша хуьлучара дӀаде, со шух хьакхалуш вац боху ас. Суна шу нах ца хета. Со шу ваша цӀа хир вац. Соьга и осал, и сообщенеш ма кхайта, Ас со юха тӀаккха а боху, со юха волуш вац, головка со беллаш тӀехь мел бу. Шуьга со юха ваккхалуш, шу Аллахьига ца сацалуш волу, шу мудаки, шу муха сацо гӀерта со? Шу единственный шанс и ю-кх. И чекхдаккха таг яц-кх шу. ХӀокху со волчу улле городехь петушиный шайн гӀовшах етталуш. ХӀун аьлла, гу адресам хиънерий, танкаш йолуш ярий, заправка яций. Ва соьгахь ю заправка, со тӀе вогӀу шуна, пидораш, мича тӀе ван веза алийша, со заправка постоянно ю шуна чохь. Со хӀора дийна ву шуна почти иза городехь, шу петушиный хӀумаш гӀовшах етталуш, и къамелаш деш ю шу. Почти через день, хӀо каждый день цу городехь ву-кх со. Мича тӀе ван веза? Ас хӀинца со вогӀучу хенахь, ас со муха ву гойтур ду шуна. Ас и неӀ гур буй, и гур охьа а буьллуш, со иштта чу вогӀур ву шуна цу чу. ХӀета? Ас дукха лоьхуьйтур вац шуьга со, ас дош ло шуна. Ас чӀагӀо йо шуна. Ас шуьга со дукха ца, шу суна тӀехьа сан адрес хууш яц, цхьа а таг яц. Хаа ма хаьа шуна, чохь дуьйцуш, ас гӀовшах тоьхна, я ма и адрес йолуш ю, шаг йолуш ю, заправка еза, ахча хӀун аьлла. Ахча не хьоьжуш ду, представь, де проституткаш. Чу хӀун аьлла ваша веза? Сурт а дуй, адрес юй, шу хьаьнга хьоьжуш Ӏаш дуй, и дӀа хӀунда ца воккхий? ХӀе, вала, со велла хӀума ца мотту шуна? Хьайола цхьаъ таг боьрша ерг. Хьайола. Ас Дела воккхалора, хьайн бит биъча санна хьо дохко ца яьккха, хьо чӀогӀа кӀант ю-кх хьуна. Хьайола? Йолуш ю-кх шуьга шайга. Хьайуьйлиш? Хьайуьйла. Но шуна и последствияш йоцуш, и дисахь со таг яц шуна. Аша со цхьа котам санна цхьана дӀа а къажина. Шуна и дуьсий, цунах и цхьа шуна тӀаьхьало ца хуьлу, шуна хӀара бале ца до. Со таг яц шуна. Хьайуьйла, шайн къамелан цхьа а таг хӀунда ца йолу шу? Дера ца йолу шу пайхамар таг ца хилла дера. Шу пайхамар буьйсан кора йолчу а буьйлуш байитан шена стихотворение Ӏен зударий буй. Шу цхьа а таг яц боху ас. Суна-м ца мега шуна иштта зе дан, со нохчи ву. Суна шуна ямартло ян а ца мега, шуна кӀелонаш ян а ца мега, шуна букъ тӀехь хӀума, суна и ца мега. Ас шуьга ма-дарра дӀабоху, ас дӀабошур бу шу, бля. Ас шуна бале доккхур ду хӀара къамел, ас шуьга дӀа ма боху. Со шух лечкъаш вац. Шу мичахь ю алиш, со тӀе во, шу-м хьая, шух цхьа а таг яц. Тхо хӀоккхахь ду, тхо хьоьга хьоьжуш Ӏаш ду али, шаьш таг боьрша йолчу соьга яийтиш цхьана дийнахь сообщение. Тхо хьан головка баккхера, тхо хӀоккхахь ду. Ас шуна и бале ца даккхахь, шу и къамел аша кхин цхьана меттехь дой, со таг яц-кх шуна. Шаьш таг боьрша йолчу, шайн местоположение, сан адрес ю, шу хьая, цхьа а таг йоций вай кхетта, шаьш хӀоккхахь ю, тхо хьоьга хьоьжуш Ӏаш ду аьлла, шайн меттиг хьаяийтиш, шайн гӀовшах кхетий. Аша и къамел юха дой, со таг яц шуна. Давай, иштта дуьйцу вай, хӀинца дуьйцу. Со тӀе во, шу заправка яц бахара, танканаш йолуш ю заправка. Соьгахь ю заправка. Соьгахь ю. Шу цхьа а таг яц Аллахе дермо тӀехь чекхъяьлла. Со тӀе вогӀу шуна. Шу Аллаха а реза хир ву шуна, шуна тӀе хатаба веача. Хьалиш? Ма е петушиный нахана угрозаш дӀайолу шу, вообще цхьа а вешар ма вац шу. Шайн хатӀе, шайн опущенный ма йина шу хӀокху хӀумано. ДӀайолу, Ӏа тӀе совца ма де къамелаш. Дела дахьа ю шуна, хӀара шаьла дермо чӀогӀа бале яра. Эй, шу и цуьне, аша чохь и хан текх шу аравелчи, больше вас ни один цивилизованный народ не пустит к себе. Террорист аьлла, то есть уже всё, печать. Хьо кхин цхьаьна, хьо цхьаьна метте кхин чуьйтур йолуш ма яц хьо, дебил грёбаный. Хьо вообще кхеча ю. Опущенном состоянии йисана хана хьайн дуьнен тӀехь яхьа езар ю-кх. Нохчийн маьрша вогӀийла, ветеран. Ведра, марша вогӀу, буьйса дика хила. Хьал-де муха ду, ведра? Хезаш вуй со? Хезаш вуй? Ведра, ялсамани чуьра санна. Вуй, маршалла ду массаьрга. Могуш ду вай. Маршалла ду. Делахь, хӀинца хьалха соьга язйора кхара. Амалара. Цхьа сурт ду ма йоцчена, хьайн сурт хьакхоссий, хӀара кхоссий, Со бас бадега цаьрга эцхени улуш хӀума дацара. Сурт ца кхоьссина ас, гайтина ас. ХӀинца бадега сурт кхосса аьлла ца язйо соьга. Яздина хӀума дац. Сурт даийта баха. Сурт даийтар ду-кх, сурт оьшуш ду аьлла ца хета суна ас гайта. Цхьа хӀума ду, хӀокхара кхоьруш воций хаьа суна. Кхара царна яхь хӀунда аьлча уьш ямарт нах бу. ХӀокхара ас бах къомана ямартло йина волу, хӀокхара хьанна ямартло йина ма ю. Кхарна эхь цхьа хӀума да ма дац. Кхара шаьш тешнабехк бина царна стагана хӀума дичи, къоман тешнабехк бичи, кхарна и цу хӀуманна шаьш бина болу тешнабехкан оправдание карайо кхарна. ХӀунда аьлча кхеран Магомед ма ву тешнабехкаш беш делла стаг ма ву. Бахам иштта боху, вовшах тоьхна ма цо, къахьегна стаг ма вац. Къахьоьгуш волу стаг буьйсанна кӀел а хиъ ма ца Ӏа. Нехан бахаман дуй кӀел хиъ ма ца Ӏа. Къахьоьгуш волу стаг буьйсанна дӀавижий, Ӏуьйранна хьалий гӀеттина, балха ван веза ша бохуш хуьлу. Но цхьамма ду бан, ночной смене вала балха, я понимаю. Буьйсанна болх беш хуьлу. Но хӀара буьйсанна кӀел а хиъ, бийшина болу нахана, Ӏуьйранна цара тӀелетар ву ша бохуш волу, лелаш волу стаг. И нах нохчийн юкъехь авторитеташ хуьлийла дац. Нохчийн юкъехь дуккха авторитеташ хила йиш йолуш, хила безаш нах бара вайн уьш, вай буьйцуш бац, буьйцуьйтуш бац. ХӀунда аьлча иштта бийца болийча, аккха нохчийн хӀумнаш дийца дезар ду. Нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, цара лелийна долу гӀиллакх, къахетам. Но цхьа хӀума ду, иштта бийца болийча, иштта цхьа нахана тӀелеташ хила хир воций хаьа суна, ша санна болу нохчашкара бахамаш хьабохуш, и нохчий хьийзош, бухкуш, иштта шо кхаьчча йоӀ ялийна, царна юкъа цхьа хир ву аьлла ца хета суна. Шен девешин йоӀ ялийнарг цхьа хир воций хаьа суна. Стаг нохчаш Украинера, Украинехь Голодомор йолчу хенахь, Украинехь дуккха цигара бераш дуй, нохчаш кхаъ тӀелаьцна, кхиа а кхиа. Но суна цхьа пример хир йоций хаьа суна, цхьаммо и ша цигара йоӀ хьаялийча, жима йоӀ яла а йина, жима кхиа а йина, ялийна хир йоций хаьа суна нохчаш цхьаммо. Бер яц. Жима йоӀ йижа схьа, жима кхиа ма яллана, хӀара половозрелый хӀинца ялор ю аса, цхьанна а имаш дагадеана хир дац. Я ша и кхобуш йолу йоӀанаш цхьа, и вон хӀума дагадеана хир ду аьлла ца хета суна, коьрта чохь. Уже сан коьрта чу хьийза волавелча, им ша хьийза дуьлладелла иштта хӀара. Муха эр ду, девешин йоӀ хӀара-м иштта ма ю, иштта уже коьрта чу хьийза дуьллавеллехь, значит, хьо уже ненормальный психика, хьо тешаме стаг вац. Эца йоӀ бац бехк, бехк хьан бу. Хьо вац тешаме, чу ван йиш йолуш вац хьо, чу вайта тешаме вац хьо. Нохчийн юмаш ца хилла. Ну, цара лелийна хӀумаш ду, уьш акха нах хилла царна, адамалла цаьрга хилла а яц, гӀиллакх цаьрга хилла а дац. Царах тарло боху вай. ХӀокхара дуьйцуш долуш хаза ма хезий. Первый тӀем тӀехь хеза, лам чхьалохчу, иштта и хьехамаш хеза бацара суна цара беш бу. Но цигахь обычно и гуреш бийцара цара, и тӀемалош гуреш бара бийца безаш. Кхин цига, эцарна, как раз и эц тӀем тӀехулчарна цхьо дӀакхелхича, хӀокхул гуре царна кхин цхьа деша. Хьуна дӀакхелхича гуреш хир бу, хьоьга цига хьоьжуш гуреш бу бохуш ду, хьан маца кхочуш. Представьте, хьан варе хьоьжуш гуреш хьуна сагатдеш хир бу бохуш. Представьте, и стаг вац, иштта кечву-кх церан. ТӀаккха и хӀума дича ас аьлларг сабар даьнча, со цхьа гуреш тӀехь велла веана а вацара. Иштта тӀаккха и вовшийн олуш дерг цигахь, иншаллахӀ, шахид хир ву хьоьга олий. Ас со шахид хила веана а вац кхузахь, эца гӀазкхичун гвейт. Маршо яккха веана ву со. Иштта вовшийн, цара эццал и, хье, дахьа ворхӀ, иншаллахӀ, шахид хир ву, иншаллахӀ, шахид хир ву хьоьга. Иштта вовшийн аьлларг массара. И нохчий шахид хир ву, хьо дӀакхелла иштта дийцина дац. Цхьа и вроде и пожелание цхьа нормально а хеташ, эццал хӀаллакбина и хье буй хьан дӀабаьхьа. Цунна представь, дӀакхелхича цунна новкъа дор ду. Шу, он ему желает шахид хилар заранее. СовгӀат ду хьуна бохуш. Конечно, цо цунна сагатдийр дац. ХӀинца дагадогӀу суна, Исмаил бохуш. Цунна Баграм мирца хазина. Цара бӀаьрг боцуш вара жамаӀат. Первый день тӀе дукхе, цара вертолёт духу далан шена. Дитт тӀе дужи. Дитт тӀе доьжа. Ну, вал-вал шу ши пӀенкаг гина, цунна дукха дитт дуй тӀе доьжа. Юхаваш. Ша онкан турка вообще. ТӀаккха тхоьца и местный цхьаъ ву, гӀо дан веана. ТӀаккха, короче, кхин цхьа нохчи ву, кхоъ ву, Дала гечдойла цунна. Исмаил и кӀант вац-кх. АтагӀар вара и кӀант. Сайд-Мухьаммад бохуш. Онда кӀант вара иштта цигахь, Белоруссехь. Шен болх бен деш, ша ваьлла болх беш, цхьа онда качок ву, эцу хенахь качок, цхьа онда дегӀ долуш кӀант вара. Ну, до того цӀена кӀант вара, шолгӀа тӀе дакъа. ТӀаккха дехьа Хьаким ву, Хаттаб ваьлча вара Хьаким бохуш. Кхин иштта масийтта Ӏаьрби ву. Вахар дӀавала. Уже ши пӀенкаг гиналча, представьте, доккха онда дечча мала жо ламчу. ТӀедоьжа, кийра бохинчу тӀе ду цунна. И Хьаким иштта тӀе ца бохуш дехьа хойшина Ӏаш бу. Со ву, уже са даӀлуш вац, онда кӀант волуш яхь, са ца детталокх цу, это, эццал доьналла долуш кӀант ву иза, со эццал чӀогӀа ас соьл мелла онда волуш ас ловр дара аьлла, цо мел хила там бара. Уьш до дехьа ваха хойшина хьоьжуш Ӏаш бу. ХӀара местный юьрта цхьа пекъар велхаш ву уже. Цо хьоьгуш болу бала гуш, уьш до ваха хойшина дехьа болу хьоьжуш Ӏаш бу. Цо царна иштта дов деш хӀума а элира цо, цаьрга иштта бала бац, иштта цхьа примерно иштта хӀума аьлла, дагадогӀу суна. Иштта эцу хьехамо буй, эцу тӀемало хьовха, до зударий берехь къахетам дӀабайш, АллахӀ дуьхьал боьлхуш бара, иштта АллахӀ дӀабуьгуш бара бохуш. Иштта хьайн кхетам, къахетам хьоьгара дӀабоккху цаьрга. Хьехамаш беш дуй. Иштта дуккха хӀумаш хезна вайн цаьрга дуьйцуш дуй. Эцу хенахь хьуна цхьадолу хӀума ахь могуьйтур дара, но иштта цхьадолу хӀума иштта ладогӀара ахьа, но дукха долу хӀума тӀелоцуш хӀума дац. Тахана ахь хьалха могуьйтуш долу хӀума ца могуьйту-кх ахь. ХӀунда аьлча иштта и хӀумаш дуьйцуш хьо и цхьадолу хӀумаш дийца а дича потихоньку и ларт доцу хӀуманна тӀе а валаво-кх цара. Вот иштта и хьехамаш церан мел къахетам бац бусулбанахь. Хуьлийла а дац, къахетам балахь бусулбанахь тахана вовшийн тӀом беш хир бацара. Цара единственное Россия ю массарна тӀелеташ. Ша Россия и бусулба пачхьалкхаш даиман тӀом беш хир ю. Цхьа шо дац, цхьа бусулба пачхьалкх ю цигахь. Вовшийн ца дуьйцу, цхьана пачхьалкхехь вовшийн тӀом ца беш. Цхьа шо долуш дац дуьнен тӀехь. А вуьшта кхин пачхьалкхаш тӀом беш хуьлуш яц, именно бусулба пачхьалкх ю цигахь вовшийн тӀом беш шора шарах. Цхьа маьрша шо деана а дац цара вовшийн тӀом ца беш. Дера яц. И группировкаш ю, и мел йолу группировка АллахӀ закон чекхдоккху бохуш, бохкуш бу-кх. Сирехь иштта дина шуна Сомали, и Сомали йолу пачхьалкх уьш дикъе йолу, масийтта декъе екъаелла шуна иза. И Судан йийкъи шуна цара. Ливехь йийкъаелла ю шуна Ливи. Ехаш хилла пачхьалкх ю, просто нах буй, нах хилла яр дац, эццала кӀезиг население церан, эццала бахам болуш болу пачхьалкх вовшийн тӀемаш бина цӀе, вахтанна латтийна, хӀинца йийкъаелла, иштта ю-кх мел, Мали, любой пачхьалкхаш хьалацийна бусулба нах. Я тӀом беш яцахь, и шайн къам вахтанна ду шуна цара. Иштта и бусулба дин иштта ду-кх шуна. Изза вай Нохчийчохь къам декъа а декъа, иза дино декъа ду-кх вай къам. ЧӀогӀа дика хӀума ду-кх, Кадыров ваьр иза динца пользоваться деш бу, хӀорш ша динца пользоваться деш бу, дин дац цуьнца. ХӀокхарна цхьа маьрша нохчий тӀехь верг ву, иза вен ма гош бусулба дино аьлла, хӀокхара вуьшта бусулба, ца бусулба нах бойуш, ял ма бу Кадыров ваьр, вуьш ма бу иштта бойуш, ял. Вели со. Приехал. Хезар хьо, хеза шуна. Вуьйцу, бехк ма белла шуна. Со ма ветерано алар, эцунна тӀетовжа бара сан. ХӀара Кадыров, ерриге и власть дуй, исламизировать йина. И бахьана долуш, Нохчийн къам дуй охьатаӀийна ду тахана, хӀунда аьлча цхьаллица Нохчийчун паргӀат цхьана хӀуманна хӀума йиш яц церан, в любом случае. Ӏедал ду тӀехӀоьттина контролировать деш. Шаг налево, шаг направо. Короче, таӀзар до, дӀавиге хьийзаво. И хӀуманаш ду тахана хьадогӀуш вайн юкъахь, вай цӀахь. Единственный хӀо Европехь болчеран цхьа жимма бакъо ю, цхьа нийсдерг нийса ду ала, харцдерг харц ду ала. Нийсачунна тӀетовжа цхьаболчеран аьтто бу. Нийсдарахь, харцдарахь шен ойла ян иза аьтто бу, дуста. Цундела массарна а хаа дезаш ду-кх таханлерчу дийнахь цӀахь йолу положение, кхузахь йолу положение, Европехь йолу система. И цӀахь йолу положение, чӀогӀа диктатурское положение ю. Ислам — это диктатура, диктатура власти. Что это было советская власть, что это одно и то же йоккха. Что одна дирма, что другая, да. Там они муха цара, там это, пара сапога муха цара, гӀазкхаша. И ю и цигахь. Исламехь цхьаллиг цхьа хӀума хьо раб хила, хьо гора а хӀоьттина раб хила дӀаваха везаш ву хьо. Хьайга аьлларг дуй, хьайга бохуш дерг и къобалдеш дуй, аьллий хьоьга, эцна дӀаверза, хӀокху дӀаверза, хӀокху Ӏункур вета, дӀа Ӏункур вета. Всё это так. Это диктатура власти ю. Хьо нагахь санна эцуьра ара волий, ты свободный человек, ты по-другому всё это думаешь. Тем более диктатура власти там Нохчийчохь яц. Какой-то арабская диктатура ю и так, которую ты принимаешь добровольно. Добровольно как ты можешь в тюрьму сесть? Я это не представляю. Добровольно, то есть хьалаьцна Ӏарбо кхоха вахар олуш там бац. Эцунах цецволу со. Хьажа нохчо хилий дӀаваха мегаш ма дуй. ТӀаккха долу хӀума гур ду хьуна, нохчалла мичахь ду, Ӏарбо хӀун ду, хӀун дац, хӀун ду, нийса ду, дац. Хьажа адам хилахь. Хьо нагахь санна эцу хӀуманна тӀе дӀахьош валахь, хьуна цхьаьллиг цхьа адамал нийсалла цигахь гур яц хьуна. Диктатурехь мила советский власть хьалоцура вай. 30%, 20% это охранники были, 30% там это работающие были. А часть там это где-то в тюрьмах и там сидели. Часть таких 20%. Эдал эр ду-кх вай. Милиции, орган, там, короче, охраняли их. Рабство, дуй. А те там бесплатно работали в тюрьмах, в лагерях, и всё. Колонии поселения, али, да, равносильно и ислам ю-кх иза, вот такая же рабство, дуй. Что одного рабства не успели выйти, цхьана рабство, вукху рабство кхоха дала дезаш хилла-кх вай. Эцунах ца кхета. Рабство алахьара Ӏарбой рабство ю-кх эца. Цига даха дезаш хилла-кх вай. Цигахь делара цхьаллиг цхьа хьалаца, цхьа хотя бы там, и дӀа мел доьдуш дара нохчий. ХӀо гӀазкхашца цхьадолу хӀума ду, вай гӀиллакх царна отталуш цхьа хӀума дохуш дац иногда. Там лишь бы ты был с ним империей, там, цара бохуш дерг и подчинять это. Хьайн луург леладе дац и. А хьо эцу юкъара араваьлла, ерриге дуй, и бурда дуй, Ӏаьрбо бурда лело езаш ма ву хьо. И ерриге проблема дуй, цхьана уьргара араваккха, вукху уьрга кхоссавелла дуй, церан долу хӀума тӀе а лаьцна. Делара и цхьа адамел хӀума, цхьа адамел хӀума а дац. ХӀара ерриге там разврат, извращенство там. Это единственное, что женщины публичный дом, и юкъ дац. И йийца дезаш хуьлу-кх вай даима, дуй, даима. Человек, женщина, публичный дом. Адам, человек, публичный дом. Вай тара дац вайн, и долу ма дӀа а даьккхина дуй, Ӏадда а дитина дуй, хьайн къоман тӀе а веана, хьайн къоме гӀиллакх тӀе а веана дуй, дӀаваха дуй, и самый гордый ду хьуна и долу хӀума. Иштта хила мегаш дац вай, да ма дац дуй. Ӏаьрбий кхоха дала дезаш ду вай олуш там бацахь, Делахь бехк бан аьлларна. И ду-кх, и кхетам бу-кх, и хӀума эр дац, хӀума иштта ала, всё равно цхьа а локху и дуй. Къоман долу хӀума къоман ма дуй там. Тахана хьо эцунна тӀе ца гӀоттахь, хьо маца хӀоттаволу хьайн къоме хӀуманна тӀе, ца хаьа суна. Уггар халчохь долчу хенахь, хьо тӀе а ца хӀоьттина волу цхьа атта долчу хенахь, ахь хӀума бахарх тоьуш дац-кх. Яла хета суна. Велисар иштта хила дисур. Цхьа хӀума эр дара аса. Иштта къомах тасса лур долу хӀума дуй, тем более баккхий сингаттам бохург болу хӀума, иза къоман сингаттам бохург болу хӀума. Ойла а йина, серьёзно ойла еш хӀума ду-кх хьуна, до цхьа кинчкан хӀара яздина дерриг кинчка ма ю. Хьадис, хьадис, аят, аят. И цу ма аяте хьежа везаш вац. Ас цхьа сингаттаме бер болу хӀума дина хилча, ответственность суна тӀехь ю. Цхьа до яздинера аьлла, цхьа ойла еш, цхьа яздина ду, цундела динера аса. Не. Яздина делахь хьо Ӏад а веза. Къоман пайденна дац. Тем более хьан кхетам, хьан хьекъал, дуккха хьекъал долуш, бала а болуш. Цхьа нах ма бу, наха шайна харжа а хаьржина. Цхьа паччахь кхоллаелча, цхьа нах бу-кх къахьоьгуш. ЦӀий Ӏен дуй там, 100 тысяч адам дала а делла. Нах делахь хӀинца халла и мостагӀа ара а ваьккхина. ХӀинца нислур дацара те вай аьлла, цхьа нах къахьоьгуш бохкуш бу, уьш тергал беш бац. Цхьа методичка юкъа яздина, кинчка юкъа яздина. А кинчкан тӀехь вай иштта мукъа йиш йолуш дац, хӀинца вай кхидӀа а бан безаш бу аьлла. ТӀаккха эцу некъа тӀе хьалха бевллаш бац нохчий, хьан къоман нах бац уьш. И цхьа ши шо хьалха гучубевлла цхьа нах баьхкина. А хӀун ду? Царна тӀе а хӀуттий лелаш ву-кх хьо, до хьан Нохчийчохь Ӏедал ву, мила ву хууш, шу ду хууш, харжа а хаьржина халкъо. И ву эцу халкъана дуьненна хьалха цхьа болх беш шен политика хӀума лело везаш. Иш бу и нах, цхьа Ӏедал ду нохчаша хаьржина. А хӀун ду, хӀорш боьха хӀума шу олий, цхьа мила ву ца хууш, цхьанхьа хьавеана стаг вац, цунна тӀе а хӀоьттина лелаш ву-кх хьо. Цхьаъ шиъ валахь хӀума, но когда эзаршкахь иштта адам ара а даьлла лелаш. Цхьа эмиссарш буй хьан чу баьхкина, хьан къоман бац уьш, махка церий бац, цхьа хӀума дац. И вен там бу а ду, и вех тоьш, къам ма ду халкъдеш. Цунна чӀогӀа тӀом бан там бу. Хьо хьайн къоман интерес хӀума Ӏадда а этана, хьайн къомо хаьржина болу нах Ӏадда а битана, иштта цхьа мичара ву цо, жуьйна стаг вац. Цунна тӀе а хӀоьттина, лелаш ву-кх. Цунна-м хьо со тӀехӀотто цуьнгахь ахча ду. Ахча ца хилча, церан бригадаш хир яцара. Яцара хаьа кхунна, хӀунда аьлча цаьрга ахча дара доуьйтуш, тӀаккха цаьрга и нах шайна и бригада содержать дилора. Но цуьнга ахча дацахьара, я цунна цхьамма ахча доуьйтуш ма ду. Доуьйтуш верг хӀун ду, мила ду, ца хаьа вайна. Цхьа примерно хаьа вайна. Цхьаболу нах кхаьрша цхьа Соситинский яри, хӀара муьлш бу цхьаберш фонд шина вовшах детташ нах бара, гӀийла нах луш дара разный. Но им хьам луш хилчи, цунна тӀе а хӀоьттина, цуьнга сом дара, хьо со содержать ван, цунна тӀе а хӀотта, бакъо ма яц, цо меттахь Ӏедал ма ду вай харж деш. Харж деш аьлчи хаьржина ду, вот, и пачхьалкх кхолла тӀе вай иштта, кхин пачхьалкх иштта, дуьнен тӀехь дин даржор ду вай, иштта Ӏайш йолуш дац уьш. Иштта эцу нах сингаттам боху. Сингаттам бан бен тахана, йой, аьлла хьалаца нах бац кхуьйна. Кхин яц ца ечу болтать деш, ас баккхо кхаьна цхьа мел вега вола а велла, цхьа ойла еш вац, цхьа кхетам болуш вац метташ. Юха кхин яц ца ечу болтать деш Ӏаш бу. И нах мел болу вай нохчийн къам маьрша долийла ма дац. И кийрара маьршо дӀайоккхуш ю цара, маьрша кхетам дӀабоккхуш бу цара. Лайш деш ду, и цӀахь долу Ӏедал хӀокху хьабаьхкинчу, и туьйранаш юьйцуш дац лай веш. Кхин цхьа агӀо яц, и маьждигаш хьуьжуш яра ас бах. Кхин цхьа именно лай амал шуна чу юьйцуш. Цундела ладугӀуш хилча, цига цхьа хьан къоман нохчийн маьршо, нохчийн гӀиллакх цхьа ма дуьйцур дац. Цундела и кхетам болу нах нохчалла дийца а ца юьйцу цара. Цундела малар ас хӀинца сийсара юьстахуьлуш, кафиралла юй, мунафикалла юй, и дукха цаьргара хезаш дерг дац. Велису. Итан хӀара маршалла бехк ма билла. И дерриге хӀара цӀахь дуьйна дан дуй хӀара кадыровский, хӀара дуьххьара начале цхьа иштта яцара церан система. Потом они заметили, и, видимо, сверху распоряжение хир ю-кх царна и охьаяийтина. Приемлемость власти дуй, керахь латто, там по наследству передавать я, иза доге Ӏарбо маттахь хӀунда тӀе хӀара аьлча, бусалба динехь ерриге хӀара халиф-малиф хӀара дермо яц там, который ты не имеешь права против кого-то идти. Хьо халиф хилахь, все должны тебе подчиняться, шариат, тарикат, хӀара дермо яц. Вот и всё это, и ему объяснили, этот тоже поверился, и он тоже начал там это, бороду отпустил, и ваххабистом стал по ходу дела, да. Он, да, ради власти. Да, вначале иштта ма вацара и Кадыров, он же, у него другие там, это, шайтӀанаш ду, я рождой вождей был. Но потом ему подсказали, сабар де. А вот, вот. Ты будешь властвовать, если тебя законный этот халиф хуьлий, все будут тебе подчиняться и будут там это, в исламе, это рабы все должны подчиняться. И цундела, и он этот подумал, но он не упустил этот такой там, это, что чеченцы это не арабы. Просто он это ошибся в этом, там, рано или поздно всё равно за свои ответы должны там отвечать. И он, видимо, все молодость, а вот что, и он будет ещё там лет сколько там. И он дицделла дуй, он просто И у него это искушение власти, то есть, и сегодня он понимает, и всё время уходит, и приходят новые люди, новая эра. Там здоровья нету, всё, уже всё, могила. ХӀинца и йолу положение. Ца хаттар дара сан, хӀинца йийцина уравнение юкъахь гӀаьскхишин вообще роль леуий? Муха элира ахьа, Ибрахим? ХӀинца ахьа йийцина йолу цхьа как бы гипотеза ду вай, или теория, или уравнение яц, цу юкъахь гӀаьскхишин цхьа роль еш ю и подить вообще? Ва и роль и гӀаскхаша подкинуть йина ма юй цунна там шариат ерг, и система гӀаскхашна дукха дика ма хаьий, хӀара ислам, хӀара ерг дермо хӀун ю. Ну, этого, это посадили на него в начале изначального, да, хӀара кхеча ма вацарий, хӀара молодой, полный энергии, там, он не понимал, что он сам делает, ахча ду, йолу ма ю, там, это делает, то делает. Так, вукхара специально вуьгуш ма вуй хӀара куьг лаьцна, дуй, это делает. Конечно, гӀаскхаш курсехь бу, гӀаскхаш деш ма дуй, а это исполнитель, но он не понимал это оконцовку. Дуьххьара он думал, что он борется кого-то, и потом ему объяснили, освободил СВО и поборолся, и надо это бороду отпустить, мечети построить. Всё это под контроль. Бакъ без, ты будешь вечный халифом, дуй, в Чечне. У него глаза разбегались, и вот идут. Иштта аьлла хета суна, Ибрахим, ца хаьа хьуна точный ответ делли, ца делли. Конечно, это всё гӀаскхашна. Охо, о чабан хӀун хаьа гӀаскхашца ца лелийча. ХӀокхунна цхьаьллиг цхьа хӀума хаар ма дац. Иштта положение ю-кх. Непонятно хуьлу просто из гӀаскхи цигахь, так как аксессуар сбоку бохкуш бу или иштта вариант яра цигахь гӀаскхашка. Аша, короче, шайн цӀом ма дай, олуш вуба дала иштта. Аса сайн угрир ду кхузахь. Иштта вариант шу цигахь или Понятно. Ибрахим, цигахь цунна цхьаьллиг цхьа, аса шен положение лелоре аьлла, цхьаьллиг цхьа цунна вариант яц, но единственный, он мог это всему там, и муха эр ду, манипулировать дуй хӀара ерриге вай нохчий латта дуй, юхадерзо, цунна возможность яра. Если он по уму это всё это делал бы, цунна возможность яра. Он этого не делал. Алховский район ерриге иза юха ца ерзий цо ерриге. Просто он глупо, он должен был это всё делать. А концовка сегодня чё? Слабый, беспомощный. Ауховский район иштта юхаерза, иза ю-кх вай задача, ю-кх вай, мацара. Нет, и я царим, но хотя бы он это мог бы делать, дуй, и нохчий до гӀалгӀашкара и хӀума царна тӀе а хӀоьттина, цаьргара им понятно, им и так, и йоцург кхин хӀума, претензи йоцу меттиг, но сехьа хӀара суьйлашкахь йолуш йолу меттиг юхаерзо, хотя бы. Хезар, ас тӀе меги? Он мог бы там этот, хотя бы там заложить основу, там, позитив. Но он этого тоже не сделал там. Я приходил. Иштта боккъал возможносташ ю цигахь, ю иштта, магоьтта иштта. Вот это я так хочу, вот это я так буду. Нет. Иштта возможносташ ю цигахь, ю? Возможность там яц, но он мог бы основу положить вот это. Юкъадала мегар дара-кх цо и. Нагахь санна, если вот настолько там уступки идём, раз я такой там это, ради России, в составе России хили, кхидерг хили там это. И пехотинец ву боху ша, къаьхьа де ду боху цо. Ну, короче, вай ситуация муха ю хӀинца. Чеченский республика ю. Потом иштта Кадыров ву, цара ша волу нохчи коьрта хӀума а тоьхна, цӀогун тӀе ваха а вина, юха потом гӀазкхи баьхки, давайте вместе, иштта, Российская Федерация. Юха Кадыров гӀар цара, короче, династия ю, королевство, иштта. Аллахо ахча хьадоуьйтуш, сигаларш Ӏаш бу уьш. Юха цара иштта, давайте мы будем с вами. И нам не Ауховский не нужно, нам не это не нужно, что как бы мы Ну, просто да, всё, и пошёл, уже там всё они забыли. Там же, говорят, какой-то с 2022 года один договор, да, что это всё потихоньку будет переходить, вот, это всё там ушло там на задний план. Иштта доьду, и там это, деньги тоже там влияют, и власть тоже влияет. Но Россия это империя ма ю, до них 20. Нет, ты просто вот на русском языке здесь, когда озвучиваешь эти, как бы, своё мнение, скажем так, скорее всего, ну, мнение хир ю, так. Получается так, что у нас то, что вот все хорошие русские говорят, что, например, бывший советник Путина, такой как Илларионов, там, другие хорошие русские, вот они рассказывают, что у нас какой-то Кадыров есть, который очень плохой, он всё очень плохо делает, даже русские его боятся, что и даже Путин там, когда приезжает, они его там пугают, бедного. Почти изнасиловали вот последний раз, когда он приезжал. Его как этого, как такого, как клоуна использовали, фотографироваться, чтоб там ставили его, потом все с ним фотографировались. Так как бы иштта картинка хӀутту цигахь, что, оказывается, вот какие-то там возможности есть, какие-то, ну, Ауховские какие-то районы. И Ауховский район, как будто бы у нас какая-то проблема Русской Федерации, Ауховский район чтобы был. То нам будет как бы спокойно всё. Цхьа иштта картинка дуй, вот я пытаюсь в голове выстроить такую картину. Как бы, скажем так, глазами какого-то гостя, да, который там будет на канале, короче, там слушать эту тему. Значит, как бы всё сходится к тому, что вот хорошие русские постоянно через Кавказ Реалии, через там Дождь, через вот это всё говорят. Ну и ещё хорошие подрусские, такие как Тузик Абдурахманов, всякие семья федерального судьи, потом там Белокиевы, Джамбулатовы и прочее. Берлин вай, блин. Да. Да, да, просто цхьа иштта картинка хӀутту, как будто бы вот мы здесь тоже на этой теме. Ну, Суна в любом случае там это, цхьа Нохчийчоь елахь дуй. То, что принадлежит Чеченской Республике, это, которые официально признаны ХАХС, которые люди до сих пор не могут в свои дома вернуться. Это исконно ихние земли, ихние дома. Я просто, мои мысли, моё мнение. Ну, вообще-то у нас вот сколько, 300 тысяч чеченцев проживают в Европе, не могут возвращаться в свои дома. Даже те, кто просто приехал, скажем так, чисто по гуманитарной проблеме. Это же тоже проблема гуманитарная, то есть если ты не можешь дома, ну да, работать, учиться. Да, у нас вот такая проблема есть, что люди как бы изгнаны со своей территории, и вся наша как бы республика, она захвачена. И там, я не знаю, просто. Ну, это же официально было там, это, я имею в виду, когда нынешние власти, которые под-русски, который всё это обещал, всё это будет возвращать, всё, суверенитет там, это, Чеченской Республики там. И до сих пор этого не сделал. Но я имею в виду, хотя бы Кадыров это мог бы это сделать, Бог. Пока это хотя бы какой-то плюс. Короче, тебя как бы не устраивает вот в этой русской оккупационной системе, что Кадыров не возвращает исконно там чеченские территории ауховские, что как бы вот этот Ауховский район, он не входит в состав Чеченской Республики, 95-й регион Российской Федерации. Он должен был это давно сделать, раз он пехотинцем себя объявил Путину, он должен был это делать. И Бог, он это начал, но он не докончил всё это. Вот. Ну да, тут понятно, твои, скажем так, твоя проблема, ну, твои негодования по отношению вот этого русского оккупационного режима. У меня хотя бы этому человеку был бы, как он это, если бы это всё это он сделал, хоть этому там, ему там акцептировал бы благодарность, то есть. А вот как он это будет делать, например, если Путин отдаёт приказ ма бай, как он это сделает? Ну вот это. Просто он это свою энергию потратил. Не, я вот, ты же хочешь, чтобы он что-то сделал. Мы же сейчас об этом говорим. А вот Путин отдаёт приказ ма бай. И что тогда? Ну, он же пехотинец, бояться бы, смотри, руку. А зачем тогда вообще по этой теме его? Ну, сегодня он так и будет поступать. Но были времена, которые он это от себя тоже что-то там это делал. Это когда он от себя делал что-то? Ну, все, не то, что от Путина, просто российский, там, был бы этот генпрокурор, ЛЧ, там против него он выступал, Милугар. Ну, я имею в виду, там, если бы он, в данный момент Путин, как Путин выглядит, как Кадыров, там, это, 30-40 лет старше Путин, ну, и как Кадыров сегодня выглядит. И положение там. Кадыров даже уже Чуьра ара а ца валлалц, чьей-то помощи хуьлу-кх. Ну, смотри, вот смотри, давай другой этот такой сценарий выстроим, да, там, мысленно. Маршо эту. Короче, вот Российская Федерация и там Путин не отдаёт приказ МБ. И вот Ауховский там район становится 95-м регионом Российской Федерации. Тебя устраивает вот такое развитие ситуации? И как бы всё, да? Нет, это цунна и хилар ма ца таи, и там, и даже если сегодня это не, или цхьа заложник викиеш. Нет, это не конец проблемы, там это. Республика должна отделиться. Пока он не отделился, было бы хорошо, который, если бы эта часть территории там это сегодня. Ну, иза ма ду вай дуьйцу. Плюс ты видишь, неправильно это высказываешь, отделиться, как будто бы мы с кем-то соединялись. В будущем, нет. Республика, Советский Союз был развален. Вот ты тоже это правильно должен как бы и сам озвучивать, да, если ты хочешь, когда ты как спикер высказываешь, всё равно нийса озвучивать дан ма деза, ага. Как бы ты раз хьо уже спикер валахь, и озвучивать нийса дара чӀогӀа важно ма ду иза. Если ты озвучиваешь там отделиться, от кого отделиться? Советский Союз развалили русские. Ну, либо сделали такой фарс, да, что разваливают. Да, да. Потом чеченцы полностью, как позволяли законы вот эти Советского Союза и международное право, чеченцы взяли курс на самоопределение. Вышли из состава СССР. Да, как ниоткуда, в принципе, там не выходили, но просто вот, когда они развалили это, мы самоопределились. Потом, ну, когда мы самоопределились, на нас напали, просто две войны устроили, нас замочили, потом создали ваххабню среди нас и сделали из нашей национальной освободительной борьбы какой-то международный исламский терроризм. Так вот, когда мы сейчас говорим откуда-то отделиться от кого-то, мы должны... Когда развал это СССР, мы вышли отсюда. Но те территории-то остались в состав Российской Федерации. Там это уже, это были территории наши, когда мы признаны... Нет, в составе Российской Федерации никто не оставался. Нет. Российская Федерация, когда образовалась Российская Федерация, все бывшие советские республики, некоторые там, ну, союзные нет, но бывшие автономные республики, они подписали федеративный договор о вхождении в Российскую Федерацию, понимаешь? Нет, я не об этом говорю. Когда Чеченская Республика вышла из состава Российской Федерации или там Советского Союза, СССР, но то время в это территориальное вот этот, ну, обозначенное Чеченской, Ингушской АССР, вот эта территория, мы вышли из состава, правильно? Мы не вышли ни из какого ни состава. Там чуть-чуть по-другому сложилась ситуация. Ну, потому что Советский Союз развалили, все новые образования, там, географические, там, политические, они заключили федеративный договор с новообразовавшейся Российской Федерацией. Уже не РСФСР, не там Союзная Республика РСФСР, а уже они переформатировались в Российскую Федерацию. И все эти подписали с ними договора. А Чеченская республика подписала этот договор? Не подписала. Вот не подписала Чеченская республика. Но в то время это было Чечено-Ингушская АССР, Чечено-Ингушская республика. Союз Советских Да, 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 да. Хорошо. Не автономия. Автономия была, РСФСР входила. Когда она, этот, приравнивали там союзные республики, мы оттуда тогда вышли из состава Советского Союза, из Хулии. Ну, ты как бы утверждаешь или спрашиваешь? Я просто оппозиция. Я думаю, ну, если мы, это когда там приняли, там, автономные республики, там приравнивались, там, это, союзные республики, когда прежние союзные республики отделились, и автономные республики, когда указ был Горбачев, да, автономный республик приравнивается союзные республики. Вот. Это в то время там Чечено-Ингушская АССР вышла из состава Советских Социалистических Республик. Правильно? Мы откуда? Неправильно, мы ниоткуда не выходили. Ну, международное право, международные договора мы не решали. Мы не нарушали, вернее. То есть международные законы мы не нарушали. Из Советского Союза по международному праву мы не могли выходить. Да, один закон нам позволял, тот, который обозначен, ну, как бы организация, конвенции, то есть по конвенциям мы имели право, да, даже на тот период. Но закон о границах, он нам не позволял. То есть там, ну, противоречие получается. И сделано это было с целью, потому что там, чтобы все в этом мире существующие, там, большинство государств, у них постоянно там какие-то территориальные конфликты, чтобы это всё закрыть, вот этот, издали закон о границах. Потому что если глубоко начнут копать, то Америка вообще все белые должны будут покинуть, и индейцы должны будут быть там хозяевами. Это если мы на 400, там, на 300 лет назад уходим. И так везде и повсюду. В Российской Федерации вообще там не будет, там, пятое, десятое. То есть вот это, чтобы этого не было, да, чтобы вот эти граничные там проблемы там перестали, скажем так, кровоточить, специально там на приемлемых для всех условиях вот именно издали вот этот закон о границах. И его как бы приходится всем по сей день, приходилось, скажем так, до момента вот этого там развала там Югославии, потом уже Абхазия, Осетия, вот это вот. Ну, короче, сейчас это уже полностью как бы игнорируется. А вот до этого все старались придерживаться этого. И мы как бы тоже, нам международное право, международные соглашения, они не позволяли. Но мы не таким образом же поступили. То есть мы, зная о том, что нету никакой возможности, да, с точки зрения международного права и так далее, то нам как бы, мы не рыпались. А когда русские сами развалили свой вот этот, ну, свою империю, скажем так, ну, или сделали вот такую вот видимость, да, якобы роспуски, нам по барабану, что бы они ни делали. Просто нам после этого создавшаяся ситуация позволяла сделать выбор на самоопределение. Они сами, ни у кого не спрашивая, нарушили этот закон границ. Всё государство как бы, оно расформировалось. А потом, чтобы это всё соединить по закону, им нужно было, чтобы все бывшие образования, политические, географические, чтобы они подписывали федеральный договор. Мы в нём не участвовали. То есть мы в эту Русскую Федерацию никогда не входили, во-первых, мы были туда включены насильно, насилком. Но и когда они сами развалили этот свой, короче, мусорник, скажем так, то мы просто взяли курс на самоопределение, как сами, короче, их законы нам позволяли, и законы международные. Поэтому мы от кого-то отделяться или туда присоединяться, соединяться, да, это мы, если захотим, сами определимся, чеченцы, и куда хотим, туда присоединимся, если нам позволят, да, там, сторона, к которой мы присоединяться хотим. А так, от кого-то, чтобы отделяться, мы нигде нет у нас официально. Нет, то есть неофициальная, есть незаконная оккупация нашей территории, которая при действующем президенте, при действующем парламенте, при действующем там, всеми государственными институтами там, власти, просто тупо зашли на нашу территорию, якобы под видом там, борьбы с терроризмом. Ну окей, с терроризмом, если кто-то борется, даже если брать вот этот вот момент, да, там каких-то террористов, чтобы замочить, окей, а дальше что? Я не об этом говорю, мы уже далеко заходим. То, что я имел в виду, то, что с 92-го года Чеченская Республика приняла свою конституцию и самоопределение Чеченской Республики и Ичкерия суверенное государство. В этой республике, в границах Ичкерии входило те земли, которые сегодня там это присоединены, это Дагестаном или нет. Если это не было, сегодня я имел в виду, что Кадыров мог бы это вернуть. Я больше ничего не хотел. Кадыров не может свои штаны вернуть, Хизар, и ты почему этого по сей день не понял? И потом, как мы можем винить мировую общественность, которая вообще далека от ситуации? В любом случае. Вот мировая общественность, она вообще не в курсе происходящего. То есть, помимо тех, кто изучает наш вопрос, именно заинтересованные там в каждом государстве, скажем так, ну, работающие или изучающие там ситуацию по тем или иным государствам, то есть какие-то институты. Выстроил. Он же говорит, что я пехотинец Путина, я это всё. Мог бы. Ну, в том-то и дело, что пехотинец Путина это тот пехотинец, это вот как ты в шахматах видел, пешка впереди стоит, которую закидывают, на которую подкидывают, короче, как бы её пытаются ею закрыть остальные важные фигуры там. Вот об этом и говорю, что он не мог это всё делать. И бог с ним, там это. Он мог бы это, но он это не сделал. Вот, и дукха это с бог, да, там. Не мог он ничего сделать вообще. Его отец там что-то хотел сделать, его сразу посадили на фугас и взорвали на стадионе русские сами. Вот он там что-то хотел, нет-нет, короче, там от себя что-то самодеятельничать. А он ничего не делал, он знает, что его отца на фугас посадили, он чисто выполняет команды. Единственное то, что он может сделать, это когда ты фас говоришь, вот ты собака видел, фас говоришь ты, она там может один раз укусить, А вообще какая-то преданная собака, она пытается угодить хозяину и ещё два-три раза укусить какую-то жертву, короче, показывая свою преданность. Вот такая там ситуация. Остальное там... Он свой халиф хотел, переключился, халиф построить. Он хезар, са хьоьга цхьа дехар ду, хьо нагахь санна жимма маларах кхетта хьо валахьа, иштта аккуратно кху чохь, тем более оьрсийн меттахь уьш, короче, муьжгийн маттахь къамел деш хенахь, иштта, ну, кху чу хьеший хуьлу чу баьхкина цхьа. Со хьуна цхьа халахетийта иштта бохуш вац, хьуна делахь цхьа, хьуна цхьа бардак ца хилийта боху ду хьуна. Маларах кхетта вац, просто ас бохуш дерг хӀун ду. Сайн иштта. Цхьа жимма грипп кхетта, горло у меня там болит, эцун вистхуьлуш ву со. Ладно, давай, это, всё. Там это, вистхило, надоело. Всё. Кхетий, кхетий, Ибрахим, всё нормально, ну. Так, тут зашёл мой двойник и сразу почему-то выключает свой микрофон. Говорить не хочет. Вистхило, Абу Радио. Чё ты молчишь? ХӀинца иштта сурт, сан сурт хьалха дуьйхкуш, кху чу чу вуьйлуш, хӀинца хьуна цхьа, я не пойму, иштта цхьа хир ду хьан дагахь, цхьа, как бы, хрен тебя поймёшь. ХӀун алара, ИбрахӀим, иштта, кумир ма вецара, кхин цхьа. Цхьа Фанат. Фанат. Поклонник. А, вот. Ва алайна ва алайкумус. Нормально, салам хьаэца, хьан ван вац цу чохь? Дела, вуй кху цхьа ваьллича хӀун дара те вай? И хӀунда ца эций, олий, нийса хьан и хӀун ду, тӀаьхьа вай? Ну, хьажа, просто вот для интереса. ХӀинца кху чохь нохчий бу къамел деш. Хьо рес аьлла хьан чу вела, и цхьа нехан маттахь приветствовать деш хилча. Цхьа не то. Представь себе, а, представь, вот, хьажал, хьажал, вот смотри, хьо успокоиться дина, цхьа жимма успокоиться дина, цхьа жимма. Полный ладугӀуш ду кху сан дуьйцу, Всё. ХӀинца хьажал, цхьа критический мышление латин хьай, да? Вот представь, хьажа, кху чохь вайн нехан, короче, нах бу-кх вайн маттахь вистхуьлуш ду вай. И рес аьлла цхьа чу а ваьлла, тоже вай къомах ву, и цо, короче, там, good morning, или там, guten Tag, или там, я не знаю, bonjour, там, bonsoir, или какой-то buonasera, аьлла цхьа чу ву. И так далее, да, там по списку. Или там здравствуйте, добрый вечер. Кхин разница йолуш хӀума доций кхин хаьа хьуна. Хьо просто жимма сиха а ца луш, иштта сразу, короче, тур а ца доккхуш, а просто дика мозг хьалалатина подумать де. Ну, вай цхьа бусулба нах, иштта салам луш, нохчий вай иштта Ӏадат баккхийчаьрга салам луш, бусулба стаг ду-кх и нохчий битар. И нийса дуй те, и нийса дуй те и тӀаккха? Нийса хуьлу. Ну вот и критически, цундела. Ну, нийса ду аьлла хӀума дац и? Хьажа, критически мыслить дан гӀерташ ма дуй вай. ХӀинца пайхамаро аьлларг, хьо даш хилча, хьо чу а ваьлла, хьажал, в точности ас перевести до хьуна олуш дерг. Масала, «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху» аьлла гӀерташ вуй хьо. Хьо рес аьлла чу а ваьлла, машар хуьйла шуна, Делера беркат хуьйла шуна, Делера къинхетам хуьйла шуна. Хьо нагахь санна пророки предписание хьо лело гӀерташ вала. А дальше Не, иштта аьлла кхуьнга, масала, хьо чисто в таком виде и приветствие ялгӀеш вала. Иштта дай шу хьа. Ну, ю, им ас цхьа иштта дай, цхьа иштта кӀорге ца дийца, иштта эли ас инца. Ну, галдаьлла хӀу ду цигахь бай ас, и хьа ца эццал иштта инца. Аллахьера салам маршалла хуьлийла хьуна. Не, хьо ца кхийтир, вот, хьо ца кхийти цунел ас элчунах. Хьажал, хьо чу а ваьлла, машар хуьйла шуна, хьо нагахь санна суннат кхочушдан гӀерташ вуй хьо, суннатехь ду баьхьа иза. Хьо суннат кхечдан гӀерташ вала, ну, ваджиб хуьлуьйту иза. Ахьа Делера машар хуьйла шуна, Делера къинхетам хуьйла шуна. Не, вернее, машар хуьйла шуна, Делера къинхетам хуьйла шуна, Делера беркат хуьйла шуна аьлла. Иза аьллуш ву хьо, примерно, и ца олу хьа. И хӀунда ца олу? Ас аьлларг хӀинца ду бай, цул деза хӀун хир ду, цул доккха хӀун хир ду. Ахьа цхьа гал ма даьккхи со, и тӀе чу волуш я. Суна цул дезаниг марша вогӀийла хетах, хӀунда хета хьуна аьлчи, иза маршо уггар еза хета суна. Хьажал, иза хьуна хетарг ма дац, и Дала, иштта Дала элчано, Делера салам маршалла, цо вайн даийтина, дийцина, Дала боху дац, массо а хӀуманна ладеза. Хьуна, суна хетарг уггар ма дац. ТӀаккха иштта нохчийн маттана ала, ала, массо а кхета кара суна, например, ца кхета. И ала ма гӀерта со хьоьга, даже хьа, и даже хьо ца кхета, Ӏарбо мотт дагмел суна дукха къинтӀера ваьлла. Смотри, хьо в точности суна повторить дан гӀерташ вала, иза ала йиш ма ю хьан нохчийн маттахь. Машар хуьйла хьуна, Делера къинхетам хуьйла хьуна, Делера беркат хуьйла хьуна. Ну, ди Аллахьера салам маршалла хуьлийла шу массаьрга тӀехьа. ХӀинца тӀаккха. Ну, тоже себе такое. ХӀунда аьлча салам вайн маттахь дац иза. Салам, маршалла. Салам, а уже нийса, иштта аьлча, да, а уже нийса ца йина, а. Цуьнан перевод нийса ца йо. Собар де. Я хьо вистхилла цуьнга, ай, ладно, то со дохли, дохли. Дай тӀаьхьа хила, кхетийча ста чу. Не, хӀунда цо хьоьга элли, «Ассаламу алайкум ва рахматуллах», аьлла, цо перевод, иза нохчийн маттана аьлчи, уже мел кхета кху кхузахь, ца кхеташ берш бан ма буй цуьнан перевод. ТӀаккха хӀунда а, юкъа цхьа а Ӏарбо а вац, мел нохчи ву. Иштта. Со хилаза меттиг яц, со дуьненчу массо а меттехь цкъа а салам делча, ца кхеташ, ахь гӀазкхичуьнга делча, ахь китайцуьнга. Ма бен, аца цунна баш бахьа вай сравнивать. Ахь хьо хӀунда ца кхета, хьо Дала иштта хьуна дуьнен чохь уггар доккха хӀума ду-кх хьо АллахӀо бусулба кхоллар. Цул а деза хӀума доккха хӀума ду. Хьажа, хьажа, собар де, Айтол, хьо, ахь нийса объяснить ца до. Всё равно, хьо кхета со хьоьха. Хьажа, хьо АллахӀо, пайхамаро бохург дан гӀерташ вуй? ХӀа, тӀаккха хьажа, чу а веана хьо ахь машар хуьйла шуна, Делера къинхетам хуьйла шуна, Делера беркат хуьйла шуна аьлча, вайла ма волу, почему ты так не говоришь? Ну, ас АллахӀера салам-маршалла хуьлда шуна аьлчи хьуна ас муха. Ну, хьо тӀаккха иштта суннатехь ца хуьлу иза. Дера хуьлу, АллахӀера салам-маршалла хуьлийла аьлча, нийса. Ца хуьлу, ца хуьлу, ца хуьлу, маршалла цигахь дан а дац вообще. Уже хьо суннат чуьра ара эккхаш ву. Машар ду цигахь. АллахӀера салам-машар хуьйла ахь аьлчи, тӀаккха а нийса дац иза. ХӀунда аьлча цуьнан нийса перевод дан ас вайга дӀабаха. Ассаламу Ӏалайкум, машар хуьйла шуна, ва рахьматуллахӀи, къинхетам хуьйла шуна, ва баракатухӀу, беркат хуьйла шуна. Маршалла цхьа а алийта. Салам Ӏалайкум, маршалла хуьлда шуна. Ассаламу Ӏалайкум хилчи, и уже Делера маршалла хуьлда шуна, типа. ТӀаккха Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ хилчи, тӀаккха Делера маршо, къинхетам, беркат хуьлда шуна. Иштта дахло-кх и. Хьажалахь, сигнал, суна ца къастало хӀокху тӀехь, рацияг. Вай хӀинца цхьана англичанин тӀекхаьчча хьо, «Hello, mister, how are you?» олу вай. Иванин тӀекхаьчча хьо, «Здорово, Иван, как дела, как поживаете?» Иштта олу вай, подходаш яц. ХӀинца Баршуно бохуш дерг нохчий дитахь бохург хир ду цо бохуш дерг. Со кхин хӀинца иштта кхетта цунах. Иштта дуй ахь бохуш дерг, Маршо? Да, да, хӀинца хьо нагахь санна бусулба нахана тӀе вахана, Ӏарбой, пакистанцы, афганцы, я не знаю, бен дӀа а бац уьш, царна хьо тӀе вахча, цаьрга ахь «Ассаламу Ӏалайкум» олу, аса олу иза, масала. Но немцошна, простой кефирский немцошна, австрийчийн со тӀе вахча, ас цаьрга «Servus, hallo», там, «Guten Tag», туда-сюда, и санна дерг ала дезаш ю со. То есть ас цхьа определить до-кх соьца вистхуьлуш верг мила ву. А сайн къомах сагига аса как бы по логике уже ала дезаш дерг уже я Ӏарбо маттахь дац, я немцо маттахь дац, а сайн маттахь ма дуй ас олуш. Нагахь санна со гуттар а чӀогӀа суннат лардан гӀерташ валахь, Делера машар хуьлда хьуна, къинхетам, беркат хуьлда хьуна. И эр ду-кх ас, например, если в точности я хочу по сунне это сказать. Хотя суна сайн, как бы, вай къомаца дерг дуй, цхьа вай дайша лелийнарг дезо хета суна, марша вогӀийла, маршалла ду хьоьга, марша Ӏойла, марша гӀойла аьлла, иза в тысячу раз цхьа приемлемо хета суна. Делахь важа а нормально ду. Маршо, цхьа хӀума хаттийта хьайга. Примерно, хьайн дега я дедега я девешега хьуна «Ассаламу Ӏалайкум» ала атта ду, я «Делера маршо хуьлда хьуна» ала атта ду? Соьга хоьттуш вуй? Хаийтархьама, довзийтархьама, иштта кхечунна кхин верг ву кхин чохь хезаш вай. عليكم بسنتي. 71 ву чохь. Суна тӀехь ду шуна суннат, суннатех тасалолаш ца аьлла пайхамаро, Ӏалайкум. Ну, и ду-кх иза, хӀинца, и ду-кх иза, хьо суннатах тасавала гӀерташ валахь, а? Тогда ты должен говорить: «Делера машар хуьлда хьуна, къинхетам хуьлда хьуна, беркат хуьлда хьуна». Ну, со суннатах тасавала гӀерташ хилча, пайхамар ма-аллара, и ду-кх иза, и ду. КхидӀа дальше дийца: «كيف حالك، أخي؟» نعم, цхьа хӀун ма дика ду, Ӏажан, дика ду, ламаз деш вуй хьо? Ву. ТӀа бисмал арабский маттара ма хуьлу, муха доьшу ахь тӀа, нохчийн маттара до ахь иза? Ас нохчийн маттахь до-кх иза. Муха до, дуьйцу суна? Иштта до-кх нохчийн маттахь. Муха дийца, бисмал деша нохчийн маттара? Цхьа проблема яц. بسم الله الرحمن الرحيم. Делан цӀарца, къинхетаме волу, къинхетам бийр болу. الحمد لله رب العالمين. Хастам бу Ӏаламаш кхоьллина волу Далла. الرحمن الرحيم. Къинхетаме волу, къинхетам бийр бу. مالك يوم الدين. Къематдийнан паччахь хир ву. إياك نعبد وإياك نستعين. Хьоьгара бен дегӀа а ца доьгӀу, хьоьга бен Ӏамал ца йо оха. اهدنا الصراط المستقيم. Хьайн нийса новкъахула дигахь тхо. صراط الذين أنعمت عليهم. Хьан къинхетамах бевллачеран новкъахула ма дигахь тхо. ولا الضالين. Галбевллачеран новкъахула. Амин. Иштта хуьлийла иза. Вай хьоьга и лартӀахь кехат дешаш ма дац, ламаз дечу хенахь муха олу ахь иза, бан аса? Ца тӀехь ас сайн кепара доьшу ахь. А вайна, аттахь а деша, цу тӀехь хила ма дезара, цу тӀехь хила ма дезара, а доьшуш хилча иштта дӀадеш. И цигахь верг вуй, цигахь хӀара ша дерг собар де, собар де, сих ма ло, собар де. И хӀинца кхетар вац аьлла хета хьуна цигахь верг. А, иза иштта дешча. Мила ву цигахь верг? Строгий. Ахь Ӏамал еш верг вуй, хӀара ша дерг кхоьллинарг вуй, ахь Ӏамал еш верг. Я Ӏаьржа тӀулг бу просто суна, хьо милохчун Ӏамал ахь йо ца хаьа. Аллах. ХӀара ша дерг кхоьллинарг вуй ахь вуьйцуш верг? ХӀара ша дерг кхоьллинарг Аллах ву-кх. Вот иза кхетар вац аьлла хета хьуна ахь лебеш болу маттах. ХӀа, им кхетар ву дай, субхьана, суннат лелош, суннат дуьйцуш ма дой, суннат лелош хилча пайхамар ма леладара лело ца деза, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Хьуна кехат тӀе ахь деша ца бисмилла. Ахь бисмилла нохчийн маттара доьшу боху, ахь. Ахь ца доьшу бисмилла. Хьоьга кехат тӀе деша луш ца хилча, ахь муха доьшу? Ас хьоьга хӀинца дӀадийшира иза. Хьоьга иштта дешалуш ду бохург ду сан иза. Хьан эц, иштта хьоьга дешалуш ду. Ахьа иза дешча, цигахь кхетар бац аьлла хета хьуна, хӀинца цигахь верг. Ну, а каждый ден пхи уза доьшуш хилча, хьоьга хӀунда ца дешало иза? И ам шишани аьлла, ара ас хьо йоккхур ю хьуна. Хьо мила ю ала, тӀаккха ас ара хьо йоккхур ю хьуна. Хьажа, кхийтарий хьо, хьоьга хӀун боху просто? Ва чохь оьзда борш йоцу хӀума де, нохчий бохуш лелаш аьлча, ва салам. ХӀинца хьажа, хьо цхьа дика болх бахьаш вуй, масала, хӀокхузахь хӀара хӀума ду, хӀара цхьа хӀун а динарг, маларах ма деттало, нах ма бай, короче. Ма бай, и чӀогӀа дика тӀедиллина ду, иштта, ма бай, ма бай, юх-юх баха дезаш дара иза. Юха хӀун яра сан иза там? ХӀума ма лачкъае, тешнабехк ма бе, шалгӀонаш ма лелае, кхин, короче, иштта. И хӀуманаш иштта, хьайн маттахь иштта, хьуна и хьадешча, иштта. Цуьнан ша и суть яц, а лелош долу хӀуманна. Иза хетий хьуна, цигахь коьртаниг, и посыл юй хьуна йоьйчул? И заповедь эр ду-кх вай цунах. Иза ду хьуна коьртаниг или просто иштта, мунчур, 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 цхьа хӀума дешар? Цхьа хӀума дан ца мега, ламаза хьайн Ӏарби маттахь до хьо, иштта и, араваьлча примерно хьайн дега хуьлийла, девешига хуьлийла, царна тӀекхаьчча хьо, Делера маршо, къинхетам хуьлда шуна, или Делера маршо хила аьлла дита мегаш ду. ТӀаккха дешичига ма хьала дахде примерно. Ну, хьайн лаьачу кепара. А нагахь санна деваша нийса кхетар вала ца хета суна, ахь цуьнга «Ассаламу Ӏалайкум» аьлча, и реза хир вуций аса, цуьнан аьрга хетар дуй. ХӀинца сан кхетам цийна боху ас. Может, хьуна кхечу кепара хила тарло, со юьртахь Ӏена кхиъ а волуш, хӀинца тхо гуттар а керташкахь, иштта нисделла ду тхо. Со нийса кхетар вала ца хета суна ас, иштта дӀа ала. ХӀоранна шай-шай кепара бу, но Ӏамал, примерно, хьан ламаза арабских, Ӏарби маттахь доьшу-кх хьан, цхьа галдала ма дац, но приветствие хьайн маттахь лу-кх. Ну, ахь дуьйцу стаг дац, Чадам. Ахь дуьйцу стаг нохчийн Ӏадат ду ахь дуьйцу стаг. Ахь бусулба дин дац ахь дуьйцург. Да, если до, если Бусулба дин нохчийн хӀуманна уггар ийса дермо ю бая. А? Бусулба дин нохчийн Ӏедал, низамаш уллехь ийса дермо ю бая. Дера ца баккха, дера ца баккха. Алла ларда вай массо а вотан. Алла кхетам бара. Дала мура, Дала кхетор ву. О, галла. Дала кхетор вац, со сайн дайша кхетана, Дала, Дела Ӏатитиш. Хьо Дала кхетана. Хьо чӀогӀа галла. Хьо кара аьлла, рацич волу, Дела связи волу, цу тӀе волу связи волу. Дала ларвар хьан кашах. Ма чӀогӀа каш Ӏазап хир ду, да, ма чӀогӀа Дела валла. Хьо ванги йо, и ванги деваш во, и ванги дарж долуш. Дела дика ду, хьан каш. Хьуна хӀун, нехан каш чохь хӀун хир ду? Дела ларве хьан каш. Хьайн кашах, хьайн кашах жоп делча волуш ву. Дела сайн кашах со чӀогӀа. ТӀаккха сан каш Ӏад дита нахрин, сан какого хрена сан каш чу гӀерташ ву? Хьайн буд ца бойуш дӀавала, хьо йо ма оьзда аьлла. Дела да ма таг яц хьо. Цхьа а таг ца йолу шуна юкъахь. ХӀара бусалба дин дуьйцуш, цхьа а таг ца хуьлу шуна юкъахь, ма доккха. И хуьлу хӀума, гой, цхьа юха дискуссийн цхьа кхо буьйха багле, и 70 шаран жоьжахатан герга вала. Иза гой. Ну, иза хуьлу цунах, и просто буьйха бага а лен. Хьажа, и строгий, хьайн цхьа кху чу-чу ваьлла, иштта. Хоьттуш вара хьоьца, мостагӀалла лелош вара цунна со просто. И чу-чу ечу вала шин тема сацича. ХӀинца хьо чу а веана, иштта. Собар де, и Ӏадит и тема, цхьа кхин хӀума дуьйцуш ду. Хьо чу а веача просто цхьа вай нехан юкъахь, вай хӀунда лелош бу и нехан мотт, цхьа, вот, цунах ца кхета со. ХӀинца даже хьуна приписанный в таком виде иза хилча, и в таком виде иза аьлла, хьайн маттахь кхетар волуш. А хӀун дуьйцу а кхетар ву хьуна хьан собеседник, короче. Цхьа иштта нормально, иштта хӀунда ца лела те вай, хӀунда ду те вай, обязательно. Вай хӀума шадерг дӀатесна, короче, цхьа нехан хӀуманна тӀедовла дезаш ду вай. И ду цигахь коьртаниг. ХӀинца примерно Со 100 раз дика любой нохчи, хӀинца дукха болу нохчашна и салам далар хӀун ду ца хаьа, цуьнан перевод вообще хӀун ду, просто цхьа волбалай, волбалай, багахь дӀаволу, и всё. ХӀинца хьайн маттахь примерно, Делера марша, къинхетам, беркат хуьлда аьлча, чётко всё понятно, и даже ахь хӀун дуьйцу, цхьа приятно хӀума ду-кх там, Делера къинхетам хуьлда, беркат хуьлда аьлча. Да, иштта ала мегаш дуй, даций, ма даций, цигахь дерг бусалба динехь, хьуна суннат лелош хилча, хьо ялсамане ваха лаьаш хилча. Хьайн пайхамар ма леладара лело деза, хала хӀума дац иза, бусалба дин атта ду-кх, атта лелийчхьана. Дера, атта дира мо ю бусалба дин. Хьо бардалла воьдуш ву Аллах. Дира мо дера, йо. Аллахе бардалла воьдуш ву, цига воьдуш ву. Чобаллас кӀентий, сенца дуьхьа путан долчу воьдуш ву. Алло. Айо, шкот ма. Давай, от греха подальше, вот доху человек. Чу вошик. А дуьйцу так хезчи, жоьжахати чу ваха кхерам болуш вайрайна. Хьо мича ялсамане воьдуш хӀума ца, сан ара петухеш. Сан дега, ненаца йийца йиш йоцу ялсамане сам дац цуьнан цунах. Сайн доьзалиг йийца йиш йоцуш, сайн гергарчу цхьана меттехь йийца йиш йоцуш, хӀун ю, цу чу йоьдуш ю шу, котамаш. Цхьа а таг хӀунда ца йолу шуна юкъахь? Дела вазлур вац, со-м чу чу вуьйцу. ТӀохо дӀаюхкуш ду зуна шуна публичный дом. Это голубой дом Аллаха. Вечно совокупляться дан йоьдуш шу, дебилаш грёбаные. Йо, Дела вуьйцу, Далла вевзаш ву, юхане Аллах вуьйцу, юхане цхьа нехан каш ду дуьйцуш. Хьан кашах ларвойла. Сан каш чу хьо какого хрена кхочуш хӀума ца, сан хьал бала бу. Суна-м тӀохал дӀаду шу хӀоранна а каш, сан бала бац шу кешнаш. Сан каш Ӏад тидаш, я ден докъа тидеш, тайга каш бохьан сайхал мегаш ду сан. Дар дерьмо шунаг лело еза ас, хьо тӀехь чекхволуш шу дагахь долчу шу теша волу, Аллахах теша еза со, я ден докъа тидеш, тайга каш бохьан сайхал ца мега сан. ХӀан, амара, и каш общий ду, публичный дом сан. Хьен дай докъа йоккхуш ван йо. Вад амал ма еанаш. И каша хӀунда дуьйцуш кхеташ вац, и вообще дуй, дац, и хууш ма дац, ислам дин чохь цхьа тӀулг дӀахӀотто, цигахь кхин каш дуьхьал хӀума дан а ма дац цигахь. Ислам динехь каш нохчаша лелош долу, языческий хӀумаш лелош дац, чохь яккхийчу венаш, чу кхойттаг вахана чай молуш. Это, да, ма дац. Материал дӀагӀовш ду, гуллича лаьтташ ю ца, Бутро. ЧӀогӀа. Микрофон эгга ма вац со, телефон, наушникаш йина со ши, де докъа йош. Айнз дика хеш ву. Да то дика наушникаш ериш. Дуя да их. Путанаш хир яц, ялсамалехь вай ворхӀе да хир бу. Вайн беш болу нах хир бу. Вайн И ялсман юкъа ас къобалъеш шуьга. Дала мукъалахь, суна иштта. И цара ду яздина хӀуманаш, вай царех ца теша. Пайхамар дон миска хилла. Шен цхьа зуда йолуш миска велла иза. Шен лечу ханахь дон, шен вирий, шен Ӏасий дон, путник вуй, иштта дӀаводуш волу путник. Бедуин, цунна дӀало аьлла, шена тӀехь цхьа хӀума ма диталаш аьлла. Вайна иза хууш ду, цара юьйцуш верг дон бред ю. Маршалла ду шуьга. Хьовсийша, и цхьа каш Ӏазап ший, цхьа ялсаман ший, и цхьа нехан каш чохь де хьуна, Дала мукъалахь, каш чохь де хьуна, вай хьажий хир ву Дала мукъалахь, вайн гӀончий. Хир ву. Вай кхиош хӀума дац. Вайн Дала веза, я, хьала. ХӀун яра, вай каш чохь цхьаъ хир ду аьлла вайна. Муха, мичара хиъна вайна? Хорошо. Ӏарбой туьйранаш чуьра хиъна. Кхин цхьана а дуьйцуш хӀума дац, йохийра туьйранаш чохь бен. Ванах, и цхьа цӀерший, и жоьжахатший, и цхьа хӀумаш ма дуьйцу шуна, наха, и цхьа, шуна мичара делла, и Дела вообще? Ӏарбоша шай туьйранаш дуьйцу, шииташа шай туьйранаш дуьйцу. Вай нохчий, вай дона хьажий болх бу. Вай дона хьажий ву, кхин дӀадерг вайн дона. Вайн дӀовший ду, кхин дӀадолу хӀуманаш. Вайна оьшуш дац. Оцу каш чохь дерг иза дуьйцург са дац, и ду хьийзош дерг. ДегӀах юьсуш хӀума яц или хӀу ю, хӀу ю оцу концепци чохь вообще дуьйцург, типа. Синан бала хьогитар бу бохург ду и барзах. ВорхӀ де, ворхӀ буьйса санна дӀадер ду цхьаболчарна, вукхарна инзар дахлур ду. Са ду-кх и хьийзош или сознание, матрица. Цигахь тӀедуттуш долу хи дац. Барз тӀедуттуш долу хи дуй. И лерга а доьду, хьо самаволуш ву боху. Прям лерга доьду боху. Со лалайна заводехь дӀаваьлла. Со каш чу виллитал. Масала, цхьаболчара дац, хӀинца тренд ю боху, петарде чу шен чим бац ша вагина волу. И чим цу петарде чу туху. ДӀаззале дац. Космосе. Туннель, туннель. Ас дайтана хӀума дара, хӀуна хӀокху хьо дебил ши кара. Децарна хилха тема вин дец, цӀе хир ву. Хьуна барт хаттам боцуш, ялсамане дӀавоьдуш ву. Хьажий болх бу иза, каш доцуш. Мичахь ву ца хууш, дапаза вайна каш доцуш волу стаг, и ялсамане сразу дӀавоьдуш ву. Каш Ӏазап де хьуна цунах хир долуш дац. Оцу чим тӀе хи Ӏанада дезий? Оцу чим тӀе хи Ӏанада дезий тӀаккха само? Чим да дац, цига цхьа а ма дац, цига дона, хьажий болх лехь. Ялсамане дӀавоьдуш ву, ваьг валахь. Ша шеко яц вай, цхьана дуна Дала мукъалахь, гӀулалахь. Хьажас ма-аллара, хьажас заступиться дийр долуш дац вай? Да, вай. Да, хьажас-м ца дийцина, кхара дуьйцина. ГӀулалахь, хӀун аьлла дона, иза ховш саг ма вац Ӏарбойх. Сан ларам бу цу дешнашца, полный ца кхетахь, кхин хӀумаш а доьшуьйту вай ца хууш. Хьажи вообще нохчаш къобалдеш бу усташ, иш буй. Боккха болх буй, машалла. ХӀокхеран цхьана хьадисехь, цхьана пайхамарс, цхьана асхьабас дийцина осал хӀумаш ца йистахь цара цхьаммо. Да. Ца йисина. Ӏарбой паллах теша ца деза. Ӏарбой паллах вай теша доккха. ШиӀитийн паллах теша деза вай тӀаккха. Цундела вай дан вана хьажий болх бу. Вай хьажий болх ду, вана Эла. Ваша, хьажий нохчи ву бай, аря? Со ву дера, со нохчи. Китаец. Хулий ма дац вай. Хьажи, хьажи бо, хьажи нохчи вари. Цхьа хаттар иштта, хьажа, ваша, и хьо теша везаш долу хӀума дац, и муха хаьржина дийца? Хьан ю шу? ХӀара, со жима волчу денца хьажий болх лелош нах юкъа лелла ву, зикр дина ву. Цу юкъа хууш. Горга Ӏилма дуй, Лео. Вай тӀаьхьа кхоьру дац. Собар де, собар де, собар де. Хьо лелам леллера, хьо зикраш деш лелла, хьо кхидерг делла, хьо и хьан тешам бац, ахь хаьржина болу. ХӀокхунах теша веза со аьлла. Муха хаьржина дийца? Муха, и тешам дан хьуна, и жима волуш денз цхьа хьабеана бу, цул тӀаьхьа дан хьуна хӀуъа хилча, кхерам хилча, тӀе герз лош далахь, ва устаз аьлча, и суна орца веана, кхин дӀа дерг суна оьшуш дац. Вот тебе и ответ, Лео. Сафардеш, и А ты докажи, что не хажи, Лео. ХӀинца хьо теша волу хӀума дац. Со хӀокхунах теша веза аьлла, и мичара хаьа хьуна, именно цунах теша веза, и муха хаьа дийца? Ас ма боху, жима волуш денз цхьа дан хьуна, но Бабс соьга дуьйцура. Вай низам ду хьаэцна, низам ду хьажий болх. Цу юкъа лелош, хьуна воккха хуьлуш, цхьацца хӀуманаш тӀекхочуш, хи чу воьдуш хуьлу, кхин хуьлу. Устазе кхайкхо, устазо хьуна гӀо до. ТӀаккха кхин дӀа дан хьуна теша, кхин и тешам бу-кх. Кхин дальше дан хьуна. Ца кхета хьуна. Ваша, цхьа тӀом болчу хенахь зенаш хилла хьуна, цхьа гергара велла, кхин хилла. Къуръан дешаш, зӀе велча, Къуръан дешаш хенахь, Къуръанаш дийшина, жинаш хьийзавина со. Цхьа жинаш дан, са ца доккхуьйтуш. Не, физически зен ду цо, ваша, дуьйцург хьал. Душевный зенаш дац вай дуьйцуш. Цхьа урна, цхьа гергара стаг велла, кхин хилла, цхьа зенаш хилла хьуна бохург дара сан тӀом болчу хенахь. Муха яра, муха яра? Кхетаве. Цхьа гергара стаг велла, кхин хилла, цхьа зен хилла хьуна тӀом, вай тӀемаш долчу хенахь. Дера хилла, дера хилла, валлахӀи хилла. ТӀаккха цу хенахь устазига кхойкхура хьо? Устазига кхайкхина ву-кх со постоянно. Именно устазига. Уьш Аллахо уьш дӀабигна. Цо оцу устазо гӀо ца дина хьуна тӀаккха? Устаза гӀо до шен-шен дан, шен-шен хенахь дуьнен чу нах дӀабаха безаш бу. И вай кхета деза, вай хьажа воцучу хенахь, 1000 лет назад, и нах кхета а кхеташ, шай-шай дан низамаш хьаэцаш, иштта дӀабахана тхо. О, хӀара ю мощная комбинация. Перец и ПМ цхьаьний чат чохь ву, марша войла, ПМ. Хьуна ваьлла гӀерта хьажийна. Марша войла. ХӀун хила бара? Хьажийна къобалвеш вуй хьо или муха ду цигахь? Суна бевза ца бойза хьажийна. Перецо чӀогӀа дика объяснять до иза. Да, парад, перец вистхуьлуш. ХӀокхунна Ӏарбой боцург нах ца хета. ПМ-ан хаийта кхидӀа, пайхамар ду хьуна, гӀоттучу хенахь, уммати аьлла дош хир ду цунна, цунна юххе лаьтташ хьажий хир ву, сигалахь дуьйхьа хьуна, Дала делла Делан лаамца сигалахь дуьйхьа хьуьйсуш хьажий мурдаш бу тӀемаш делла. Жоьжахати нах хьалабохуш, ялсамани дӀа, и нах дӀакъуьйлуш. И хаийта ПМ. ТӀемаш. Суна ца хаьа, мичара хиъна? И тӀемаш кӀелахь хуьлу уьш. Хьажий болх, и хьажий болх. Юкъа догӀу. Сайга придумать дина дац. А, ас ца боху, придумать. Ва дац дера, и придумать дойла дац ваша. Нега, дика ду, даккха дика ду. Хьажий къамел хууш болу нах бу и баккхий. Цаьрга дӀа а мийца деза, царна подтвердят тебе. Всё, да, да, готово. Готово, да. Пайхамар миска саг хилла, цунна цхьа зудаме хилла ца хилла, цунна догӀуна гӀийла воллуш стаг хилла и дехьа. Иза лечу хенахь, цунна вирий Ӏаса хилла, и вир Ӏаси шех веллачул тӀаьхьа шена тӀехь хӀума ма диталаш. И вира, и Ӏаса догӀуна дӀавоьдуш йолу путник вуй, бедуин. Цунна Ула, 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 ула. Иштта миска велла саг ву и. Веллачул тӀаьхьа бе вокхара, шайн Ӏарбой хӀуманаш чу яздина. И вир даиман цхьа аскетизм, цхьа отстранённость, отшельнический жизнь гойтуш хуьлуш ду и вир иштта дика нехан. Дац, вир кхаба ду, атта ду, цундела ду, говр кхаба атта яц. Солярки тӀехь долчух тера ду вир ам тӀаккха. Солярки. Лело хӀума ду, вайна хууш дац. И суьйлаш, и цуьнан безаман лелош хир ду-кх и варш. Маршалла ду шуьга, маршалла ду шуьга, массаьрга. Верш къийнах буй, цара леладеш ду. Уьш смесь яц цара мула олург. И муха ю теша, цхьа йоккха пробег ца хилча, дика лелалуш. И Дагестанехь и проституция ца яржийта лелош ю шаьш, бах цара. Муллаш или вир? Вирнаш. И водопад юхарг мила ву? Так, собаре водопад. Аквариум чохь. Делахь, перец хас хьехам би. Машалла. Шуна мичара даьлла, хӀун дера даьлла, дӀаяздина дуй, вол дӀаяздина, дӀаяздина ду. Вай хьажий пайхамар, вай хьажий де, хьуна дуьнен чу дӀаваьллачул тӀаьхьа яздина долуш ду и хӀуманаш. Дела, и дӀаяздинарг тӀелоцуш ма бац уьш, перец. И дӀаяздинарг тӀелоцуш ма бац уьш, да? Цаьрца вай бала бац, вай хьажий болу дӀакхоьхьа беза. Ай, микрофон, ПМ. Массара дуьйцу хьажий хьадисаш иштта дуй, ай, шиитский хьажий хьадисаш мича хьо вай тӀаккха? Иштта царех тийша вай? И ду-кх тӀаккха, иза ма ду загадка. Царех ма тийша, вукхарах тийша боху, юха ду. Хьажех муха хан ца тийша ву? Хьажий ший болх. Ший тоцех ца тийша тоцуна. Дуьйцуш ду-кх, хӀун аьлла дера, хьадисаш чохь дацахь дац бохуш ду. И хьадисаш чохь ду хьуна, пайхамар, иза миска саг хилла ду. Миска лелла дӀаваьлла саг ву и ду. Цунна цхьацца хӀуманаш тӀеяздина. Вай цунах ца тийша, Дала мукъ лахь. ИбрахӀим, столетний болх, хьажий болх тӀелаьцна, ИбрахӀим? Просто чӀогӀа тӀе боцу хӀара, педофилия, проституция, хӀара тӀе ца лаца, хьажий болх. Тысяча раз любой кхин болу болх, воля болу тӀе лаца. Вай Ӏаш деш хӀума хуьлу цига. Эзаршка де хьуна, ладоьгӀна ас и хьадисаш уьш. И итоге де хьуна, сан цаьрца бала бац, сан хьажий де хьуна, хьажий некъ бу аьлла, дӀадитина ас. Я не слушал. ХӀинца Ӏовдин некъ муха хир бу хьажий царна уллехь? Ӏовди, хьажий, бегг некъаш цхьаъ ду. Цхьаъ ду. Дера. Иштта оццу доьху шен, ва Ӏовда ала дезаш дуй цигахь? Ӏовдиг кхойкхучара боху дайца. Ва Ӏовда. Бу дера. Ва тата бохуш цхьаъ. Ва Ӏовда. Раз ду, хьажий кхайкхо. Раз ду, кхайкхо дезаш цигахь. Хаза ма хьуна вай, машалла. Ай, пайхамар некъ, и ша бегге цхьаьна кхетий, Ӏовдин некъ, хьажин некъ? Пайхамар да хьуна 11 зуда хилли, хӀун аьлла хилли, 15-за хӀун аьлла хилли, и хӀуманаш суна оьшуш дац. Пайхамар миска саг хилла. Пайхамар велла миска хилла иза. Мега. Миска. Хьажин некъ, цуьнан некъ цхьаъ буй? Хьажин некъ цхьаъ бу, только хьажин некъ тӀетоьхна, дополнительно дуй. Дополнительно. Аллаху Ӏулалахь, тӀетоьхна цу юкъехь. Кхин ма дац. А хӀун дуй Аллаху Ӏулалахь? Аллаху Ӏулалахь бу, Аллаху бу, Аллаху Ӏулалахь. ЛадугӀу. Алахь боху, лекха боху бу, Ӏуьллалахь боху, глубинный олу ас, ну, иштта боху ду. И ницкъ, глубинный ницкъ боху ду. Ӏулаллах, величие Аллаха. Глубинный бомба санна боху ду кхитӀа. Алло. Иза Асиф вуй, Асиф. Цунна муха дойжу йойжуш хилла скрытный цӀе. Вот иштта скрытный цӀе хилла, цо полностью дӀайсто юкъа шайла понос ю, мел йолу кафир. Мел йолу Ӏарбо кафир яц церан. Аллах, Ӏулаллах аьлла, хьайн болх бина ваьлла. Ай, нохчийн маттахь аьлча, хьан дегӀ долу, мукъа долу. Хьан дегӀ дуй, мел чӀогӀа мукъа долу хьо. И цхьа нохчийн маттахь иштта ду иза, дац? Ӏулло олуш хенахь вообще дӀатуху цо. ХӀинца хьо издеваться деш ву, Ӏажийна да. Ибрахим, серьёзно боху, дуна, да? Дух поднять еш. Олуш, да? Хила мега, хила мега, со голова ола мега. Возможно. И кхераме жайнаш олуш ду. Кхераме жайнаша чӀогӀа деш стаг хила веза. Цунах кхета. ТӀаккха и чӀогӀа деш стаг хила веза. Вайн простой нах буй, вай кхетар дац цу юкъа, хьажаш яц цу юкъа. Кхераме жайнаш луш. ХӀун ду, кхерам, стен кхерам бу цо? Из ранга не простых ара ма волу перец. Из ранга простых со следующий уровень, левел. Дехьа ма волу цига. Уровень, яц уровень, хьажий болу, а мел лелабо. Ай, мел хьажий уровень, но это не твой уровень. Беркат хуьлу хьуна, кхетам хуьлу хьуна, нахана юкъе да хьуна. Хаза кхетам болу нахана. Кхераме жайнаш довза, цу тӀе муха ван веза боху цо, и гладелинг, то есть, вот. Кхераме жайнаш. Йо, деш санна веза. Кхераме жайнаш деша мегаш дац. Мел-мел ву саг. Кхетам, а вай еша еза предварительно. Кхераме жайна дешале, бу основание хила еза. И основание Къуръанаш деш, и чӀогӀа деш стаг вуй, цуьнга хатта дезаш ду иза, цуьнга хаьттича цо ду. А, хьуна ца хаьа, ца хаьа? Муха ду, и хӀуманаш, суна ца лаьа, и хаа ца лаьа, я не хочу знать это. Ас Къуръан деша, айса хӀун дийца ца хаьа, суна Къуръан еса деша ас. А иштта суна айса дешар хӀун ду хууш дац. ТӀаккха хууш, ну, и кхераме жайнаш санна, ну, кхераме жайнаш дац. Массара дийр, любой чу дийр. Первый тӀом буй, первый гӀаьскхиш хилла болу тӀом буй. 70-80% хьажи вирда баш буй, церан полностью чан дӀатасийтина кхуза гӀаьскхашка. Йоккха замена ю иза тӀаккха. Первый тӀом хьажа хила хилла ма бу вовчий гӀаьскхи. Хьажа вайн юкъа вуй ца хаьа там. Ещё раз повторяюсь. Первый тӀом ма нохчи гӀаьскхи тӀом буй хилла болу. А маца хилла первый нохчи гӀаьскхи тӀом? Ас хӀара тӀаьххьара тӀемаш дуьйцу ас. Хилла тӀемаш буьйцу, а. ХӀа, да, да. Цигахьа оцу первый тӀом болчу хенахьа гӀаьскхи шига чан дӀатасийтинарш 70-80% хьажи мурдаш мел йоккха знамение ю иза, То есть, и никаких ваххабистов там не было, Шамил Басаев. Цара чан дӀатийсийтар бахьана мурдаш хилар ду, я Ну да, а потом, когда пришли ваххабиё, Да, сразу же полностью всё испортилось, да, понятно. Все разбежались Христосу за пазуху, все. Да, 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 понятно. А сам инди первый там больше, инди ваххабиш, там, суфиш, баптиш, шабик нохчи бариш, нохчи хилар бахьана дуйш, латар, я именно мурдаш хилар бахьана летпуш. Не, если мы говорим с позиции религиозных, да, то получается уж мурдаш ву, и это знамение получается. А что значит, если говорить? Если мы говорим, Я говорю уже конкретно. Да, если мы говорим с точки зрения, там, скажем так, логики, да, там подходим, логики, там, критического мышления, вообще оценкой ситуации, то тогда, да, чеченский народ, он как бы замочил. Ну, не то, что замочил, но заставил перестать себя мочить, как бы. А вот если мы с этой точки зрения подходим, с религиозной, с духовной, то у нас получается, что в первую русско-чеченскую войну 78% хадживердистов, которые считаются там многобожниками, язычниками и так далее, все вот эти, которые им наклеивают, короче, нарративы, да, полностью замочили и принудили, короче, к переговорам. И это тогда получается самое огромнейшее знамение. Цхьа болчарна сан вешин цхьаъ дийр ду бохуш. Хьалаяла, э, петушок. Шу Аллахьан лоьмаш ма дара, хьалаяла, хьайн аз хазийта, стаг боьрша йо. Шух цхьа стаг хӀунда ца йолу, боху, шу пайхамар ца вала стаг, шух стаг мичахь эр ю? Шу пайхамарийн суннат дуй, цернаш, зударий, бераш насиловать бо, шу проституткаш, бусалба ма дуй шу, шун мегаш дуй, нохчашна ца мега. Шу проституткаш дуй, шу бусалба ду бохуш, тхо мотт Ӏамийна, тхуна юкъадаьржина долу. Шу кхахьпанашна мега, тӀерачарна тӀе кхийда мега, зударш, бераш. Хьайн очко ца дойуш, собарне со цхьаъ дуьйцу, хьайн очко. Хьайн очко тӀе хьайн очко тӀе саца со цхьаъ дуьйцуш ву. Хьайн хлебарес накъо, хлеб луьйш кхузахь цхьа а вац, цхьа Ӏуьрг долу де, цхьа кхечо далле. Чохь яздеш ерг хьо петух хьалаяла, хьайн аз хазийта, ас сайн цӀахь болчарна тӀекхаьчча, ас хьан дӀабохуш гойту хьуна, хьалаяла, йистхила. Стаг боьрша йо. Шух цхьа стаг хӀунда ца йолу? Соьца листаш шайн проблема. Хьо хӀокху цӀахь волуш хенахь ладогӀа. Хьо хӀокху цӀахь волуш хенахь, хьайн дас елина йолу зуда таӀийна хьо вадар дийца хьо пидорас, хьан ташламира вер. Хьо вадар юхтар. Хьайн дас елайина, хьан дас елина йолу зуда таӀийна ведда хьо. Информаци дӀайийца хьайн ден тӀенахь Аллахьан нана. Мегел. Шух цхьа стаг хӀунда ца йолу шайн пайхамар санна нахана тӀехь доцург дуьйцуш лелаш шу пидораш? Бо бало бух боцуш, шу пайхамар бо мудак лела нахана тӀехь доцург дуьйцуш. Шайн дахка делла суьйре бида хьожа йогӀу ма дай шу чохь. Лаьккхи ши ОМОН боху петух яц, хьайола, хьалаьла, хӀун дийр ду боху аса цӀечарна? Хьалаьла, пидорас. Шу цхьа стаг ма яц шу бан, цӀернаш ца бан. Хьайола, соьца листа, хӀун листа йолу шу? Шу вообще цхьа стаг хӀунда яц шуна юкъахь? Хьан цӀернаш буй, хӀун яздин, и дести, и хӀун яздин. Шу вообще шайн къамелан бало бух боцуш, цхьа стаг йоцуш, и шайн пайхамар боху мудак санна нахана тӀехь йоцу цӀераш кхокхуш, йолаелла лелаш ма ю шу проституткаш. Ас шу Аллахьан нанна дина боху шуьга. ХӀета аша массаза волуш хӀинца го, Аллахьан вай нанна дина кху чохьа, вай кху чохьа, масала, цхьа кхетам буьйцуш ду-кх иштта вовшах кхетта. Кхин шен оцу кхетамах лаьцна, оцу хӀуманах шен кхин ала хӀума ца хилча, масала, шен цхьа позиция отстоять делуш ца хилча, иштта цхьа петушня ю, петушня санна, любой хӀума иштта из пальца высасывать деш, хӀара цхьа хӀун яздинарг вуй, хӀара иза дуй, хӀара важа, кхин шен дийца хӀума ца хилча, обязательно переход на личности происходит, понимаешь? Иза ду. Хьо цхьа кхетам отстоять бан гӀерташ валахь, и кхетам бийца йиш йолуш ма ву, хьо чу веана, шун полностью тӀедиллина волу Путин вац, иза голубой ву. Иза шуна мегаш ду полностью, шуна масана мага а меган, полный цуьнан къуртӀа а аьлла. Цуьнан шишана тӀе а хевшина, Ӏаш ма ву шеваг. Полный голубой ю-кх, и просто вайна юкъахь йийца а хӀума яц-кх иза, до того дӀаелла хӀума. Иза ю Патрушев, ю вовшах полностью петушня ю-кх церан шел сборций. А вы пытаетесь здесь что-то найти. Кхетац ас. Бас ял цхьа хӀума тӀекхоьссина. Ахь хӀинца хӀун у аша кху чохь придумать дина дийца, шу Путинел йоккха пидорас къинтӀера довлаш кху чохь. Мел бу, наверное, просто цуьнан йолу цӀе ца яьккхича, ца Ӏовелла со, дац. Цул йоккханиг шуна карор ма яц кху жизнь, вообще цхьанна меттехь. И полностью шуна тӀе а диллина, иштта тӀе а хиъна Ӏаш ма ву. Ас хӀама цунна къуртӀа аьлла Ӏаш йиш юьйцу шуна. Цу гӀаьскхи шел чу гӀаьскхи а хилла оцу цӀахь. Цу гӀаьскхи шел хьалха а аьлла, короче. Царел яккхий гӀазкхий а хилла лелаш вуьйцу шуна. Аса простой миска нах бац вай буьйцург, вай шадерш цхьатера ду шуна полностью. Цара лаг лаьцна, цара иштта преследовать деш. Кхетий, кхин вообще, кхин шел йоккха дӀаелла хӀума йоцуш кху дуьнен чохь, цу дӀаелла хӀуманна полностью цо бохучунна тӀе а хӀоьттина, цо бохучун командаш выполнять деш лелаш волу петушня юй, вообще кхин верг кху чохь вообще вийца цхьа я юьхь, я чот, я цхьа хӀума вариант ма яц. Суьйре дика хуьлда массеран, марша могуш догӀийла сан махкахой. Марша, марша. Муха хьал ду, муха ду? Марша. Дала дика кхобу. Делан къинхетамца массо а хӀума дукха дика ду. ИбрахӀим, хьо чӀогӀа харцлуш ву. ХӀара хьайн доттагӀа хьалаваккхий, хӀара шен дес тӀе ялор, нормальное положение йолуш ду-кх шу. ХӀара хьалаваккхий, хьуна биобактерия йоцу, ша йолор бардак юха хьай цхьа. Ас Аллахьан нана яхийтина боху аш шуьга. Аллахьан нана дӀанисйина. Хьай ден зуда тӀехьийна, Ас Аллахьан нана дӀанисйина. Аллахь ти. ХӀинца хьо багажник чу, хьо машина чу. Собарне, хьо хӀинца и оцу цӀе дуьйна дӀа хьалуьйш йолу петухаш ю, уьш санна петух ю хьо, да? Цара боху кхузахь тӀе а тодеш, кху чу хьан чу ян. Цундела тӀе таӀа ю ахь кху чуьра. Шу шаеш просто цхьаъ хилар дац. Шаеш е дӀа а яцах шу. И шаега идеологи хьан чу етташ йолу. Шайла молла юй, суна прекрасно ма хаьа, шу муха связи, шу миччанахь Путин кӀелахь вега, Саудовский Аравия вега, Норвегия вега, Швеция вега, полностью связях шу дуй, прекрасно хаьа ма хаьа суна. Цхьа абсолютно цхьанна хӀуманна кхин дӀа а ца хеташ, брезгать ца деш. Ну, арин цара цепочка выстроить еш, кефирский петуш дӀалуш, иза Дела воккхура, шу конфиденциальность, шу террорист яц шун, хӀунда аьлча террорист не имеет права на конфиденциальную жизнь. Шу хьайн связи дуйла, шу спонсорш, шу ахча, шу мел, шу цхьа личный жизнь яц шун, петушкиш. Шу личный жизнь, шу конфиденциальность дӀаяьлла дуккха хан ю шу. Шу хӀара полностью сетти, русский международный исламский терроризм. И полностью шу, аш мел юьйцург шу хьанца шайга и бух буй, гӀовш тоьхуш бойлучул тӀехь. Один прекрасный день шу шаеш под каток йоьдуш ю шуна. Цунца Ӏаш вего яц шуна. Шу кху Европе гӀуллакх нохчийн къоман цӀарах хьаяьккхина терроризм, русский международный исламский терроризм тхов тӀе яьккхина шу кхин лелар яц шуна. Дела воккхалур лелар яц, Дала мукъалахь. Аш байитан болу нохчийн кӀентий буй Сири дӀа а хьежош, и царах жоп лур ду аш? Дера лур ду. Аш белхина нана вай, аш нахана нехан доьзалшна динзий, хьан дуьйла хӀокхахь жихӀад дуй, хӀокхахь дала дезий бохуш, аша призываш еш. Аш нохчийн кӀентий буй эзаршкахь охьа атитан, къахьайтан болу. Царах жоп дала дезар ду шу? Дера ду-кх. Шу хаза нехан сам чӀогӀа жоьпехь хила дезаш ду хӀокху дуьненна хьалха. Шайн ден дакъа текхадойла аша, цхьаъ таг яц шу, хӀара дин дуьйцуш ю, цхьаъ таг яц шу, пусар хан бац, ши капек мах бац шу дини. Доккха хӀума ду-кх и керста нах бац и гӀазкхий даже. Эц шайн и идеологи, цара и религия бахьана долуш, даже гӀазкхий бац вовшийн байарча. ХӀара нохчий бу-кх цхьа хӀун де динара Ӏарбой хӀума чу деана, и Ӏарбой сказкаш бахьана долуш, шайн нохчий байарча бу-кх и. Ма тамашийна, ма до такой степени муха Ӏовдал даьхна, муха ца кхета и нах. Хьайн нохчо муха вийр ву ахь, цхьа книжка бахьана долуш, ахь хьайн нохчо муха вийр ву? Шу тамашийна адамаш ду, эй. Шу муха хуьлу, иштта муха хуьлу вообще? Суна цхьа а къам ца гина вайн нохчий боцурш дац. И цхьа религи бахьана долуш, цхьа сказка бахьана долуш, шайн нохчо вен кечча. До такой степени дебилоидаш муха хир ду, до такой степени дӀаяьлла хӀуманаш муха хир ю дуьнен чохь. Иштта карийна-кх царна. А, хӀорш дика бу шуна. Торпедаш санна ю хӀорш. ХӀан, дин чу таьччхьана хӀорш торпедаш санна вовшах бойур бу цара, эцу дин чу ца вогӀург бохуш. Шайн дена наӀалт, дена хала со кхин эцу дин чу валлахь. Дера валор вац Дала мукъалахь. Со санна Делах тешаш шу цхьа а дац. Шу эцу книжки тӀаьхьа а долу, эцу книжки тӀехь яздина йолу хӀума тӀаьхьа а долу лелаш ду шу. Шу ду и ду многобожникаш, идолопоклонникаш. До дагӀа а дахана тӀулгана вахьа теӀаш. Вовшийн теӀа а теӀош, шайн зударий теӀойтуш эццахь. Шуна эхь хетац вообще, на весь мир гойтуш ю шуна до хьажий цӀа бахана нах. Шу зудабераш гойтуш ду шуна цигахь теӀош. Шуна эхь хета хетац, на весь мир гойтуш, хоуьйтуш ду, и тӀаккха кхин эхь ца хеташ, самый цӀена дин ду и бохуш. Дилахь шайн леладеш и дин. Эй, шайн чура араваьлларг Ӏадвиташ тӀаккха. Шайн и боьха дин, шу боьха дин боьха ду аьлча, стаг вен ма гӀерташ, шу боьха дин гойтуш ду, дуьне мел ду. ХӀара дуьне мел ду гойтуш ду шу боьха дин. Маршо, ветеран. Хезаш вуй? Хезаш ву хьуна, хезаш ву хьуна, маршо, ветеран. ХӀинца Советский Союз йолуш Россия правопреемник ю, СССР дуй. Церан йоккха опыт ма ю, бусулба пачхьалкхашкахь шайн Ӏедал долуш, бусулба нахаца болх мукъа бан а безаш. Иза бусулба пачхьалкхаш церан специалисташ кечбеш. Москва, яккхий городашкахь, Советский Союз, я Россия, деша а дуьйш. Царна бусулба нахаца болх бан хаьа. Бусулба дин дойуш болу специалисташ бу Москва, Советский Союз йолуш, Россия йолуш, мел долу цаьрга кечбина специалисташ болуш. И бусулба дин шайга управлять далур дуй, эцу бусулба дин долчехь, эцу къоман барт ца хуьлий хууш, вайн бусулба дин чу детташ ду. ТӀаккха хӀокху нахана тӀехь го-кх вайн бусулба стаг хӀун дийр ду, цунна шена къоман стаг ца везий, хӀокху нахана тӀехь гуш ду-кх вайн. ХӀокху наха шайн ницкъ хилча хӀун дийр ду? Не, хӀокху нахана тӀехь го-кх вайна. ХӀокхара дийр дерг дуй, урс хьокхур ду, эр ду кхара, кхара хьоькхуш гам ма гиний вайна. Берашна, зударшна хьоькхуш, даже Суданехь кхечанхьа гина вайна. Кегий бераш дац дойуш. Съёмкаш юй. Бусулба нах бу юмаш лелош берш. Нохчийчохь кхара дийр долу хӀума дуй, кхара да дина иза. Соьган таган урс хьакхур дацара, дер дацара. Кот бана хьакхур дац аьлла ву-кх со. ХӀокхара шаьш стаг вийча, баккхий беш цхьа, Далла дуьхьал гӀур ду шаьш иштта. Кафир вина, мунафик вина аьлла, цунах шайна цхьа йоккха ял хир ю бохуш, и цу иштта хӀумаш яхь, баккхий беш. ХӀара санна нах арахула лелийта нах ма бац. Нормально пачхьалкхехь, хьо ве везаш, я вуьйр ву, урс хьакхур ду бохуш, волу стаг нормально пачхьалкхехь, психбольнице вуьйлур ма ву, лечить вийр ма ву. Под контролем хир ма ву. Представьте, вот иштта нах Ӏеде баьхкича цара эцу пачхьалкхехь хӀун дийр ду? Я понял, цхьа стаг, ши стаг, кхо стаг, 10 стаг, цхьа Ӏеде иштта хаа велча цара ваха ваьхна психбольнице. А иштта нах эцу пачхьалкхехь кхиош хилча, бусулба и дезаш, и нах Ӏеде баьхкича, представьте, и нах Ӏеде боху. Цундела цара законаш доху, куьйгаш даха, корта баккха, хӀу мегаш тӀулгаш детта, хӀу закон, и законаш доху. Но цхьа а закон ца хуьлу церан, эцу къам дахийта, царна чу са дахийта, цхьанне бусулба пачхьалкхехь и законаш ца хуьлу. Но уьш цӀа Ӏеде боху, и мух баьхкина цӀа Ӏеде дӀа а ца болу, уьш дӀа а ца бахало. Именно бусулба пачхьалкхашкахь цхьа а Ӏедал выбораш хуьлуш яц, уьш хийцалуш бац, цхьа сменяемость власти бусулба пачхьалкхашкахь я яц. Закон дац церан, Ӏедал ду иштта, нах харжа йиш йолуш кхиниг цхьа хан даьлча. Цхьанне бусулба пачхьалкхехь закон дац. Представьте, цундела шаьш эцу даиман Ӏедалехь Ӏийр дуй хууш шаьш дӀадаккха, и халкъ ватахь, ницкъ боций эцу халкъана тӀехь шайна луург ду-кх церан. И ду-кх, начиная с Магомеда лелийнарг и ду-кх церан. Уьш цхьа а дӀаволуш ма ца хилла. Представьте, цхьа халиф ву, обычный Мустасим олу-кх аса, эца монголаш хӀаллаквина. У него 700 наложниц. Волуш ву иза. И аьддера дӀавер ваьлла хетий шуна цкъа? ХӀинца и МуӀавия, Ӏели, Далла дукха беза бу ялсамане болу нах уьш. Ӏедалера дӀабовла гӀерташ хила аьлла хетий шуна? Наоборот, эца Ӏедал къуьйсуш тӀомаш бина нах бу-кх шен тӀехӀиттина эскарш хила. И нах хӀинца муха эр ду со? Цхьа Ӏедале ван гӀерташ, арми гулйина, вукхо Ӏедале ван гӀерташ, вовшийн тӀемаш бо. Цхьа диъ шо, пхи шо даьлча, дӀавала гӀертарг хилча, ас и нах гулбина, цаьрга тӀемаш бойуш, и халкъдойтур дуй ас? ТӀехӀиттина нах. Дера дац. ЦӀа дӀа ца вала воьдуш вай, и нах халкъбеш, шена тӀехӀиттинарш, вукхо ша-ша эца Ӏедале кхача гӀерташ. Иштта цхьа срок даьлча дӀавер ву аьлла воьдуш ма вац, иштта тӀемаш бийр ма бац. И ду-кх и бусулба дин. Ялсамане гӀур ву аьлла, Ӏели ву шуна, и МуӀавия ву шуна халиф хила. И нах бу-кх уьш мел берш, вот и боьхалла ю хӀокху Нохчийчу йогӀур. Ас бахьа вайн цхьаъ хӀутту эццера, уьш цӀа дӀавер вац, хьан са бакъо хир яц и дӀаваккха. Цо хьо со вуьйр ву-кх. Дера вуьйр ву-кх. ХӀунда аьлча халифана цхьанне дуьхьал вала хьан йиш яц. Ца деза-кх вайна, и дин дац, ца деза-кх. ХӀунда аьлча вай тешаш волу Дала халкъ хьийзаде ца боху, цхьа Ӏедале муха кхача халкъ хьийзаде ца боху, бер ца боху. Вай тешаш волу Дела хьайн гӀиллакх леладе боху. ХӀунда аьлча вай дайша лелийна гӀиллакх, вай дайша вон гӀиллакх ца хилла. Кхара вай дайша гӀиллакх признавать ца до-кх кхара. Действительно, деш бац-кх уьш. ХӀокхара вай цӀераш хийцина-кх: тихо, нагло, тихаря. Хаза цӀе ю шуна, АллахӀ дукха еза цӀе ю шуна боху, ялсаманехь йолу цӀераш ю шуна, бусулба цӀераш ю бохуш цӀе. ГӀиллакхаш потихоньку хуьйцуш ду-кх кхара. Хьалха-м иштта цхьа потихоньку хӀума дара, тахана нагло дуьйцуш ду-кх. Динца догӀуш дац шайн гӀиллакхаш, вай эца гӀиллакх дитахь, вай нохчий ца хуьлий? Вай нохчалла хӀун юьту кхара цӀераш хийцаш, гӀиллакхаш белжам дӀадаьхна, зударий кучамаш йоьхна? Мекх лелош верг таг вац бохуш, хьалха мекх лело таг вац хьалха мекхаш. Цхьа къонах наха лелош хӀума дара-кх и. Иштта дитта чу а етташ дац нохчалла, да, вай юха нохчий ду бахарх ца тоьехь иштта. Хьо нохчи ву бахьа, хьан гайта хьайн, цхьа нохчи ву бахьа, хьан гайта ма хир ма дац, ахь ву бахарх тоьаш ма дац. Цундела Африкехь берш, тахана цара шаьш до хилла йолу племенаш, цара шаьш хьалха хилла йолу цӀерашца ма ца шаьш Ӏарбой ду олу-кх цара. ХӀунда Ӏарбой хилла-кх царах. Иштта дӀадолу цхьа хан яьлча вай хир ду-кх Ӏарбой. ХӀунда аьлча вай гӀиллакх дитина хир ду, мотт вай хир бац. ХӀунда аьлча уже Ӏарбой мотт бийца билбелла-кх хӀара нах буй, беза бу бохуш. ТӀедухар ицца Ӏарбой, уже зударий кучамаш йоь ду, коьрта цхьаберш йовлакхаш тохкуш берш буьйлабелла-кх вай нохчо. Коьрта и цхьа Ӏарбой, церан гӀамаршкахь хӀума ма дай церан. До писвакка, йовха, хӀума церан духар ду, гӀамаршкара духар, йовха меттера. И духар деза ду бохуш, дац иштта, юмаш тӀелеца буьйлабелла-кх. Ах, йой, накъост, хӀун леладо аьлча, хьо нохчи вац бохуш, кхин яц ца еча. Надо же быть таким лицемером, дуй? Эццал боьха хӀума. ХӀокхеран мел болу ницкъ хӀун ду, шайн къоман дуьхьал берзийна бу-кх кхеран. Мел болу шайга болу ницкъ а къоман дуьхьал. И къоман пайденна берзо безаш болу ницкъ бац хӀокхеран, дуьхьал берзийна бу-кх кхеран. Вели суна. Цхьа вистхуьлуш воцчуьра цхьа хӀума эр дара аса, хӀара дин дацара, нохчий цхьа кхин вовшийн къийса причина яцара, къоман мостагӀа верг гуш вара. ХӀунда аьлча гӀазкхаш дехьаваьлла кхара, къоман дуьхьал ваьлла аьлла гуш хир вара вай. Дехьабевлларш бусулба нах бу, бусулба бу бохуш, маьждигаш деш. ХӀара ахь эца гӀазкхаша Ӏедална реза боцурш бусулба бу, уьш ша я хӀорш ша эца къоман сагатдеш дац, бац, уьш хьалхадаьккхинарг дин ду церан. Но суна цхьа хӀума хаьа, и дин дацара, хьуна урс хьакха деза аьлла, нохчийн гӀиллакхехь цхьа хӀума бух бац, вовшийн цхьа нохчийн урс хьекха йиш йолуш, хьо вен вогӀуш вуй, хӀара дуй, цхьа нохчийн тӀехь юмаш карор дацара-кх вайна. Цхьа мостагӀалла лело хӀумаш дац нохчийн хӀуманна тӀехь. Но хьо бусулба дине ваьлча, цигахь всё, хьо бусулба вац, вен вогӀуш ву аьлла хӀумаш ду. Нохчалли тӀехь ца карадо-кх вайна. Нохчийн гӀиллакхаш юкъехь дац-кх цхьа урс хьекхар, наложницаш лелабар, жима бер даладар, шен девешин йоӀ ялаяр, нохчашна юкъехь дац-кх и хӀумаш. ХӀокхеран ду уьш. Цец ца волу цара хӀуъа дичи. Ша цхьаъ вийча царна урс хьакха, ша Далла цхьа богоугодный гӀуллакх дина моьттуш, ша Далла дукха везар ву, хӀинца ялсамане гӀур вара, ша цхьа боьха хӀума йина аьлла, хӀокхо шена цхьа къастийна ю цхьа, ю аьлла ду, цхьа киншка яздина ма дай, Ӏарбаша яздина. Нохчашна юкъехь боьха хӀума шу яц, Ӏарбаша язъян езаш яц, нохчашна юкъехь боьха хӀума шу яц, Ӏарбаша къесто дезаш дац. Нохчаш къастор ду. А нохчаш муха къастор ду? ХӀара къоман дог лозуш, пайденна гӀиллакх-гӀуллакх, эцунца къастадора нохчаш. Доцу арабский методичкан тӀе а хьоьжуш ца къастадо нохчаш шайна юкъехь долу хӀума дуй? Хьадисашка, аяташка а хьоьжуш. Ӏарбаша шайн маттахь шайна яздина долу. Вайна яздина долу хӀара цхьа нохчи аьлла, цхьа дош хилла, цхьа хӀума хир дара цига вай хьастош я къастош, цхьа нохчи къам барш, нохчи шуна ду шуна хӀара. Тхан маттах яздина делахь, цхьа дуй? Цхьа вай доцу хӀума вай тӀелецар дуй, цец волу-кх. Шениг лар ца деш, шениг дита а дитина, цхьа хьан хьо вазвина а вац. Цхьа муха хир ду очередехь? Цхьа ле пенсионер, цхьа хӀума йоькъуш хир ю-кх, цхьа пенсионер воцу, кхиниг ву, сабар де, ма хьо пенсионер вацара, хӀокху хӀунда гӀерта? Хьо нохчи хӀокху хӀунда гӀерта? ХӀокху вазвина а вац. Законаш, лайш бу цига къастийна. Иштта нохчи лайш хилла а бац. Ӏарбо вогӀуш волу дуьхьал дӀавала вези, схьавала вези, хӀара дуй, церан зударий бало мегий бохуш. Ахь хьо хӀунда гӀерта? Вай аккха, вай зударий бало мега, хьо нохчи волу, хьо дуьхьал дӀавала везаш ма вай царна. Хьан махка а веана, хӀинца нохчи махка цхьа 10 эзар Ӏарбо вогӀу-кх. Хьуна цхьа хӀума хаа деза, эскарца баьхкина бах иза. А уьш тӀелаьцчи, уьш бусалба дин дохьуш баьхкина аьлла, тӀебаьхкичи уьш шайн зударий, бераш далош баьхкина бан бац, цхьа волчехь. Хьан вогӀу уьш 10 эзар стаг, хьан кхаба везар ву-кх ахь хьоьгуш долу къа. Уьш къахьега баьхкина бан бац, уьш хьуна контролировать деш цхьа крепость чу вахьа, ши армийца, ахь хьоьгуш долу къа хьоьгара хьа а оьцуш. Хьуна хаза елларг юй, шайн йоӀ яла а еш. Хьан къоман юкъара хержа иштта баьхкина болу нах бац, уьш тхан бусалба вежарий бу бохуш, нохчаш тӀелоцур бу аьлла хетий шуна? Эцу суьйли ницкъ ца тоьана эцу хенахь тӀом бан, тӀом бан биний церан? Ницкъ ца тоьана. Ну, нохчийн ницкъ тоьана-кх, уьш нормально хилла, нохчаша тӀелаьцна хир ма барий, нохчаша ган ма гиний, нохчаша тӀом бан биний церан. Царна дуьхьал. Иштта цхьа баьхкина таррашца, хӀумашца, хьоьца цхьа гӀиллакх ца лелош болу нах ахь тӀелоцу, кхуьш бусалба нах бу аьлла дац, уьш кхобуш бу-кх, уьш хӀума деш бац, хьан гӀиллакх ца дойзу царна, царна гӀиллакх, цхьа гӀиллакхаш хууш хилла нах бу аьлла хетий шуна? Уьш цаьрца гӀиллакхаш лелош хила те царна, дӀабоьлхуш хила уьш цхьа махка хьабаккха. Эца бух болчаьрца гӀиллакхаш лело гӀерташ хила аьлла хетий шуна? Царна тӀехь харцо а лелош, уьш бай а бойуш, хьийза а беш, церан бахамаш хьа а бохуш, шайн зударий, бераш дӀа а дуьгуш хила болу нах, цаьрга цхьа гӀиллакхаш хила аьлла хетий шуна? ГӀиллакх царна хӀун ю хууш бац аьлла. Дийнах шиъ, кхоъ, виъ стаг вуьйш волу зударий хьийзош волу стагехь хӀун гӀиллакхаш? Именно и болх беш болу нах бац, уьш хӀун юьйцу? Царах нохчийн къам хӀунда детта боху аса? Цхьа хӀума ца дохку вай. Со нохчи ву, суна нохчо ма деза. Цхьа суна дезаш долу хӀума дуй, сан нохчалле дезаш долу хӀума, эца Ӏарбий хӀума цхьа хӀума ца дохку, бусалба динца ца дохку. Дера ца дохку. Суна нохчех дезаш долу хӀума ца дохку эца. Уьш гуш бу-кх со, кхуьш буьйлабелира, аса бац, здравствуйте олуш вац со цаьрга. Здравствуйте. Велис. Нохчашна хаа деза, нохчийн бакъо дай хьуна, хьажийн некъ юкъахь, хьажийн некъ лелош сагана нохчалла гучудолу, нохчалла. Цу юкъахь нохчалла ду. Нохчийн бакъо ю. Бусалба дин къийсаш волу саг къийсийта. Бусалба дин оьшуш волу саг хьажийн некъ, хьажийн некъехь бусалба дин ду. ПаргӀато е. Денал, яхь, юьхь, куц, кеп, массо а долуш ду. Вай дан къийсадала оьшуш дац. Хьадисаш, уьш вайна оьшуш дац. Уьш шайна оьшучара лело ду. Вай хьажийн некъ дӀабаьхьачарна девлла. Вай вирдаш ду. Вовшийн барт болуш хаза. Цхьа а гамо йоцуш, хаза къинхетам болуш вовшийн. Лерам, ларам болуш, хаза хьадогӀуш ду вай. И хьадисаш, уьш, вуьш, дехьара-сехьара, уьш вайна оьшуш дац. Церан хьадисаш принимать до, шиитский хьадисаш принимать дан деза вай. ТӀаккха цунах разногласие хуьлу цунах. Цундела хьажий де хьуна, нохчийн бакъо хьажийн некъ бу. Вай бакъо йолуш, вай хьажий де хьуна, безахь де хьуна, хьажийн некъ юкъахь бусалба дин карор ду, нохчалла карор ду, справедливость, Массо а ма ду-кх хьажийн некъ тӀе. ГӀалгӀай къам да, дӀа а вахана хьажийс. Хаза къамелаца, хаза зикарца, хаза къамелаца, хаза да бусалба дин тӀе тӀелаьцна-кх цара. ТӀаккха тоъуш ду-кх и, примерно. Примерно цара да хьуна тӀемаш дина цара, Шамал да хьуна тӀеветтавелла царна, летта иза царех. ТӀе ца воцуш цара дина. Хаза шайна хазалц, гӀиллакхаца шайна дӀагайтича, гӀиллакх даккха юккъехь аьлла дац. Хаза ду-кх хӀара аьлла, иштта гӀавваш тӀелаьцна-кх. Цундела вай нохчий бакъо хьажийн некъ бу. Элис, цхьа хӀума хатта мегий хьоьга? Мега хатта. И Ингушетехь мосул года дара и цхьа ингушо шен йоӀ больнице яла обрезание яйтал. Хезий хьуна? Со ингуш ма вац. Ну, где-то хезна тахана телевизор чу, YouTube чу дара моц. Но Ингушетехь гой хьуна, потихоньку и юкъатоьттуш ма дуй вай, эцу бусулба динций дац. И ю проблема, перец, кхин хӀума дац. И бусулба дин юкъатоьттуш, йоьттуьйтуш, йоьттуьйтуш вайна. ХӀинца таханлерчу дийнахь видеош йохуш. Ши чойшан мара эккха ца мега боху. И нохчий юкъахь, вообще нохчийчо дуьйцуш хаза хӀума дуй. Вообще, яхь ма дуй. А ши чо, просто дагадеъчий вай нохчийчун иштта хӀума дац. Хье юкъе топ тоьхна вахьвуьйлур ма ву таг. Вай ши чойшан мара эккха мегаш дац бохуш, и на всю, на весь мир йоккхуш ма ю цо и видео. Нохчий юкъа даржош ду цо и. Бусулба динахь мегаш дац боху цо и. ТӀаккха и вай нохчашна юкъатоттуш ма ду цо и. И хӀун ду вообще? Это что такое? Эй, шайн бусулба дин лелочо леладеша, гӀоза леладойлаш. Вай нохчий гӀиллакхаш ма хийцаш, аш хӀун леладо? Цигахь дин ца дуьйций? ХӀинца ойлича, дин ца дийцахь, дуккха нах Нохчийчохь болх боцуш буьсур бу. Дукха адам дуй. А и дин дуьйцуш берш муьлш бу? Таханлера дийнахь, они уважаемые люди в селе, в республике. Дуккха нахана лор ца войсу-кх. Ца войсу-кх лор. ХӀунда аьлча больнице кхаччалц цунна лор мила ву ца хаьа, хӀун ду ца хаьа. Но шен цхьа лаза ма яьллина, больнице вода, яккха эца лор гонахьа хьийзи. Но цунна массарна молланаш бойсу-кх. ХӀунда аьлча уьш дийнах буса эца телевизорехь къамелаш деш, телефон чохь массарна хьехамаш беш бу уьш. Молланаш ву Ӏаш бац. Ас бах, молланаш санна Ӏедало дика содержать беш нах бац. Наггала кхин эхь ца етташ, телевизораш гайта а гойтуш, хӀумаш йоьу царна. Вайна ца гуш, даима луш ю царна, хӀунда аьлча мел дум гойтийла ма наха делла, хӀара шун кхобуш, вуьшта ву Ӏаш ма бацара аьлла, цхьаболу таг, вуьшта аса ахьа дийцча тӀехь ца кхиъ. Но шена цхьа цунна гича кхуьу тӀехь, ахьа аса а дийцар кхуьур вац. ХӀунда аьлча вай цхьа зависти, ша эр доцург ахь аьлчи, ша дийр доцург ахь дичи ца деза-кх цунна. Хьоьгара дика дуй, ахь дика деш ца лаьа цунна, хӀунда аьлча со цхьа дика-дика дан гӀерташ ваций, ахь дичи ца деза суна, хӀунда аьлча сан ледарло хуьлу, со ма вай и дан дезаш. А со кийча вац, и суна лаа а ца лаьа дан. Хийла цӀахь волуш цхьамма дан гӀертачун хьан гӀуллакх ду, Ӏа тӀехьа алар соьга. Хьоьга хьакхалуш ма дац. Вайца дахий де, хӀун эр ду цо уьш? Ӏад хӀунда ца Ӏа? Хьан хӀун бан Ӏад хӀунда ца Ӏа бохуш дац. Вай мел верг иштта Ӏад Ӏачу хьал тӀе ваьккхина ву вай. Цхьанне бала ма хилла, нохчо иштта хила ма бац. Представьте, вай муха воспитывают нас. Ас бахьа, и дин вай дуьйцур дуьтий? Хьан сан галдер долуш дац, и галдер деш берш молланаш, и хьехам дин хьоьхуш берш, церан галдер долуш ду. Хьо со вац, простой нехан галдер долуш шу ма дац. Тысячи людей лишатся работы. Тысячи людей. ГӀалахь йина йолу исламский курсаш кхечанхьа исламский институташ, уьш хӀунда йиллина ю? Там готовят кадров хьуьжаршкахь болх бан. Хьуьжарш ца хилча, эццал еш бац. Специальный институташ йина хьуьжаршкахь преподавательш кечбан. А цара хьуьжаршкахь кечбо цара и бездельникаш, хьехархой ю бохуш. Цара аккха иштта и бераш Ӏамадо цара, дебилизировать до цара. ХӀора юьртахь хьуьжарш ю, бер ю. ХӀинца эца хьуьжарехь цхьана эхашара спортзал чохь болх бина аса. Дукха долу бераш школехь вообще доьшуш дац. Шиъ дуьллур ду-кх цунна хууш хӀума а дац. Но они исправно ходят хьуьжар. Хьуьжарехь дерг Ӏама а до, школехь дерг Ӏама а ца до-кх цара. Неважно. ХӀунда аьлча эца хьуьжарехь хьоьхуш волу стаг вац. Цо и хьехам муха хӀоттийна бу? ХӀара дуьне хӀума яц. Далла Ӏамал е, хӀара бусулба дин, хӀара догӀу Ӏилма, хӀара Ӏамаде. АллахӀ дехнарг хьала хьуна бохуш, и цунна и чу дуьту. ХӀунда аьлча государственный учреждение йина цунна хьуьжар Ӏедало зарплата а луш. Ну, Ӏедал вайн хӀун Ӏедал ду хаьа вайн? Цара зарплата а луш. До учителийн ницкъ бац, эй, ала. ХӀара со кхахь болх беш вара школехь учитель. Со бере хӀума олийла дац. ХӀунда аьлча учитело цхьа хӀума аьлча цӀернаш хьа а бой, учитель лата а гӀерташ, чу а гӀерташ хила суна а хаьа примераш. Собрани вахча учитело шен хӀума олийла дац. Ва вой, чу гӀерташ, схьа гӀерташ. Боьрша стагана эхь ду учитель, ва вона, учитель чу гӀерта. Хьан бер Ӏамош волу стаг юха кхана цунна дуьхьал муха хӀоттаволу? Хьан эхь яхь мичахь ю? Хьо ма вац цига ваха везаш. Цхьа хӀума далх кхин неӀ ма бу. Аккурат вистал делахь, хоттуш чу гӀерта хьан беро аьлларг ладоьгӀна, цунна чу гӀерта а ца йоьдуш, беро аьлларг. А хӀун дан деза? Хьайн бер цӀа догӀучу хенахь урок дика Ӏамайо, ца Ӏамайо хьо хьажуш вац. Цо хӀун леладо? Цо хьайга аьллий, хьо собрание йоьдуш, сих-сиха хатта а хоттуш, хьо воьдуш вала хьо учительна чу гӀерта хьо гӀур вац хьуна. Один на один вала. Зуда учитель хьайн стаг хьан вайта, аса хьан стагана хӀара дийр ду, хьо гӀур вац. ХӀунда аьлча хьо сих-сиха, хьо вода а воьдуш, ахь учительс гергарло лелош хилча, ахь цӀа веача долу деш, хӀума деш хилча, хьан учительс дов дер дац хьуна. Цунна хьо стаг хетар ву хьуна, хьо чу гӀертарх стаг ца хета. Ма хьо учительна-м гӀертар ву, дера ца гӀерта хьуна, цхьа жима даржехь волчу кхечарна хьо гӀертар вац. ХӀунда аьлча хьо до маьждигашкахула кхечарна волавелла лелачу хенахь, хьайн кӀант хьуьжаре дӀа а делла, ахь бер ду, хьуьжаре дӀа а делла, бера юха школехь учитело бах хьан бер ца доьшу хӀокхо аьлча, ахь ойла ца йо хӀокхо хӀунда ца доьшу? Хьо хьайн бер хьуьжаре дӀа а делла, Ӏаш ву. Цундела цо школехь ца доьшу. ТӀаккха эца учитело эца беран шиъ диллича, хьо вода а веди чу гӀерта, и бехк хьан бай, хӀунда аьлча и школехь цо хӀунда ца доьшу, хьан бер хьуьжарехь долу. Хьуьжаре ца воьду хьо. Хьуьжарехь гӀаж етта, схьа а етта, учитело ма ала йиш яц. Иштта борш доцуш, пайда боцуш долу-кх вай. Хийла учительш къамел дина-кх, шен дов ма дац. Я ша нормально бу хӀара цхьа хӀумаш заполнять де, митинге воли, субботнике воли, хьийзош ду шаьш. Основной бо и бу-кх шениг. Тренер болх беш тхан барх тхоь олуш хилларг дага ду. Открыто шу бераш Ӏамадар кӀезиг бала бу, шу журналаш заполненный хилар. Субботники, митинги, иштта ву, и дара-кх тхуна тӀехь. Хьан бераш, а хьо ву хьайн бераш Ӏамо гӀерташ къахьоьгуш. Но цхьа результаташ требовать до цара. ТӀаккха хӀун до, хӀокхе воьду, вукхана цхьа 10 бер а далош, гӀала хьан вола олу соь. И цхьа момент дера-кх сан машен йолчу. Ӏай ду и. Соь бах, 10 бер а далош гӀала вола. Ӏай, шийла Ӏа ду. Со ца ван, ас юха кхана хӀунда ца ас бах, сабар де аьлча. Нехан до шайн бераш дахкийтар бохуш, некъа а ваьлла. И бераш эцна цхьана хьо лелийла ма дац, нехан бераш эцна. Ӏай, автобус тӀе. А хӀун дан дезаш ду? ДЮСШ-ехь автобус ю хила езаш. Автобус мичахь ю? Хьовсий вай, хета, автобус. Цхьамма хоьхкуш ю-кх. Зарплата хьаоьцуш цхьа стаг ву, цхьа стаг цу тӀехь шен сом доккхуш ву. ХӀорш шайн гӀуллакх деш бу, хьо 10 бер а эцна Ӏай гӀала, ваха везаш ву-кх шо кхаьнна цхьа нах, иштта гулбочеран бераш а эцна. Иштта хьо пайда боцуш вахча хир, и хӀумаш ду шуна лелош. Вот хӀара дин дуй, мел долу иштта хир ду шуна. Дебилаш ю шу кхиош. Цхьа нахе хьаьжча, действительно, дебилаш гуш хуьлу-кх вай. Цхьаболчаьрга гойту-кх. Вот иштта, стаге хьаьжча, ва, именно хӀара санниш бу-кх кхара беш аьлла гу-кх хьуна. Цунна цхьа нохчийн понятие кхета, там ничего нету. Цунна хӀун ю ца хаьа. ТӀаккха дас-нанас шен бер кхиа а ца деш ду, хьуьжаре дӀало цигахь дин хьоьхуш ду. Цара хьуна дин хьоьху, цӀахь гӀиллакх-гӀуллакх кху бац ахь йохьу. Цо бер далой, и волавелла шу да ду, чорпанаш ю шен, царна молланелла а ду. Я бераца хьуьжаре Ӏамадо. Цундела доккхуьлу, цунна гӀиллакх-гӀуллакх ца хуьлу. Цунна воккхачуьнга вистхила а ца хаьа. Цо данна, нанна олу, хӀунда аьлча хьуьжарехь бусалба воцург вен везаш ву урсах, цундела иштта цо и къамел ду кху чу оьхкий. Нохчий иштта делла ма бац цхьа, вовшийн арш хьоькхуш хиллехь, цхьа нохчий висна хир ма вацара. Вай иштта мостагӀо хьийзийна къам ма ду вай. Но тахана эца мостагӀо хӀун дина вай? Ша ма вара и мостагӀо, висина ву, он сегодня наблюдает, цо декъа а де, вовшийн барт бохийна, вовшийн дайа гӀерташ ду-кх, и ду-кх дин. МостагӀа вайн гуш вац. МостагӀа вай чохь ву дозанехь латтош кхин эскарш, чохь эскарш ду, мостагӀа эскарш ду, керст мостагӀа вуй вай дайина, чохь эскарш ду. Царна хӀума дан гӀерташ стаг вац, хӀокху канал чу а веана, хьуна урс хьокхур ду, схьа хьокхур ду. Хьан махкахь ма вуй мостагӀа. Цунна хӀума олу, ца олу дера. Цунна эр дац. Вели со. ЧӀогӀа вон хезо, маршо, геннара хезо. Вон, Абу Араб, халхой. ХӀинца хези, хӀинца хези, хези. И маршалла ду шуьга массаьрга, ветеран, хьо маршалла войла. Ас хӀинца ветеранас аьллачун дара ас. И нах, дешча ветеран, цара дешча, церан вопрос кхоллур ду. Ши море гӀовш кхеташ баций, бутт бекъий, там, и тӀаккха сказкаш дуй хуур ду, кхидерг ду тӀаккха, иштта нах ца беза царна. А вай система хӀинца, вай цӀахь а ду, массо а меттехь а ду оцу нахана тӀехь, а? Контроль тотальный, вай цӀахь долу хьал дуьйцур ду аса, примерно. Каждый юьрта имам, юьрта молла, маьждигехь волу имам, ша вегге, тӀаккха и система адаман тӀехь система. Уьш нах, уьш ша бегге офицераш бу. Офицераш там, рядовойш, разные бу нах. Царна зарплата Россина луш ду. И система чӀогӀа контролировать, нах контролировать бан хӀума ду. ТӀаккха акхара цхьа сказкаш дуьйцу-кх, иштта молланаш хьийзийна вай цӀахь, сан кхиъна ву Советский Союз, кхин соьл бахканаш хилла там боху чохь. Суна ца вайта цхьа а молла дӀа а вигина хьийзийна дац. Со Ӏаш хиллачу меттехь. Шуна а вайза моьттуш вац-кх. Сибрех буьгучу хенахь дукха тоьллачу агӀор дӀабахана, дийца а дуьйцуш дара и баккхийчара. ТӀаккха иштта хьал ду-кх вайгахь дерг. Тахана и Ӏилма Ӏамадара церан мостагӀа ву-кх. ХӀунда аьлча, тӀаккха Ӏовдал нах кхиалур бац. И тӀом баьлла, и тӀемо дохийна долу къам, и бусулба къаьмнаш долу меттиг ю хӀинца хьалаьцча дуьнен тӀехь. Цуьнан последствиш цигахь тӀом хилча, хуьлуш йолу последствиш кхечуьнга хьаьжча, вай цхьа нохчаллин тӀехь хьадогӀуш долу дика держаться деш ду вай, но тӀаьхьара хенахь хӀокхара иштта цхьа хьовзийна, хӀинца кхеташ дуккха нах бу, кхеташ дуккха нах хилар бахьана билгалонаш вайна гуш ю, массо а агӀор, хӀокхара ала ма цхьаъ шиъ бен вац, ца хилча, ахчанаш кхиерг, кхиерг гойтуш, кхидерг долуш цац. Дийца йиш йоцуш хӀумаш ду, дуккха вайна хууш ду и цхьа болчарна. ХӀара хӀума дийнахь, буса дийца дезаш ду, кхеташ нах бу тахана. И хабарш юьйцуш чулелхаш берш бу ветеран. Уьш дукха нах бац, уьш ду. Одни и те же уьш. Дала мукъ лахь, цхьа дика болх хир бу-кх вай къоман. Ма дезаш ду-кх вай. Со велира шуна, баркалла. Суна цхьа хаьа, со ала ваьхьаш воцург цхьамма олуш хилча, делла ас дика ду аьлла хетар дара-кх. ХӀунда аьлча иштта олуш болчаьрга ладоьгӀна кхочуш ву-кх со, хӀара кхетаман дуй иштта цхьа наха олуш дуй ладугӀуш. Иштта воккху со. Суна ца хуу цхьамма олуш. Со ваьхьар воцург цхьамма олуш. ХӀунда аьлча иза кхоьруш хилча, цо эр дац. Иштта суна хазахета нохчийн юкъехь иштта цхьа ваьлча дац. ХӀокхарна нохчийн юкъехь иштта нах болчу хӀокхарна. Ну, хӀунда аьлча хера бепиг дуй? Хедар ду. ХӀорш вон Ӏаш ма бац, хӀорш цхьа бепиг дууш бац уьш. ХӀорш мел дика Ӏаш бу. Ахь кхин цхьа хӀума ма ду. ХӀокхарна тӀехь йоккха грешок ю. Кхарна тӀехь, кхеран дайшна тӀехь, кхеран дайша бу и некъ бохьуш хьабеана и къоман тӀехь къахьегна. Папкаш ду царна массарна а охьадаьхкина. Папкаш латтош, досьеш латтош, и цхьамма ала, иштта хьакхойкху бах, иштта хьакхойкху. Ӏедал хийцалой хӀума а хуьлу. Хийцаделча, но папка сохраняется, хьан вола олу бах, иштта хьо рекомендовать вина, хьо дика белла ву бах, чӀогӀа бала болуш ву бах, долуш хьасто бах. Только цхьа хӀума ду хьуна, хӀара папка ю-кх. Папка хьуна хьалха йоьшуьйту бах. Цига хьан мел йолу досье хьан боьхалла, хьан дай. Аккъай, аьлла, хьуна хоуьйтуш ду, вон меттиг. И сразу олу бах, иди работай давай. И ахь болх бу кхидӀа. Ахь беш болу болх хӀун болх бу, хьайн къоман ма ду. ХӀунда аьлча хьан хьаькам и мосто гӀазкхи ву-кх. А цо хьо до рядовой хӀоттош ма вац, аса хьаькам ву аса вуьйцург, хьо хьаькам хӀоттош ву цо. Иди работай бах, эца гӀазкхи хьаькамо хьо Нохчийчу хьаькам хӀоттош ву. ХӀета мостагӀчо, эца хӀоттийна нохчи вуй, къамел-м цо, дин бала, махка бала дуьйцу, но цо хӀун дина, цунна куратор бина ву, гӀазкхи ву. ХӀара вай Ӏедалехь болчу кураторш муьлш бу, гӀазкхи бу. ХӀара мел болу вай бу бохуш бохк белла хилла нехан, первый тӀом дӀабаьлчи, первый тӀом балли, первый тӀом дӀабаьлчи кураторш бара кхеран генералаш. Муха вара ду, цхьа горец ву бохуш мила ву, Байсаров мила вара? Куратор у него был. Но его сдали. Куратор ву. ХӀокхара договориться дина, муха дина ца хаьа. Тот его сдал. ХӀокхара массеран кураторш бу гӀазкхи. Хьуна, суна цхьа шаьш самостоятельный фигураш йолуш, шун цхьа нохчий бала болуш, шу какой бала? Шу контора мича Москва, шуна ахча хьакхоь мел долу ма, шу бух, шу духар, шу герз, шуна седалуш верг, шу мел долу мича бух. Именно нохчий бух берг вуй, цо шен нохчалла ларйийр ю, хӀара бусулба дин дуьйцучеран бух Нохчийчохь ма бац, церан бух Ӏарбой махкахь бу. ХӀунда аьлча Ӏарбой махкахь дӀа оьхуш бу уьш, циге вахьте уьш. Мел долу цигара дийцинарг къобалдеш ду цара, шайн цхьа хӀума, шайн дай хӀума, шайн истори, шайн дай хӀума цхьа а хилла кхунна къобалдеш бац. Церан бух Ӏарбий махкахь бу. Тахана Ӏедале хӀиттийнарш гӀазкхаша хӀиттийна бу. Церан бух мича бу? Москвахь бу. А вай хӀун дан гӀерташ ду, маьршо яьккхича? И бух, Москвара бух, Ӏарбой бух дӀа а хадийна, вай бух нохчий хӀуманна дан гӀерташ ду. Нохчий маьршо ю вай юьйцург. ГӀазкхашна кӀелахь, Ӏарбашна кӀелахь маьршо хир яц. Церан бух болуш. Контора Ӏарбий махкахь, Москва хир яц нохчий маьршо. ХӀунда аьлча цара шай-шай нах хӀиттор бу. Иштта Ӏарбий махкара эмиссараш хьа а баьхкина, цара вай маьршо йохий вай. ХӀунда аьлча церан вай къомаца, вай маьршоца церан вообще интерес яц. Велису. Цхьа хӀума хаьа суна, ветеран. Оцу хӀуманах вайн цхьа дика болх хила бахьара дац. Миллион процентов уверенно ву со. До кхин хӀума да дацара, оцу гӀазкхаша вайна маьждигаш деш, и хӀума чутур дацара. Вайга кхочуьйтур дацара цара иза, дац? Цунах дика болх хуьлуш балахьара. Цхьа хӀума оьшуш дац, эцу хьуьжарехь болх беш, цига даже ваха лечкъа а дийр дац аса. Со Россера цӀа веанчунна, хьуьжар йолчу структурехь болх беш, цо элира соьга, балха вогӀур вара. ХӀун болх бийр бара? ХӀун болх аьлча, бераш Ӏамор дарий ахь, олу соьга. ТӀаккха хӀун Ӏамо, хӀун лаьа, хӀун лаьа, борьба, бокс, разница яц, олу. Даже борьба лелла со, тӀаккха чуть повторить дича, тӀаккха дӀаволуш я кегий новичокаш Ӏамош я, я знаю, раз аьлла тӀеюьрзина сайн коьрта тӀехь повторить деш, приёмаш отрабатывать деш, хӀума деш, шена башхалла яц, олий. ТӀаккха эцу хьуьжарехь болу молланаш буй, хьуьжар еш ю-кх эцу хенахь, яла зуьйза. И хьуьжарехь болу молланаш церан дай Ӏедал белло хилла тӀе ву. Вуй хууш. Первый тӀом боьдучунна. ГӀазот дац, яри дац бохуш иштта. Шен болх беш яла тӀе ву. ТӀаккха цо элира иштта, структуре дӀавазийна дела, тӀаккха структуре ваз ца лаьа. ТӀаккха цо бахша хьуьй хӀума бохура, тӀаккха зарплата цига хир ду. ТӀаккха шу ю иштта, 40 шо кхачале кхача ханнера кхочуш иштта. Хьай решить дела, тӀаккха кхечал ма дац аьлла, дела, кара герз оьцур дац, ас хӀума дийр дац. Форма ас я кара ца яц, форма. Ну, военный вазийна. ДӀаволавелла со. Представьте, и молланаш мича бу хаьий шуна, со санна структурехь базбина бу-кх, цига зарплата хьаоьцуш бу-кх и молланаш. Хьуьжарехь хьоьхуш болу молланаш МВД юй, МВД. Зарплата хьаоьцуш бу-кх. Со цхьана эха шарахь, бохк уже цаьрца къийсам тар ца велла, Кхин ара ца волу-кх со. Всё, аьлла, дац, ара ца волу уже. ХӀей, хӀей, хӀумаш гуш. ХӀорш шайн дика хаза болх беш дуьйш, молуш, законно Ӏаш бу, МВД зарплата хьаэцаш ду и молуш. Хьан деш юкъе далахь, табельный оружие ю хьуна цаьрга. Вай, табельный оружие меллиг законно и молланаш ас бахка, МВД хьаоьцуш квартираш яьхна-кх цара. Квартираш муха яьхна? Действующий званеш йолуш. Во, званеш йолуш, ас ицца дуьйцуш ду-кх хьуна, квартираш яьхна, 10 шарах болх бина шаьш бохуш. Бина боцуш болу, до цхьа кхечанхьа бинийра боху, фальшивый кехаташ кечдеш, и нах квартираш яхь доцуш нах бу, бай. Дерг дуьйцу ас. ХӀара долийна хилчара некъ ма дара дийцур деза. ТӀаккха Ӏедал хаа ма хаьа кхара. ТӀаккха хӀара молланаш бац, гӀазкхи Ӏедало тӀеийза болу бу-кх, хӀунда аьлча кхара кӀурке гина ма хаьа, хӀорш 10 шарах служить дина доций. ХӀара молланаш под судом бу-кх, за мошенничество квартираш, ши квартираш до Россехь луш ю, Краснодарский край, Ставропольский крайх луш ю кхара квартираш. Вот хӀара молланаш бац, вай буьйцуш болу, мошеннический, шаьш 10 шарах служить, 10 шо даьлча квартире лезаш. ТӀаккха иза пхи шарах бина кхара болх, и ваша пхи шо цхьа кехаташ, машен, царна сом лой, схьалой хӀумаш, и лош, и квартираш яьхна кхара. Ӏедало паччахь тӀе озийна. ТӀаккха цара хӀун до кхайгара, ахча хьан оза ду-кх цара, хаа ма хаьа цара. И хӀума да дойтий, хьо иштта даийта ду-кх цара. ТӀаккха хьо ведда лелаш, суде тӀе а йоьхкуш, схьа квартира муьлг однозначно хьайоккхуш. ХӀара нах хьуна молланаш бу. Представьте. ТӀаккха и цхьа молла вуй царна юкъехь, иза Аймани подружка яьлла вай, вот эцу болх бина стаг иштта квартираш йохуш лелла волу стаг, Аймани подружка хӀокху 20 шо йоккха йолуш ял, царна разница ма, Магомедовс ма яьллина, бераш долуш ял, 20 шо йоккха. ХӀокхунна хӀун разница? ТӀаккха хӀара и ялийча, гӀала хьаьжа ца хьежочу дӀайоьду повышение. Важа эцу хьуьжарехь болх беш волу стаг ГСМ тӀе хӀу частехь, и цо ГСМ шайн ден мерх йохуьйту. И нах бу шуна вайн молланаш. Эцу наха цхьа нохчийн хӀуманца бала а болчу нах, шайн мел дика Ӏаш бу хаьий шуна, мел дика Ӏаш бара. Цара цӀа юуш йолу яам ас, суна батах цӀа йиъча воккхавийр волуш вара-кх. Цара ю, хӀора дийнах цара юуш йолу яамаш. Структурашкахь зарплаташ долуш, представьте, МВД структурехь болу нах хьуна, суна дин хьоьхуш, аш тахана ю шуна и хьуьжар. И нах болх беш бу шуна. Только уже хӀоршам на повышение бан хӀокхеран цӀенаш бу, кхинаш юкъа буьтуш бац цара, шайн семья ю оццуш. И нах шуна дин хьоьхур ду шуна. Кхин цхьа МВД зарплата а долуш. ХӀунда аьлча, гӀазкхи Ӏедал хьадеача, цара хӀокхе яма яй установка. Хьуьжарш дӀаяла, схьаяла, и молланаш содержать бан дан царна цхьа зарплаташ долуш, уьш бесплатно Делан дуьхьа болх беш бу, царна цхьа а стаг ма вац, уьш эхь доцуш нах ма бу. Вайн тӀехь ду. Цхьаммо дийца оьшуш дац, суна дукха хӀумаш гина суна. ХӀокхара тӀом боьдуш гина, тӀом дӀабаьлча хицций хӀокхара цӀахь лело, ган ма гина вайна хӀара наха лелош дерг. ХӀо адаман чу са ца даийта. Са муха ца доуьйту? Дин дуй, цунца доуьйтийла яц нохчийн къоман. Именно нохчийн къоман чохь ду кхара дин чу детташ, маьждигаш нохчийн чохь санна ца хьа деш дац, хӀунда аьлча дуьхьал дер дерг нохчийн къам ду и. ХӀунда аьлча шайн гӀиллакх-гӀуллакх, шайн махкана цхьа жим, цхьа серьёзно хилла къам ду, шайн махка дуй, цхьа дайш хьадеана, вай махка лар бар, дола дар, цхьа къонахалла, гӀиллакх-гӀуллакх вайна, и вай цхьа сплочённость, нохчаллин тӀехь яра вай сплочённость. ХӀунда аьлча нохчийн гӀиллакхаш кхечаьрга хьаьжча чӀогӀа дара. Вай цхьаъ баре бан, и шолгӀа гӀазкхи вайн чу бохучу хенахь, 99-й год, и чу ма баьхкина, цара первый тӀегулбинарш дагадогӀий шуна? Молланаш, ши шариатский суд, верховный заведующий, ниши, дагадогӀий шуна? Иза даже и хӀинца ветеранс аьлларг дуй, и вообще нах вербовать муха бу оцу гӀазкхаша? Специально вот, аккуратно кега а вой, цхьана бабки-патки веги, цхьа иштта, цхьа муха эр ду? Аккуратно, дӀай-схьа тугӀа-тугӀа, короче. Даже воцург иштта гонахь мел верг, как бы, хӀокхузахь хӀума, и, короче, катугӀа лон, хӀокхузахь хӀара дан лон, туда-сюда, аьлла, иштта. Вот эта система ю цхьа со всех сторон, которая тебе, хьо даже вацахь а, хьоьх цхьа коррупционер веш дац. ТӀаккха ахьа аккуратно, короче, ну, и молланаш яц, цара оцу хӀуманна молланаш ялахь, любой беда а яц. Вообще, без разницы. В любой сфере, короче, болх беш волу белла вац. Аккуратно, иштта, деш ду цара. Цигахьа массанхьа церан как бы такой конёк ю иза, оцу гӀаскхаша. Подловить веш саг дац. ХӀинца хӀокхуза аренца цара и тузикс йина и движение ю, типа, 1 миллион даккха, ой, хӀума даккха. То же самое из той же оперы. То есть тебе пытаются показать, что можно, короче, таким образом там бабку сорвать, хитро денежку сделать. Иштта и чӀогӀа хитро иза церан. Ткъа раз аьлла, цхьа и санна долу хӀуманна тӀехь цхьа подловить ма вина, всё, цул тӀаьхьа хвост хьалоций, короче, трек. ХӀуьлгара хӀокхузахь хӀара даьлла, а хӀокхузахь налево яьккхина, лачкъийна иштта движение йина, теперь будешь отрабатывать. А не то полностью там либо под суд пойдёшь, либо, короче, нахала йоккхур ю хьо аьлла дац. Иштта чӀогӀа ю церан боьхалла ю гӀаскхаша. ХӀинца ас бийцина болу нах бац, хӀинца чу ца бохкийта, представьте, дергат бойша, цара хӀинца мел дика болх бийр бу. Цара Ӏедал дуьхьал хӀунда эр ду аьлла хетий шуна эца моллаш? Дела эр дац. Мел дика болх бийр бу. Церан бераш болх бийр болуш ма бу, церан кхиош ду бераш ма ду, хӀужа яхьа. Цара а бийр ма бу болх. ХӀунда аьлча иза некъ дӀакхоьхьуш уьш ша ма бу. А малар очень падкий на деньги. Видишь? Эвли, хьажал, контроль хьажалаш, со хьаву, иза дукха ца Ӏаш. Мегаш ду. Тишина йолчуьра эр дара аса. ХӀинца представьте, эцу нахана. Уьш бу шуна Ӏедалехь власть обслуживает они, духовенство всегда обслуживает власть. ХӀунда аьлча халкъ агӀор уьш цӀа хуьлуш бац. Власть тахана гуш ду вайна. Представьте, эцу наха хӀун дийр ду тахана? И нах меттах а бовлий, хьо вуьйцу-кх церан юьртахь массанхьа, хьо ву-кх церан мостагӀа. ГӀазкхи ма вац церан мостагӀа. ХӀунда аьлча уьш гӀазкхаш болх беш ма бу. Мотт бетташ болх бу-кх церан, хӀунда аьлча миччанна тӀе озор бу. Цара вуьйцур верг хьо ву-кх, хӀара бакъдерг дуьйцуш волу стаг. Представьте, хьо вуьйцу-кх цара юьртахь кхин дийца, хӀунда аьлча хьуна как можно хьан цӀе бехке, хьуна цхьана мел йолу агӀор хьуна нах халкъ дуьхьал даккха гӀерташ. Представьте, и къахьоьгуш. Церан ницкъ бу, хӀунда аьлча Ӏедалехь бу и нах. Юьртахь уважаемый бу. Уважаемый только среди кого? Царна тӀе а хӀиттина, уьш цхьамма жима моьттуш. Цара дуьйцург дош ду моьттуш болу нахана юкъехь бу уьш уважаемый. Дера бац цунна, маьрша кхетам болу нахана юкъехь уважаемый. Царна маьрша нохчий везар ву аьлла хеташ, дера вац. И нах бу кхара, Ӏедале а бахана, иштта и бохкуш. Мел дӀанисбелла Ӏаш бу уьш. Представьте, цара Ӏедал иштта дӀалур ма дац, дӀа ца бовла, цара хӀуъу дийр ма ду. Цундела школехь хууш бераш ду ма дац. ХӀунда хьуьжехь ду бер. Хьуьжехь гӀаш ду, хӀуъу ду, хьуьжехь волчо чегӀо йиш йолуш ву. Школехь волу учитель хӀумма ала йиш яц. Цундела дебил кхуьу бер. И кхуьуш долу дебилам нохчий бер дай иза. ТӀаккха цхьаъ, шиъ, кхоъ, 10 эзаршкахь болуш къам дуй яьккха уже. ТӀаккха Нохчийчохь мелла меттехь кхиош къам иштта хуьлуш ду-кх вай. А хьенан задача кхочушъеш ду гӀазкхий, Ӏарбой? Ну, гӀазкхаш, Ӏарбой хӀума ду-кх вайн чу детташ. Тахана мел волу нохчий велла ма даций церан. Но вай хӀун ду, хӀокхунах къам-м хуьлуьйтур дац аьлла, гӀазкхий йист болу Ӏад Ӏаш бу. Дера бан. Но хӀокхунах къам хуьлуьйтур дац-кх вай цкъа а. ХӀунда аьлча къам хила дӀахӀоьттича шайн барт хила дуьхьал хӀуттий хаьа царна. Ну, къахьоьгуш бу-кх. Цундела бац, балха, молланаш мел беш зарплаташ. Кхечанхьа иштта хьаоьцуш ма бу уьш. Духовный управление гӀали центрехь йолу нах уьш, и зарплата луш берш буьлуш бу царна. Цхьа спецслужбаш болх беш яц, ФСБ, цхьа хӀума дола деш, цхьа йистхила Ӏаш ю-кх, иштта нохчий шайн лаамехь, шайн къоман сагатдеш, цхьа бохкуш бу-кх нохчий. ГӀазкхий юкъа гӀерташ бац, цхьанне хӀума контролировать деш дац, нохчашна ахча хьакхайоуьйтуш шайн даха шу, тхо харц хилла оха шу дайъарна. ХӀинца оха гӀала тае мел долу, всё, шайн дин леладе, аса гӀазкхий спецслужбаш болх беш Ӏад Ӏаш бу-кх. Дера ма, эццал наивный хилар бац иза. Дика ду-кх. Кхетаме вала Дела реза хила иштта. Пхьармат кхечаьрга ладугӀуш. ТӀаьххьара хенахь цӀахь волуш баккхий нах ладогӀа нах бацара. ХӀунда аьлча уже нохчий дийца кхетам болуш. Но со жима волчу хенахь баккхий нах бара. Царна дин ца довзара вообще, цхьа а дин, ну, ма ду, но нохчий довзара-кх цара. Тахана уьш дийца баккхий нах бац. Бац уьш, мичахь бу уьш? ЦӀахь хила там, но хьо ма ала ваьхьаш вац, хӀун пайда бу, иштта дийр ву. Европе хьан баьхкина маршонера, цхьа а ма олуш вац дин дуьйцуш ву мел верг. Хьекъалш ду шу, цхьана яздина профессорш бу бохуш ву, цхьаъ вайш ву, цо гена воцчу Ӏийна лагерехь. Со некъа тӀехь ву хи, соьца долу-м дӀахаьдда цо, Сулейманови бригадехь ву. ХӀетте. Цхьана яьнниг профессор ву хӀара ву. Хьан хӀун пайда бу хьо профессор вар? Хьо бусулба дин толкать деш волчу Сулейманов тӀе а хӀоьттина. Хьо нохчийн хьалха даьккхина лелаш ма вац. Хьан знанеш цхьанна йоманах пайда ма бац, цо бариш вайзанчен иштта болх бийр бара вай цхьаьна аьлла. ХӀинца со царна тӀехӀоьттина яра, Сулеймановна юкъехь хир вара иштта. Вай цхьаьна гӀуллакх дийр дара, тица дац. Ну, суна хьавеача уьш муьлш бу ца хаьара. Со царна тӀехӀоьттинехьара, цара тахана къамел дойла хир яцара, со Сулейманови бригадехь. А со хӀара дийца волу вечу тхан неӀ хеди. Бист хилар дӀаделли, мел долу ма дӀаделли. ХӀунда аьлча хӀокхо хьаьжцӀа цӀа гӀона кхуза, доьзал кхуза, кхуза. Масийтта берийн зуда ву, мел верг а гид виг кхо оплатить вина, гид вуй, кхунна лела ца а, гиддарна а дала ахча ду кхунна, хӀунда аьлча кхуза даьккхина ма дуй, цӀа даьккхина а дац ахча. ТӀаккха ас къобал ма дара дийцира ас, къобал ца дой. ТӀаккха тхан гергарло дугӀу. Ас хӀара нохчийн неӀ бийци ас. Вай хӀора шара хьаьжцӀа яхьа ахчанаш хилча, хьаьжцӀа ярх вай талур долуш хӀума дац. ХьаьжцӀа вахча де тӀулг вон а хьийзина, иблисана тӀулгаш деттара. Нохчийн талур долуш дац. Нохчийн къоман хӀума дуй, талур долуш дац. ХӀора шарахь хьо дӀаярх дуй. Мел волу нохчий хӀора шарах цига дӀаихчий дуй. Цаьрга вайга бесплатно тӀулгаш деттичи, шу нохчий ду, шу чӀогӀа нах ду, шу тӀулгехь ахча ца доккху аьлчи, вай талур долуш хӀума дац. Шайн нохчаллин сагатдан дезаш, сагатдан дукха хӀума ду вай. Вай состояние, вай къоман хьал дуй тахана, барт, мел долу мостагӀчохь, маршо яц, къам